Yoo. N ko a ye ali saama fo ali tiiɲaŋ ne, n baŋ sila wo de, ntolu la jaŋ n si a fo noo le ali tiiɲaŋ, ali tiiɲaŋ, ali tiiɲaŋ. Ali tiiɲaŋ, ali tiiɲaŋ, ali tiiɲaŋ. N ko a ye ali tiiɲaŋ, ali tiiɲaŋ, ali tiiɲaŋ. Ntolu la jaŋ de sila wo kay, bii wo n te a fo la a ye ali saama de. Bii n be a fo la a ye ali tiiɲaŋ, ali tiiɲaŋ, ali tiiɲaŋ. Kaatu ntolu la jaŋ saayiŋ wo kay n tuu le ka naa sii. Yoo, bari minnu ye a loŋ ko wolu be somandaa le kono, fo ŋa a fo wolu ye ali saama. Bayiriŋ duniyaa fanuta le, n maŋ tara waati kiliŋ, n maŋ tara area kiliŋ. Niŋ tiloo be boyi la doolu yaa, a be wuli la doolu yaa. Doolu be wuli la laaraŋ kaŋ, doolu be laa la laaraŋ kaŋ. Woto feŋ wo feŋ niŋ atolu be somandaa le kono, ali saama. Feŋ wo feŋ niŋ ali be tilibuloo le kono, ali tiiɲaŋ. Feŋ wo feŋ niŋ ali be wulaaroo le kono, ali wulaara. Yoo, minnu be laariŋ fanaŋ, Alamaa ye i laa kayira, ye wuli kayira la. N ko a ye ko ali dalita n je la ɲaamiŋ doroŋ. Fatou Seyni Sabally lom. N ko a ye doolu baamaa, doolu la anti, doolu mamamaa, doolu keemaa, doolu kotoomaa. N maŋ a loŋ doolu la musoo, doolu kotoomaa. Yoo, nte le naata koteke, komi saayiŋ n dalita kacaa miŋ na bankoo kuwo lom. N ka wo le kacaa jaŋ, n buka moo la kuu kacaa jaŋ, n buka moo la feŋ kacaa jaŋ. Gambiya, n bee denta Gambiya miŋ na, tooɲaa n te ke la miira kiliŋo ti. Bayiri bii hadamadiŋo doolu be jee, wolu lafita Gambiya be miŋ kono, a ye tu a kono, bataa kono, bayiriŋ bataa maŋ itolu maa. Bari doolu fanaŋ na miiroo fanaŋ maŋ ke wo ti, doolu la miiroo mu miŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti ko bankoo maŋ ɲaŋ na tara la teŋ, bankoo ɲanta ke la le ko banku koteŋolu be ɲaamiŋ na, moo wo moo niŋ Ala ye i ke wo bankoo diŋo ti, hani i mu duntaŋ siilaa le ti jee, i ɲanta i la ɲantoo soto la le. Saayiŋ ɲiŋ miira fuloo le be ɲoo balance kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, bankoo diŋolu teema. Haa, n be ali bee tentu la, n be ali jayi la, feŋ wo feŋ dunta naŋ ɲiŋ plateformoo to, i bi naa duŋ kaŋ, n be a fo la ali bee, you are all welcome. Yoo. Bituŋ saayiŋ wo kay n se miŋ ke, n dalita a la ɲaamiŋ ka miisikoo play domandiŋ ka moolu kontaanindi wo la domandiŋ. Yoo. Ale fo n se a je de. Ale fo n se a je. Ale fo n se a je. Ale fo n se a je. N na Dabo Sankabalu. Ale fo n se a je. N be Useni Dabo jula le ma. Ale fo n se a je. Juloo ka maŋ na maaje. Ale fo n se a je. Niŋ i ye a je a maŋ na maaje. Ale fo n se a je. Suluwo sindele le da. Ale fo n se a je. Useni mansayata. Mansayata le do kay. Ala le ye a mansayandi. Ale fo n se a je. N Baaroo Dabo Dimma. Ale fo n se a je. N Baaroo Dabo Dimma, oy. Numukunda Dabo Dimma. Ale fo n se a je. Ala le be ate joo la. Ale fo n se a je. Mansoo le be ate joo la. Ale fo n se a je. A ye Gambiya bondi bataa kono. Ale fo n se a je. I maŋ a je moolu bee le sewoota. Ali saama, ali saama, ali saama, ali duŋ naŋ de. Ala be ɲiŋ ke la a ye. Niŋ ali dunta fanaŋ, ali kana ɲina ali programoo siyaa, ali a siyaa, ali a siyaa. Ali wo koolaa fanaŋ, ali ka taa n na YouTube channeloo fanaŋ to. Ali ka subscribe jee fanaŋ. Banku kuwo lemu ɲiŋ ti. A naata Kombo tuma meŋ. Dembo Faal, n be kontoŋ na. Wo ko a ye Loya Dabo, a ye dookuwo ke Gambiya ye. Gambiya ko a ye Mandela. Mandela lem de, Nelson Mandela, Gambia la Mandela. Ali a fo Sali Dabo keemaa. Ala le be ate joo la. Jila Sise Dimma. Kanja Mane Dimma. Sali Suware Dimma lem. Jari Jalo. Malik Fati, Malik, n be kontoŋ na. Jari Fulo Dimma. Tida Sise Dimma lem. Muŋ na niŋ nte taata Mayitu. Ndeysaan, Mayitu naa la koleyaa. Ali ko tansey keebaalu le la ɲe Mayitu. Muna safo le Mama Jali. tu. Ite be denkili jumaa le la la? Niŋ Useni faata daamiŋ, nte Jukuna ɲanta faa la jee le. Mandela ye dookuwo ke. Gambia bee be jele la. Gambia bee be seewooriŋ. Luŋ meŋ na Mandela minata. Baba Yangs, m be kontoŋ na. Wo luŋ nte be Pipeline di. Biriŋ Dabo Sanka juloo jita. A ko nte ŋa n taa tu le. Wo luŋ moolu bee le kamfaata. Bari wolu ye mamaariŋo loŋ. Wolu ye Baa mamaariŋo loŋ. Ala be ɲiŋ ke la a ye. Mansoo be ɲiŋ ke la a ye. Ale ko Sadio. Keme Sey Jammeh ɲolu be yaa. Nokoy Njaay wolu le. Ye Fala Sonko ɲolu le. Ye ale fo Sadio. Aye ji, aye ji. Aye ji, o, aye ji. Kadi Koli. Aye ji, aye ji. M be ali bee kontoŋ na, moo wo moo too la niŋ kontoŋ, ŋa miŋ too fo, m maŋ miŋ too fo, m be ali bee kontoŋ na. Gambia baa diyaa le. Dawuda Yabo baa diyaa. Aji Yamu Seka baa diyaa. Aji Sukayna Ka baa diyaa. Bii wo bee diyaa le de. Iye, bii wo bee diyaa le. Iye, Amadu baa diyaa le. Amadu Sane baa diyaa le. Lamini Masi baa diyaa. Iye, Lamini Masi baa diyaa. Kemo Sise bee diyaa. Kemo Sise baa diyaa le. Sadio le, Sadio Fati le. Konte baa diyaa. Finland baalaŋolu, ali finti naŋ. Ali finti naŋ. Alhaji Konte baa diyaa. Bii wo bee diyaa buŋ ne. Iye, Bojang baa, Bojang baa diyaa. Iye, Bojang Sankara kay. Mayi keema le mu. Makulu Sane keema. Aisa le, Aisa, Aisa. Iye, bii wo baa diyaa buŋ ne. Iye, Suku Siŋate jula. Iye, Suku baa diyaa de. Siŋate julu baa diyaa. Turo Dabo baa diyaa. Bii wo bee diyaa buŋ ne. Iye, bii wo bee diyaa. Bii wo bee diyaa buŋ ne. Iye, bii wo bee diyaa buŋ ne. Iye, Walima baa diyaa le. Ibrahima baa diyaa le. Iba Jabu Walima. Bii wo baa diyaa le de. Iye, Ibrahima baa diyaa le. Ali duŋ naŋ, ali duŋ naŋ, ali faŋo la programme lom de, Fatou Seen Sabally Foundation. Iye, bii wo bee diyaa buŋ ne. Yoo, n ka ali duŋ naŋ de, ali duŋ naŋ. Komi sa ali dalita a la ɲaamiŋ na bankoo la kuwo, n ka wo le diyaamu jaŋ. M buka moo la kuu diyaamu jaŋ de, Gambia la kuwo loŋ. Ɲiŋ tiraakoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a ke jee, ŋa a loŋ ne Gambia diŋ wo diŋ, niŋ Gambia be jusoo le kono, tooɲaŋ ka n kuŋolu le jiijii ɲiŋ na, bari ɲaajiitoolu le ka n kuŋo jiijii ɲiŋ na. Kaatu Mama Jali la ɲiŋ denkiloo kono, wallahi a ye dulaa fo jee, bankoo diŋ nene kiliŋ maŋ lafiya taa wo dulaa to miŋ mu Mile 2 ti. Wallahi, moo kuriyaata ɲaa wo ɲaa, a maŋ lafiya ye taa Mile 2, sako Gambia la Mile 2 be ɲaamiŋ na. Hani suŋo niŋ i ye a muta, hani moo faalaa, niŋ i ye a je niŋ a ye moo faa ka bori, puru i kana a samba Mile 2. Woto niŋ sanji 80 keebaalu wakiilita i taata i la ntolu ye woto. Wo le ye a tinna ɲiŋ denkiloo a laata luŋ wo luŋ moo bee ɲaajiitoo le ka a lamoyi. Wallahi moo bee ɲaajiitoo le ka a lamoyi, n ka n kuŋolu le jiijaa, bari n ka n miira le, Useni ɲolu dunta ntolu ye muŋ ne kono? I maŋ moo faa, i maŋ moo rape, i maŋ banki teyi, i maŋ moo la feŋ suuɲaa, i ko puru bankoo diŋolu ye i faŋo soto. Puru marali ɲaa jawoo ye bo Gambia bankoo kaŋ. Puru Gambia diŋo bee ye a faŋo je ko nte mu ɲiŋ bankoo diŋo le ti. Ŋa right le soto ɲiŋ bankoo kaŋ. N soto feŋo, a ɲanta tanka la le. N niyo ɲanta tanka la le. N na dimbaalu ɲanta tanka la. Ɲinnu ko i ka wo le kele. N ɲanta jii senuŋo le miŋ na. N ɲanta n na niidiyaa kuwolu le soto la, wo le ye sii Mile 2. Woto kuulu le tambita. Haa, kuulu le tambita. Bari programoo ɲiŋ, diyaamoo ɲiŋ fanaŋ, komi saŋ n ka a ke ɲaamiŋ, diyaamoo maŋ sii foloo. Haa, bari juloo niŋ ŋa a laa, tuma doo, moolu si a je ko, bari programoo fanaŋ miisigoo buka baŋ always, fo ŋa miisigoo ke, ntolu la culture le miisigoo ti. Ntolu la culture le miisigoo ti. Anduŋ fo ŋa jaloolu promote, jaloolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia le. N ko ali ye ko ali kana jutu ɲiŋ musu jaloolu la de. Wallahi ali kana jutu ɲiŋ bidoŋ kosilaalu la de. Ali kana jutu ɲiŋ paani kosilaalu la. Ali kana jutu ɲiŋ jiikiji kosilaalu la, ɲinnu ka kuma le fo. Ŋa jaloolu je jaŋ ne minnu ye a loŋ ko, n ka tiketoolu le kuntu wolu ye. N ka miliyoŋolu le dii wolu la. I ka motoo niŋ caaboo le dii wolu la. Bari bii wolu le ka loo Gambia kono, i ko Yaa Adama Barrow be miŋ kaŋ wo le mu tooɲaa ti. Bankoo diŋolu ɲanta soofa la le. Woto bii ɲiŋ bidoŋ kosilaalu, ɲiŋ jiikiji kosilaalu, niŋ wolu le ka loo ka bankoo la koleyaa fo ntolu ye ka i niyo laa ko miŋ be keeriŋ a maŋ ɲaŋ na ke la, woto ntolu ɲanta ɲinnu la misigolu pilee la le. Haa, ɲanta i la misigolu pilee la le. Ala baraka, ala baraka. Kemo Jallo, m be i kontoŋ na. Ɲiŋ mu Aliou Mamadou Ndiaye la juloolu ti, ali ye musoolu moyi le, ko i maŋ yamfa a ye, taa tula a ye. Aliou Mamadou Ndiaye, taa tula muumee ke. Lamin Bisedi, m be i kontoŋ na. Alhaji Cissé, Sana Diop, ali be kontoŋ na, moo wo moo dunta jaŋ m be ali kontoŋ na, ali duŋ naŋ, ali duŋ naŋ. Aliou Mamadou Ndiaye, Aliou Mamadou Ndiaye la juloo le mu ɲiŋ ti de. Kadi Sane, Kadi m be i kontoŋ na, Ablaye be ɲaadii le duŋ? Muŋ ne be Sweden? M be i kontoŋ na. Seynabou Gning, Seynabou m be ali kontoŋ na, Buuba Jammeh. Buuba m be i kontoŋ na. Aliou Mamadou Ndiaye, Aliou Mamadou Ndiaye. Ali duŋ naŋ, ali duŋ naŋ, ali duŋ naŋ, ali fansuŋ programme, ali a siyaa. Adama Mamadou Jeyte. Adama Mohamed Jeyte, m be i kontoŋ na. Ibrahima Keita, m be ali bee kontoŋ na, ali toolaa niŋ ali kontoŋo. Sana Cissé, m be ali bee kontoŋ na, ali duŋ naŋ, ali fansuŋ programme. Aliou Mamadou Ndiaye, Ala baraka, ala baraka. Ibrahima Kesane, ala baraka. Copy paste. Kay be kontoŋ na Gambia dinkendoo, North Bank dinkendoo. I be la katoo miŋ na, moolu ye a je le de. Ali ŋa a domaŋ domaŋ, na bankoo be bo la le. Wallahi bankoo be bo la le, a te tu noo la teŋ. Bituŋ ali ye wolu moyi le de, musoolu le mu, ndeysaan. I be bidoŋo le kosi kaŋ teŋ de. Musoolu minnu ye a loŋ ko ali nene buka wolu kumandi faŋo, ali la beŋo faŋo to, ka wuli kiliŋo faŋo dii i la. Bari wolu le ke la, ɲiŋ mu North Bank musoolu le ti. Ntolu faŋ mu tundoo miŋ diŋo ti. Wallahi copy paste ŋa i je jaŋ ne, na tundoo North Bank musoolu. Wolu le fintita ka i la kamfaa yitandi, ka i la niikuyaa yitandi ko Alieu Mamman Njie ye miŋ ke, nene te a tu la a ye biriŋ duniyaa fo yoomal kiyaama. Kaatu North Bank musoolu maŋ i la karte kesoo dii Adama Barrow la, i faata a la le, i maŋ laa a la, i maŋ jiki a la, i maŋ lafi puru ka i la naamoo karafa a la. Bari Alieu Mamman Njie ye a ke forcé ti a ye i dii Adama Barrow la. Wo to i te yamfa la a ye biriŋ duniyaa fo yoomal kiyaama. N ko, ɲiŋ dankoo bee te boyi la. Wallahi, ɲiŋ dankoo bee te boyi la. Ala ye n daa le n maŋ kiliŋ. Hadamadiŋo doolu bi jee, niŋ wolu ko ɲiŋ a ka kele. Haa. Alieu Mamman Njie ye Gambia diŋolu kunaama, a ye i nakari, a ye i tapaleeyaa, haasidiyaa kaŋ, ate la kuŋ kiliŋ nafaa kaŋ, sanji 80 keebaa, n ko ali ye keebaalu maŋ kiliŋ. Moo doo ti ye ko ite a maŋ ke keebaa ti. A mu keebaa le ti, bari a maŋ ke alifaa ti. Hey, alifaayaa sotota le. Dindiŋ mereŋo sanji 15 dindiŋo ka ke alifaa ti. Kaatu jikoo le be a la, mankutoo le be a la, miiraɲaa le be a la, miŋ ye a loŋ ko alifaayaa miiroo wo le be a la. N ko ali ye sanji 100 keebaa, a ka keebaayaa bari a buka alifaayaa soto. Alieu Mamman Njie ti ye le ko ite bari a maŋ ke alifaa ti. N ko, niŋ a ɲoŋ sanji 80 keebaa miŋ keta Ousainou Darboe to, niŋ wo si kasoo laa Gambia diŋolu ye, muŋ ne ye a tinna Alieu Mamman Njie sanji 80 niŋ feŋ keebaa si Gambia diŋolu kunaamu, ka i la karte kesoo sanji 5 kaŋo ka a dii moo la, i maŋ lafi miŋ na? Ate la kuŋ kiliŋ nafaa kaŋ. Wallahi ate la kuŋ kiliŋ nafaa kaŋ. Ali ye musoolu moyi le ko, a ye tooɲaa bukoo landi, a ye faniyaa bukoo sika, a ye bankoo diŋolu dii Adama Barrow la. Musoo bee be kumboo la i ko i ye i la karte kesoo dii Ousainou Darboe le la. Wallahi Alieu Mamman Njie too diyaata bari a diimaa le diyaata. Wallahi too diyaata bari a diimaa le diyaata. Bari ite too diimaa buka fo. I too diimaa buka fo. Gambia diŋo bee be kumboo la. Gambia musoolu bee, ali ye ɲiŋ musoolu moyi le. I kumboo te i faŋolu too la ɲaa wo ɲaa, i maŋ ɲina fondinkeelu la. Wallahi n ko ali ye ko musoolu, musoolu, ali ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu baŋ. Gambia musoolu, ali ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu, ntolu le mu kiliŋo ti, ntolu le taa mu ɲoo ti, ntolu le taa mu bankoo ti. Gambia. Ali ye ɲiŋ musoolu moyi le, i ye i la bataa daa kumboo. Ɲinnu be ɲiŋ tuluŋo miŋ na, ɲiŋ te tulu, comme ça, n na culture le mu, i be doŋ na, i be buloo kosi la, bari i niŋ ɲaajiyo le mu. I niŋ ɲaajiyo le be ɲiŋ na. Diyaamoo kono, i be kumboo la. Wo bulu kosoo kono, i be kumakaŋolu fo la minnu ye a loŋ ko, wo le kuliyaata karte kesoo faŋo ti. Kaatu ɲinnu ka miŋ fo biriŋ duniyaa fo yoomal kiyaama kumoo, i ka wo le fo. Ko i maŋ yamfa biriŋ duniyaa fo yoomal kiyaama. Wo to ali ŋa soŋ ko karte faŋo futata yoomal kiyaama le de. Minnu ka a fo ko politikoo mu duniyaa kuwo le ti, hani duniyaa kuwo mu, laakira kuwo le fanaŋ be jee. Wallahi. Ali ye ɲiŋ musoolu moyi le, ɲinnu niŋ i bota ɲiŋ na, doolu bi jee, wolu be korontoriŋ ne puru i ye bori marisee to, i be muŋ ne tabi la dimbaayaalu ye. Doolu be ɲiŋ tulundulaa, wolu be korontoriŋ ne batuŋ ŋa m bori n na mina tara niisoolu ye n na naakoo bee tiiɲaa. Doolu be ɲiŋ dulaa to, wolu be korontoriŋ ne ko, i batu ŋa feeroo ke ko kaatu n diŋo la sukuulu joo waatoo siita le. Doolu be ɲiŋ dulaa, wolu la telefonoo miss call burututoo le be jee. I la fondinkeeri minnu taata niŋ baaguyee la, i be i call la naa. Wuli ye m maakoyi, wuli ye m maakoyi, niŋ wo nte i be murundi la naŋ ne. Musoolu kumboo to i maŋ ɲina noo fondinkeelu la. I ko bankoo diŋolu toorata, bankoo musoolu toorata, bankoo fondinkeelu toorata. Alieu Mamma Njie ye n na karte kesoo dii Adama Barrow la, m maŋ lafi a la. N ko ali ye ko hey. Wallahi, ɲiŋ le mu jaloolu ti, ɲiŋ le mu kawandilaalu ti. Billahi. Ɲiŋ le mu kawandilaalu ti. N ko ali ye ɲiŋ le mu imaamoo doolu bi jee, wolu ka loo mimbaroo kaŋ i ka kutubu, ɲinnu ka miŋ fo, wolu buka wo fo, ɲinnu duŋ be bulu kosoolu la. Aniŋ ɲaajiyo. Imaamoolu ka tara mimbaroo kaŋ kutuboo la, i ka tara diyaamu la i la jiboo, i la jiboo, itolu niŋ i la dimbaalu be baluu kuu ɲiimaa miŋ soto la. Moo kontonta, moo maŋ konto, i la haaji ti jee. Moo siimanta, moo maŋ siima, i la haaji ti jee. Moo le be kuuraŋ dii, i maŋ booroo soto noo, i la haaji ti jee. Motoo be moolu le faa kaŋ siloo kaŋ, moto siloo la tiiɲaa, i la haaji ti jee. Senelaalu le be kumboo la, i la senefeŋolu maŋ saŋ noo, feŋ te fo corruption be bankoo kaŋ, itolu la haaji te wo to. Wo imaamoolu ka muŋ ne fo mimbaroo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo maŋ mansa faasaa, moo wo moo ko i be mansa against la, i ɲanta ite kuŋo le kuntu la. Ali ko Gambia muŋ ne be ntolu la bankoo kaŋ? Imaamoolu minnu ka loo mimbaroo kaŋ, wolu ka a yitandi ntolu la ko Adama Barrow na minaŋ naa la miliyoŋ juloolu le be ntolu la. Ɲiŋ Adama Barrow le ntolu bondi wo juloo kono, woto ntolu te Adama Barrow niŋ moo laa la. Hani miŋ be tooɲaa kaŋ, a be faniyaa kaŋ ɲaa wo ɲaa, ntolu be ate le muta la. Kaatu ate ye juloo le joo ntolu ye. Adama Barrow wuluuta Gambia sanji 50 niŋ feŋ, a ye wo le baluu. Janniŋ a ka ke president ti, a nene meso dalasi 5 la. Imaam, a ye miliyoŋ miŋ joo ali ye juloo, a ye a bo miŋ? A kodoo a ye a bo miŋ? Hey. Wallahi, ali n kana jutu ɲoo la. Gambia diŋolu, ali n kana jutu ɲoo la. Ali ŋa ɲoo selendi fanaŋ a ye kaaɲaŋ. N ko ali ye, ali ŋa ɲoo selendi a ye kaaɲaŋ. Billahi, ye doo muta feŋ ti, wo nte feŋ ti. Ye doo muta feŋ ti, wo nte feŋ ti hani Ala ɲaa koto. I jututa doo la, wo mu a bee le ti. Ɲiŋ bidoŋ kosilaalu, ali kana jutu i la de. Wallahi, ɲiŋ musu bidoŋ kosilaalu, ali kana jutu i la. Bankoo jikoo mu ɲiŋ le ti. Fondinkeelu jikoo mu ɲiŋ le ti. Wallahi, ɲiŋ le ka kumoo niŋ a neediŋo fo. Ɲinnu buka loo dulaalu to ka a fo moolu ye ko, minnu ye a loŋ ko ali ka motoolu niŋ caaboo dii i la, ka a fo i ye ko niŋ ali ye mansa nooma, niŋ ali ko ali lafita yiriwaa niŋ fenkoolu la, ali mansa nooma, ɲinnu maŋ ke wolu ti. Billahi, ɲiŋ la ɲiŋ tantalluwo faŋo to. Biriŋ ɲinnu be janjaŋ na jee, i be kodoo miŋ soto la, niŋ i ye a kafu ɲoo kaŋ, ali wuli kiliŋo a maŋ a sii. Maybe moo wo moo faŋo, niŋ i ye a talaa faŋo, moo wo moo 200 oo 100, niŋ wolu bita i la koridaalu kono. Bari i wasata a kaŋ, i ye kumoo niŋ a neediŋo fo, i ye a dundi foɲoo kono, a ye duŋ Alieu Mamma Njie tuloo kono, a ye duŋ a wuluuɲoolu tuloo kono, a ye duŋ a kanunteelu tuloo kono, a ye duŋ Adama Barrow tuloo kono ko, i be siiriŋ ne, bari North Bank musoolu ko i maŋ lafi i la, i la karte kesoo i maŋ a dii i la. Woto muŋ ne ye i wiinindi North Bank? Niŋ North Bank musoolu maŋ ite, i maŋ karte kese dii i la, muŋ ne ye a tinna Alieu Mamma Njie siita ko ite le winta North Bank region? Anduŋ nte ŋa a loŋ ne North Bank majority bee mu musoo le ti. Wolu ye moo wo moo bambu, ite le be win na. Woto bii niŋ wolu naata loo ka a yitandi ko itolu maŋ lafi moo miŋ na, fo labaŋo le i dunta foɲoo kono ka a fo. Wallahi, wolu maŋ lafi ite la, wolu maŋ i la karte kese dii ite la. Haa, woto hani ka bii, baadiŋolu, komi sa ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ, n ka ɲiŋ diyaamoo miŋ bee fo ali ye teŋ, nte maŋ duŋ programoo kono foloo. Haa, bari i ye a loŋ, niŋ i ye a je n ka ɲiŋ bee fo, muŋ na Gambiya diŋolu samboo maŋ diyaa. Nte mu Gambiya diŋo le ti. Wallahi nte yelema worowuloo bee mu Gambiya diŋo le ti. Nte miŋ ka diyaamu ali ye teŋ, Gambiya diŋo natural alansaariyo le mu nte ti. Kaatu bii, nte mu seeŋ ne ti, nte mu seereeroo piiri le ti, bari hani n na n faŋ maŋ moyi jee, Mandinka kaŋo ŋa wo le moyi, ko nte ye n naa suusuu, muŋ ne ye wo noo, kilimbaa kiliŋyaa. Gambiya maŋ siikuu loŋ. Wallahi. Gambiya maŋ siikuu loŋ. Gambiya maŋ siikuu loŋ. Wallahi. Bankoo kuu jamaalu le be jee, n foota le, n foota le, n boyita kuu jamaalu le to, n be niidiriŋ kuu jamaalu le la, n na society ɲiŋ, n be damage kaŋ ne. Wallahi n be damage kaŋ ne. Niŋ i ye a je n ka ɲinnu fo ali ye, bayiri moolu ka, doolu ka soto i ka complain ko miisigoo le ka siyaa, miisigoo, hey, fo miisigoo ye siyaa, n na culture le mu, n ka wo le fo ali ye, fo miisigoo ye siyaa. Bari miisigoo buka laa kenseŋ ke. Daliiloolu minnu be a la, wo le ye a tinna niŋ ŋa miisigoo ke jee doroŋ niŋ a banta. Wo miisigoo kono, nte ŋa domandiŋo miŋ tomboŋ jee, n ka naa n ka wo le yitandi ali la. Haa. Doolu fanaŋ be lamoyiroo la jaŋ, wolu ye feŋ tomboŋ ɲiŋ miisigoo kono le miŋ warata nte taa ti de. Wallahi, ɲiŋ miisigoo biriŋ a kumaasita aniŋ bii teema, doo be siiriŋ a be a kuŋo jiijaa kaŋ, miŋ ka duŋ wo kuŋo kono, wo le warata nte ŋa miŋ tomboŋ ɲiŋ miisigoo kono. N ko ali ye Gambiya diŋolu le be denkili la la teŋ, a maŋ ke Casamance ti, a maŋ ke Guinée Bissau ti, a maŋ ke Ghana ti, a maŋ ke Nigeria ti, a maŋ ke Mali ti. Gambiya Alansaariyolu, North Bank Region. Minnu ye a loŋ ko i si mansa sindi noo le. Minnu ye a loŋ ko i si mansa wulindi noo le. Minnu ye a loŋ ko i si dipitee samba noo dipitee buŋo to le. Minnu ye a loŋ ko i si seefoolu sindi noo, i ye i la alikaaloolu le sindi, i ye kumandaŋolu le sindi. Wo regiono moolu, wolu le ka kumboo tenko. I la kartee kesoo, Alieu Mamman Njie ye tooɲaa bukoo landi itolu kamma le, a ye faniyaa bukoo sika, a ye i la kartee kesoo dii moo la, i maŋ a dii miŋ na, i ko itolu ye a dii Ousainou Darboe le la. Bari i maŋ yamfu. Alieu Mamman Njie ko ŋa a fo i ye, i maŋ yamfu. Biriŋ duniyaa fo yawmal kiyaama, moo jelu le be North Bank Region? Niŋ wolu bee loota bii ka a tindi foɲoo kono ko n maŋ yamfu Alieu Mamman Njie ye. Wallahi, i te a ke la kuma kenseŋo kaŋ, kaatu i ye a loŋ ne i ye muŋ ne ke. Haa. I te loo la doroŋ i ye a fo, kaatu i ye a loŋ ne itolu la kartee kesoo ye a dundi daamiŋ to. Woto bii niŋ kuma naata fo woto miŋ niŋ itolu la kuwolu maŋ kiliŋ. I ye bundaa baa le taa jaŋ de. Ali kana a je teŋ doroŋ ko i be pootoo le kosi kaŋ, i be buloo le kosi kaŋ, ko i ɲaajio le be bo kaŋ. Wallahi nte miŋ faŋ ka ɲiŋ lamoyi ali ye, miisigoo la diyaa buka n kuŋo jiijandi. N be kuŋ jiijaa niŋ ɲaajii boo la, n jusoo kono n be kumboo le la. Wallahi n jusoo kono n be kumboo le la. N ka miira le sanji 57 bankoo miŋ ko a ye a faŋo soto. Fo bii ɲiŋ ne ɲanta ke la wo bankoo musoolu la denkiloo ti baŋ? Sanji 57 bankoo miŋ ko a ye a faŋo soto. Nte ŋa a miira niŋ ntolu ŋa n faŋo soto bii, ɲiŋ musoolu ɲanta tara la projectoolu le ɲanta tara la yele kaŋ. Kuwolu le ɲanta ke la, ka a fo i ye ko ŋa ɲiŋ ne samba ali ye naŋ, i ye tara seewooriŋ, i be denkiloo laa la, i be i doŋ na, bii wo i ye lopitaani baa le loŋ na jaŋ, i be wo le lopitaani bundaa yeloo la, i ye karambuŋ baa le loŋ na jaŋ, i ye ɲiŋ ne ke jaŋ, i ye musoolu, i ye fenkoo le ke n ye jaŋ, ntolu fanaŋ be n faŋo nafaa la noo daamiŋ to. Wo le ɲanta tara la keeriŋ musoolu ye beŋ i seewooriŋo, i be i doŋ na, i be denkiloo laa la. Bari ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la Gambiya musoolu la denkiloo ti de, bankoo miŋ ye a faŋo soto sanji 57. Bankoo miŋ na peresidaŋ ka domoroo ke tili wo tili 100 058. Bankoo miŋ ka a la peresidaŋo joo 200 058. Banku fuwaaroo miŋ be ko Gambiya, minnu ye a loŋ ko dipitee wo dipitee naata i si koridaa dii i la, hani dipitee miŋ ye a loŋ ko a buka luwaasoo joo noo, niŋ i la nendiyaa ye i sii dipitee buŋo to, i si koridaa naa caaboo sika i ye a dii i la. I ye kene baa kataŋo dii i la, i ye kodoo dii i la, i be a dookuu la ɲaamiŋ na. Ali ko wo ka ke banku jumaa le to, hani bankoolu minnu ye i faŋo noo. N ko ali ye Gambiya, ɲoo hake domoo le be Gambiya. Ɲoo hake domoo le be Gambiya, ali ŋa hakkiloo tu. Alhaji Cissé, ala baraka. N ka Findane Malaŋo le, ali duŋ naŋ. Ali faŋo la programoo le mu ɲiŋ ti de. Australie Malaŋo le, ali duŋ naŋ. N ka m be Sweden Malaŋo le kili la. Norway, m be ali kumandi la. America Malaŋo le, ali finti. German Malaŋo le, n faŋo la sister bi jee, Aja Njai. Wallahi, n na bankoo kuwo le mu ɲiŋ ti, ali ŋa finti, n na bankoo musoolu be kumboo la, ali ŋa kumboo i fee. Sadio le, Sadio Fati. Kay Lamin Konate, m be i kontoŋ na. Amadou Bojang be daa wo daa, a be ɲaamiŋ, i ka a fo wo le ɲaama. Wo le ye a tinna moolu ye ite kanu la de. Gambia diŋolu buka lafi wo la. Ka a fo a be ɲaamiŋ. Non, non, non. Adama Ibrahima. N ka e maŋ miŋ too fo, ŋa miŋ too fo, m be ali bee kontoŋ na. Wallahi. Kantu ali ka ali la waatoolu le bula, ali be sii kaŋ, ali be lamoyi la. A si ke ŋa kumoo fo jaŋ miŋ maŋ sense make, bari hani wo ali be lamoyi la doroŋ. N ka e Baba Yangs, m be i kontoŋ na, Awa Sane la Baba Yangs. Wallahi, bankoo dinkendoo le mu i ti. N ka e a ye kata kuu baa le ke ɲiŋ politikoo kono. A ye kata kuu baa le ke UDP kono. Wallahi, a tiisaatoo miŋ print kulloo kono ka a dii moolu la dantaa la. Ali ye moolu be dookuwo la le. Wallahi, moolu be dookuwo la le. Gambia diŋolu be banta, i be katoo la le. Aisa, m be i kontoŋ na. Aisa Keita. Kay m be i niŋ i la alaajoo kontoŋ na, Osi Maroŋ, ali ye a kata. Wallahi Osi, ali la kata kuwo warata. Buba Maroŋ, m be i kontoŋ na, Mariama Caam. N ka e Binta Sabali niŋ a teema Lamin Maroŋ. N ko Gambia diŋolu, i si i konti i te baŋ na. Kata le ali be ɲiŋ bankoo kaŋ. Alhaji Danfa, m be i kontoŋ na, Mamadou Bojang. Kay m be i la taŋ programme to, ali duŋ. Programme o le m be i la denta la, layinoolu be yele la le, moolu fanaŋ ye call ke. Aja Drame, Aja, m be i kontoŋ na. Moo wo moo be somandaa kono, ali saama, ali saama. kanuwandiyo le la. Wallahi, Gambia jarita a ye kuwo bee le laa. Adama Barrow ye Gambia kanu, a kaŋ kuŋ kiliŋ nafaa la. Kele be kele kono. A be UDP kono sanji 20 niŋ feŋ, a be kele kono le la. A maŋ bankoo kanu. Wallahi. A ka fara le. Yoo. Haa, bitu wo bee le ye a moyi de. Mama Jali ko, a ko niŋ i ye moo so kodoo la, kodoo ka baŋ ne. Yaara kodoo mu baŋ feŋ ne ti. Bari niŋ i ye moo so feetoo fatoo la, a siyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ a ye i duŋ a be fara la le. Bari niŋ i ye moo kanu sondomoo la miŋ bota laareesi, wo buka baŋ. Ali ŋa n na bankoo kanu n jusoo la. Ali n kana n na bankoo kanu ko n be suulariŋ feŋ ne la. Woto hani kabii Baadiŋolu, m be a fo la ali ye, auzu billahi mina seytani rajim, bisimillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Komi sa ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ na, ali niŋ ali baadimmaa lem Fatou Seen Sabally. Doolu la anti, doolu baamaa, doolu la musoo, doolu kotoomaa. Wallahi nte le naata sii jaŋ koteke. Ala ye n na duwaalu jaabi le last dimaasoo biriŋ m be bo la jaŋ ko ali ŋa duwaa fo Ala si m bee siyo futa dimaasi koteŋ na. Woto Ala ye n na duwaalu jaabi le, Ala ye n siyo futandi bii dimaasoo fanaŋ na. Woto m be Ala daani na, Alamaa Ala ye m maabee dimaasi jamaa, jamaa, jamaa la. Minnu fanaŋ maŋ futa noo bii dimaasoo la, a maŋ ke ko i ye kuu le ke Ala la miŋ ye a tinna i ye i niyo taa. Niilamaa wo niilamaa bee ka saayaa le batu fo m bee si a kunaŋ kunaŋo nene. Ala la waatoo le siita wolu la. Woto Alamaa Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke wolu bee, a ye i dundi Firdaws. Ntolu miŋ fanaŋ be a batu kaŋ, a te baayi la, a meeta ɲaa wo ɲaa ŋa be n tara la le kaatu n ka wo le batu. Joŋ te tambi noo la a la de. Alamaa Ala ye a jamfa n na, bari niŋ a be n tara la, Alamaa ye n tara kuu. Ala kana a tinna ŋa n tara badali sila kaŋ, kunnakuyaa baaroo Ala kana moo loo wo kaŋ. Junube kafaribaloo a baaroo Ala kana moo loo wo kaŋ. Alamaa Ala ye n na junuboolu bee kafari n ye. Musoolu miŋ be futuu buŋo kono, niŋ futuu keelu teema, Alamaa Ala ye kayiroo ke jee, minnu maŋ keelu soto, Alamaa Ala ye ali so kee kendoo la. Nte le dunta naŋ jaŋ koteke, puru n niŋ ali ye naa kacaa Gambiya la kuwo la, bankoo m bee denta miŋ na. N ko ali ye n nene te kuma fo la jaŋ miŋ mu kuma kutoo ti. Ali maŋ miŋ moyi. Ali ka a moyi moyi ne. N nene te feŋ fo la ɲiŋ plateformoo to jaŋ, ali nene tuloo maŋ miŋ moyi. Gambiya la kuwo to, a bee le be Gambiya. N ko ali ye Gambiya, moo wo moo hakiloo ye miŋ maa doroŋ ite ka wo le fo. Wallahi moo wo moo hani ite minnu ka programoo ke, i la naa wo naa hani i ka topic kiliŋo le fo, a jarita le i ye a fo kaatu a ka ke fee le ko n ka miŋ fo, i ka a moyi le baŋ fo i buka a moyi. Haa, wo le a tinna hani i ka muru i la topic kiliŋo le kaŋ i ka a repeat, a jarita le i ye a repeating, repeating. Because i ka a muta le ko nte n ka miŋ fo, n ka a fo minnu ye muŋ ne, i ka a moyi le baŋ fo i buka a moyi. Woto n naata le puru n niŋ ali ye kacaa n na bankoo la kuwo la. Bayiri before nte bi naa, miŋ be keeriŋ ne bota live, miŋ keta Lamin Konaté ti, n ko nte be muŋ ne fo noo la jaŋ Konaté maŋ miŋ fo? Nte be muŋ ne fo noo la jaŋ Lamin Konaté maŋ miŋ fo Gambiya la kuwo to? Sanji jelu i be keloo la Gambiya ye? Sanji jelu i be diyaamoo la? Keloo maŋ ke ko i ka jooraŋo le sika ka keloo ke, i ka diyaamu hadamadiŋolu le, bankoo diŋolu, karte kesetiyolu. Ɲantoo ɲanta dii la minnu la. I ka diyaamu wolu la puru i si i la wo ɲantoo le soto. Seeku Seedi Lii sanji jelu, a be a la plateformoo to, a maŋ miŋ fo, a maŋ muŋ ne fo noo, nte si miŋ fo noo jaŋ? Esa Seedi, luŋ wo luŋ ali ka a lamoyi. Musa Seedi, luŋ wo luŋ ali ka a lamoyi. N ko Pa Modou Bojang miŋ be keeriŋ a ka a fo wo le ɲaama. Wo maŋ miŋ fo noo, muŋ na nte be wo fo noo la le baŋ? Bari fo m bee ŋa a fo. Bankoo le mu, ntolu le denta a la. Fo m bee ŋa naa ŋa diyaamu. Anduŋ niŋ a diyaata Ala ye fanaŋ, m be layinoolu fanaŋ yele la le miŋ ye a tinna moo wo moo ite la miiroo mu miŋ ti jaŋ i si a fo. Nte de bii n na topikoo wo be ke la miŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti, nte jaahalita le. N jaahalita le, n ka sii le n kiliŋ ka n miira, m buka a kuwo bulandi noo, n ko m batu ŋa a fo fanaŋ baŋ, hakkilimaalu siyaata ɲiŋ plateformoolu to le. Tuma doo lamoyirilaa doo bi jee, wo ye feŋ loŋ jee le, nte maŋ miŋ loŋ ko. Gambiya diŋolu niŋ Adama Barrow, karte fayilaalu niŋ Adama Barrow, ŋa ɲininkaaroo soto wolu le teema. Gambiya karte fayilaalu, kaatu nte fee saasaa le be Gambiya de. Wallahi nte fee saasaa le be Gambiya de. Bari booroo be a la le, bari ɲiŋ booroo, karte fayilaalu le buka i la booroo miŋ baŋ, fo Adama Barrow le buka a la booroo miŋ? Ŋa ɲiŋ ɲininkaaroo le soto. Kaatu moo wo moo ka booroo miŋ, ite ɲanta kendeyaa la le, niŋ i ye right booroo soto. Wallahi niŋ Adama Barrow ka a la booroo miŋ, Adama Barrow ɲanta kendeyaa la le, niŋ a tara dokitaroolu ye right booroo dii a la. Anduŋ niŋ karte fayilaalu le fanaŋ ka i la booroo miŋ, bii itolu ɲanta kendeyaa la le de, niŋ tara dokitaroolu ye i la right booroo dii i la. Woto ɲiŋ moo fuloolu jumaalu le buka a la booroo miŋ? A koleyaata. Wallahi Gambiya kuwo koleyaata le. Gambiya kuwo koleyaata le. I si a fo le, i ye a fo, i ye a fo ti ka fo. I te a loŋ na labaŋo la i ka muŋ ne fo. Bayiri bii nte ŋa a fo ali ye ne n ko nte Fatou Seen Sabally, nte maŋ lafi feŋ na Gambiya niŋ a maŋ ke kayira, open kayira. Nte Fatou Sainey Sabally, nte maŋ lafi feŋ na Gambia niŋ a maŋ ke ko, niŋ ŋa 100 kuwo bee ye sooneyaa, baluwo ye sooneyaa, jiyo ye sooneyaa, kuraŋo ye sooneyaa, niŋ ŋa 100 euro kii m baamaa ye, a lafita miŋ wo miŋ na a ye a bee soto. Bari bii, i ka muŋ ne kii Gambiyankoolu ye miŋ ka i sii? Woto ntolu bee be a bataa kono le. Bankoo maŋ tara fala to. Kuŋ te bankoo la. Feɲe te bankoo la. Bankoo miŋ diyaata miŋ ye i ka wo le ke, niŋ a tara ite la dahaa le be jee, hani a be doolu toora la. Ɲiŋ ne be Gambia bankoo kaŋ. Bankoo maŋ kuŋo soto, bankoo maŋ feɲoo soto. Moo wo moo miŋ diyaata ite ye wo bankoo kaŋ, ite ka wo le ke, niŋ a tara ite la nafaa le be jee, bari hani doolu be toora la. Bii ŋa n na businessmanoolu je le, wolu ye forumoolu le yele kaŋ, n ko, ali ŋa wuli n la ŋa loo n na bankoo ye. N na businessmanoolu, wolu ye forumoolu le yele ka duŋ forumoolu kono, ka diyaamu a be banku jumaa le to niŋ a maŋ ke Gambia ti. Biriŋ koyi na fo Kartong, i ka ɲoo kumandi ko sooma niŋ fanoo keta, ali ŋa saafina kuŋo ke dalasi 15 ti. A tara kunuŋ dalasi 35 le, ko ali ŋa dalasi 20 ne, ko ali ŋa 30 laa jee. Dalasi 15. Niŋ i taata Koyina i ko i 15, niŋ i taata Kartong i ko i 15. Niŋ i taata duniyaa, Gambia daa wo daa i ko i 15. I ka jaahali ɲiŋ ka naa noo ɲaadii le, forumoo, juloolu ye wo le yele. N na bankoo kaŋ, juloo bee foreigner. A juloo bee mu foreigner le ti. Juloolu be a fo la ɲoo ye ko m be sotoo tumoo le to, moo wo moo maŋ firiŋ ɲiŋ kono, Adama Barrow la maraloo kono, i te firiŋ na. Ali ko ɲiŋ bankoo ka taa mintoo le, Gambia diŋolu? Ali ko ɲiŋ bankoo ka taa mintoo le? Bari nte de ŋa ɲiŋ ɲininkaaroo miŋ ke ali ye, nte la miiroo to, Adama Barrow le maŋ a la booroo miŋ. Kaatu bankoo diŋolu wolu ye i la katoo ke le. Bankoo diŋolu maŋ i la karte kese dii Adama Barrow la. Gambia diŋolu maŋ i la karte kese dii Adama Barrow la. IEC niŋ Adama Barrow le ye diiloo ke i la selfish interest kaŋ, ye Gambia diŋo kunaamu, ye Adama Barrow sindi n kunto. Bari Adama Barrow, wo le maŋ a la booroo miŋ, kaatu mansa kiliŋ jamaani buka duniyaa baŋ. Adama Barrow, i la ɲiŋ 5 years o, i la ɲiŋ 5 years o, wallahi i be a loŋ na le ko kanoo, wo daata la race le. Haa, denkillaalaa ye a fo le. Adama Barrow ye kodoo dii moo wo moo la, a kodoo be baŋ na le de. I ye kodoo dii moo wo moo la puru a ye i kanu, wo kodoo be baŋ na, niŋ a banta a be faalee la le. Wallahi Adama Barrow ye siti feŋo kuntu moo wo moo ye a dii a la, a farata luŋo miŋ na a be faalee la le, bari miŋ ye i kanu a sondomoo kono, wo taa ka taa le abada, ite duŋ maŋ wo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo wo moo lafita ite la, a be lafiriŋ i la kuu le la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Moo wo moo lafita ite Adama Barrow la, a be i nooma, a be i noo kaŋ kuu le la. Bari a maŋ ke ko a lafita i la, a maŋ ke ko i ye dookuwo le noo, a maŋ ke ko i jarita le mooyaa la, moo faŋo ye i ke watchmanoo ti saana ka i ke peresidaŋo ti. Bayiriŋ bii, a niikuyaa warata, a balafaa warata Gambia bankoo kaŋ, kuwo miŋ be taama kaŋ jee. N ko corruptionoo la fannaa, nte buka wo fo. Corruptionoo la fannaa, moolu ye wo fo le, ye a fo ti ka fo, anduŋ luŋ wo luŋ kuu kutoolu le ka naa. Luŋ wo luŋ Gambia be duŋ kaŋ ne, luŋ wo luŋ bankoo be duŋ kaŋ ne. Bankoo miŋ ye a loŋ ko i karanta ɲaa wo ɲaa, niŋ ite maŋ tara Adama Barrow le kaŋ, i la karaŋo i te a taamandi la bankoo kaŋ, hani a tara niŋ i ye palaasoo mara, i be moolu nafaa la le. A niikuyaa warata, a balafaa warata Gambia diŋolu. I ka i miira le fo labaŋo la, ɲaajiyo le ka bo i ye. Wallahi, ɲaajiyo le ka bo i ye. Luŋo miŋ na ŋa a moyi Modou Sabally ko, NPP ye a offer le ka a yitandi a la ko moolu sotota jee minnu ka a fo a ye ko, m maŋ a loŋ how many million m be a dii la i la, m be motoo dii la i la, puru i ye naa NPP kono, ali ko ɲiŋ mu banku ɲaadii le ti, moo kuŋ kiliŋ. I ko puru wo ye naa atolu la patii kono. Wo jarita ali ye. Naafuloo miliyoŋ ali be a sika la, ali be a dii la a la. Ali be motoo dii la a la. N ko, muŋ ne ye a tinna hani a maŋ tara NPP kono, bari niŋ i ye a je atolu be a saba la ali faŋ kaŋ, ali jikita le ko, ali ye a londi palaasi wo palaasi to, a be wo palaasoo faa la le. Ali jikita le ko, niŋ a be n na patiyo kono, m be dookuwo dii la a la le, anduŋ wo dookuu bundaa be a samba la noo le, bankoo diŋolu be nafaa soto la jee le. Fo hani a maŋ tara atolu kono, muŋ ne ye a tinna a be daa wo daa, ali te wo dookuwo dii la a la? Ali ɲanta wo miliyoŋolu miŋ dii la a la, ali ye wolu samba n na lopitaanoolu to. A ye dookuwo ke, a taroo koosi, a ye joo soto miŋ, a ɲanta miŋ soto la. Gambia le balafaa warata. Wallahi Gambia le niikuyaa warata, Gambia diŋolu, ali ŋa n hakkiloo tu, misilimoo siyaata, sallaa siyaata, bari kiisalaa te siyaa la. Nte le ye a fo, a maŋ fo n fee. Kiisalaa te siyaa la. Ali ye a moyi le, ustaasi ye miŋ fo. Ali ka paamoolu miŋ be keeriŋ, ali ka i la Friday kawandoolu moyi le. A ko, hani a tara dalasi 100 le mu bayoo, dalasi 10 ne mu bayoo ti. Ite lafita a la dendikoo, i suulata a la. Bari dalasi 9 bee, i faŋo tarakesoo le mu. I faŋo tarakesoo le wo dalasi 9 bee ti, dalasi 1 ne manki puru i ye wo dendikoo soto. Bari wo dalasi kiliŋo, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ye a kalabu kalabu le, i ye a kalabu kalabu le, i maŋ wo soto ɲiŋ siloo la, i ye wo laa i la dalasi 9 kaŋ puru i ye dalasi 10o soto, i ye dendikoo saŋ, a ko wo dendikoo si i dundi noo jahannaba le, kaatu niŋ i duwaata a be i bala, a te muta la. I salita daa wo daa, Ala te i danku la, dalasi 1. Miliyoŋ jelu le ka kasaara ntolu la bankoo kaŋ, hadamadiŋ kuŋ kiliŋo le ka a domo i niŋ i la dimbaayaalu. Ali ko Gambia ntolu la misilimeyaa miŋ ka a fo ko a be miŋ? Ntolu ka tiitari misilimeyaa miŋ na, Gambia diŋo moo jelu le ka moolu hakoo domo suutoo tili ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ? Ŋa n na mansakundaalu je le, i be miliyoŋolu sika la i be i dii la moolu la. I be wuli wuloolu, n ko wuloo wo buka fo Gambia saayiŋ, wo nte feŋ ti. I be miliyoŋolu sika la i be i dii la moolu la, janniŋ i ka wo miliyoŋolu dii moolu la. Muŋ ne ye a tinna? I be patii wo patii kono, i la right le mu. I mu banku diŋo le ti. I la right le mu wo ti ka tara dulaa to i lafita miŋ na. I bi jee ɲaa wo ɲaa, muŋ ne ye a tinna ite niŋ wolu te kafu noo la i niŋ i ye dookuwo ke? Ka a fo ko bankoo kaŋ nte niŋ moo te dookuwo ke la miŋ maŋ tara nte support kaŋ. Fo wo mansa ɲanta tara Gambia bankoo kaŋ ne bii, n be generationoo miŋ to bii. Wallahi ɲiŋ bankoo ti taa. Ɲiŋ bankoo ti taa niŋ Adama Barrow be presidentyaa la, nte le ye a fo ali ye. Wallahi ɲiŋ bankoo ti taa niŋ Alieu Momar Njie le be maraliŋ ntolu la karte kesoo kuuɲaa la. Gambia ti taa. No, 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 n be filliŋ fallaŋo lem doroŋ. Filliŋ fallaŋo lem doroŋ. Jata juujee, soli juujee, masiiba jee. Ɲiŋ doroŋ ne be Gambia bankoo kaŋ suutoo tili. Jumaa le ka i tuloo loo kibaaroo la? Adama Barrow la siyo niŋ bii teema sanji 6. Tili jelu le be wo kono, kari jelu le be a kono, lookuŋ jelu le be a kono? Jumaa le ka kibaaroo moyi? I ka seewoo ko, he, bari bii ŋa kibaari moyi, wo ye n seewoo le, ko n na bankoo kaŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be jee. Hani, i ye feŋ wo feŋ moyi, i ɲaa jee le ka joloŋ. Ali ko ntolu be baluu noo la teŋ ne, moo jelu le faata Adama Barrow la siyo niŋ bii teema? Feŋ mee faa fo jaaralibaliyaa, boorintaŋyaa. Gambia diŋolu, ali ŋa Adama Barrow jindi. Wallahi, ali ŋa Adama Barrow jindi. Adama Barrow, i maŋ ke president ti ɲiŋ se ɲiŋ bankoo samba noo wasa. Muru i la kuu kotoo kaŋ. Muruŋ kooloo buka saa koo kati. I miira luŋo miŋ na i ye i sindi, Senegal la fenkoolu ye i sindi, i ko i ye ko nte wasata le, dukare wasa. Wasa silaŋ. Muru i la wasoo kaŋ. I ye wo kuma kendoo miŋ fo nuŋ ko i wasata le, ɲee daani muru i la wasoo kaŋ, i ye muru i kooma, i te ɲiŋ bankoo samba la noo. Muru i kooma, i ye wasa baŋ. Sanji 6 miŋ i ye a mara, a kaaɲanta le Adama Barrow. Bankoo diŋolu moo maŋ jele i la maraloo kono. Bankoo diŋolu moo maŋ seewoo i la maraloo kono. Bankoo diŋolu be faa la luŋ wo luŋ suutoo niŋ tiloo, minnu be Gambia, minnu be Gambia i banta, moo maŋ tanka i la maraloo kono. Adama Barrow, Gambia diŋolu maŋ tanka Gambia kono. Gambia diŋolu minnu be banta, ali be minnu nooma, i maŋ tanka jee. N ɲaa be n na fondinkeelu la jaŋ ne. Wallahi, n ɲaa be n na fondinkeelu la le minnu be banta. I ko i ye keɲe fuutaa le taa, i ye fankaasoo le taa, puru i ye tanka yankankatoo la, bari bii le yankankatita, diina ka tambi kunuŋ ti. Gambia diŋolu, ali kana, ali Adama Barrow, ali ŋa a jindi baŋ. Wallahi, ali ŋa Adama Barrow jindi. Adama Barrow wasa, wasa silaŋ. Biriŋ i ye maraloo ke aniŋ bii teema, n nene maŋ tuloo diyaa kumoo moyi. Roobal le naata i ye n na banque le roob. I ye kaari le faa jaŋ na. Kaari le ye a faŋ faa. Kaari le ye ɲiŋ ke. I ye kaari le rape jaŋ na. Biriŋ ite bi naa, masiiboo miŋ be boyiriŋ Gambia diŋolu kaŋ, ko niŋ i naata i be wo le wuru la n kaŋ, ite ye wo le lafaa ntolu kaŋ. Adama Barrow. Wallahi, n ko a ye 2015, 2016, Adama Barrow, wo niŋ bii maŋ kiliŋ. Gambia diŋolu ye i muta ɲaameŋ. Gambia diŋolu ye i ke miŋ ti. Bari yaara ite be kele kono le la. Ite niŋ ntolu be UDP sanji 22, i niŋ moolu be jee. Ali bee be keloo la, yaara ite be looriŋ i faŋo le ye keloo la. Gambia diŋolu, ali ŋa ɲiŋ bondi. Wallahi, Adama Barrow la siyo niŋ bii teema. Billahi Adama Barrow ɲanta jii la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Adama Barrow ɲanta jii la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, Gambiya diŋolu. Adama Barrow maŋ jii kuu bo n na, a maŋ kuraŋ kuu bo ntolu la. N ka a ye ali ka videolu je le, videolu. A maŋ ke ko story lem de, live lem, live videolu. Ali ka i je le hani bii moolu ka koloŋ jiyo le saba, koloŋo. I ka wo le saba i ka i miŋ a la. N maŋ a fo a te Afirika bankoolu kono, bari a te banku jamaa to le bii de. Damilu ye a loŋ hani bii koloŋ jiyo. Ntolu, ali ka i je, ali ka moolu la videolu je le, minnu ka tara Gambiya kono, i ka i fintindi ali hani bii. Koloŋo doolu la jaŋ fo doolu ka suwolu le siti. Suwo, i ka juloo siti suwo le bala, i be suwo bayi la. Moo doo be looriŋ koloŋ tintiŋo to. Ite niŋ suwo bi taa, i niŋ a bi taa, i niŋ a bi taa. Niŋ a juloo fintita, miŋ be koloŋ tintiŋo to, a ko i ye ko loo, i ye loo, i ye juloo yelema. Gambiya bankoo kaŋ a be jee. Gambiya bankoo kaŋ a be jee. Woto Gambiya diŋolu, wallahi, ali be a kata kaŋ ne. Ali be a kata kaŋ ne, minnu be Gambiya i banta, ali be a kata kaŋ ne, minnu be Gambiya i konto fanaŋ. Nte te a fo la ali maŋ tara a kata kaŋ, ali be a kata kaŋ ne. Bari Adama Barrow maŋ ke moo ti miŋ si ntolu la ɲiŋ bankoo samba noo. Wallahi, a maŋ ke moo ti miŋ, Adama Barrow maŋ karaŋ, a maŋ kuniŋ, a maŋ fahaamu, a maŋ kalamuta. N ko niŋ ɲiŋ hadamadiŋo i ka karaŋ ne, ka sii classroomoo kono, wo dammaŋ teŋ karaŋo ti. Adama Barrow niŋ wo karanta nuŋ. Bari nte, i ye a miira nte maŋ mistake baŋ? N ko Gambiya diŋolu ye i la booroo miŋ. I ye a miira Adama Barrow le maŋ a la booroo miŋ baŋ? Kaatu niŋ Adama Barrow fahaamuta, a kalamutata, Adama Barrow ye ɲiŋ sanji luuloo miŋ sii, nte ŋa a miira niŋ n bulata sanji wooronjaŋ kono, niŋ Adama Barrow be, kaatu a be kampeeɲoolu la teŋ de. Niŋ Adama Barrow wulita a ka Gambiya diŋolu, a ka taa wolu le wali minnu ye karitee dii ate la. Adama Barrow ɲanta kuma doo le fo la, bari wo maŋ ɲaŋ na ke la a la sanji luulu koomanto kumoolu ti de. Niŋ jikoo be ɲiŋ na kuwo to, n ko ɲiŋ te bankoo dookuu la noo. A ŋaniyo te a la, ɲiŋ maŋ ke, ŋaniyo te ɲiŋ na. Ɲiŋ si Gambiya samba noo miŋ na, Gambiya diŋolu. Bayiri moo miŋ ye i miira, moo miŋ ite ko ye maraloo ke sanji luulu. Bankoo diŋolu be kumboo la. Bankoo diŋolu ɲaajiyo be boŋ na. Sanji wooronjaŋo Gambiya diŋo bee balanta kari ko ite la karitee kesoo dii la i la, anduŋ i maŋ a dii i la. Kampeeɲoo bee keta nte kuŋo le kaŋ, karitee fayita n kuŋo le kaŋ, n ko Gambiya diŋolu kuuranta. Bankoo bee kuuranta. Moo maŋ soto miŋ be celebrationoo ke la. Biriŋ i ko wii Barrow, celebration laa maŋ soto ntolu la faaraa to. N be n na suwo kono marisee to, i setoo be looriŋ jee. I la biroo to jee, Jaameŋo bala. Setoo be lipa la, hani i be mintoo le, i ka a miira fo duniyaa bee le be bendiŋ jee. N fintita ka tambi maaloŋ ka taa mintoo, dindiŋ meseŋolu le ka bo naŋ i la suwolu kono, i ka naa kuru jee, i ka naa doŋo la. Bankoo alifaa bee be kuurandiŋ, i be buŋo kono. Bankoo moo wo moo ye responsibility soto, moo wo moo niŋ moo le be i bulu i ka miŋ samba, moo wo moo niŋ i ye sanji 18 le soto, karitee kesoo le be i bulu, anduŋ i ye a joloŋ ne, a bee be kumboo la a la suwo kono. Moo maŋ celebrationoo ke. Wallahi, moo maŋ celebrationoo ke, woto ite si a loŋ wala ko Gambiya dimmaa la karitee kese dii ite la. Bari niŋ Alieu Mamma Njie ye ite sindi forcé kono, Adama Barrow ŋa a miira niŋ ite fintita koteke, ɲiŋ sanji wooroo kono, ite ɲanta kuma le fo la Gambiya diŋolu ye miŋ niŋ Hussein teŋ, UDP teŋ maŋ kiliŋ. Ali ko ntolu ka taa mintoo le? Ali ko Gambiya diŋolu ka taa miŋ, Gambiya musoolu be ke la ɲaadii le, niŋ n na dimbaayaa? Bayiri bii nte ŋa a miira bii niŋ Adama Barrow loota bantabaa wo bantabaa to, kuu foloo, a be hake daanoo le ke la. Moo wo moo be ɲiŋ jaŋ, moo wo moo niŋ i ka nte Adama Barrow le support, i buka n support, n be ali bee hakoo daani la, sanji luuloo miŋ bota a kono. Haa. Sanji luuloo miŋ bota a kono, n be ali bee hakoo daani la kaatu maraloo maŋ diyaa. A si ke doolu kontaanita, doolu maŋ kontaani. Woto, n be ali bee hakoo daani la, bari n be ali laamaayandi la ɲiŋ fanaŋ na ko, ɲiŋ sanji luulu doo miŋ bulata a kono. Wallahi moo wo moo, tundu wo tundu i la bataa daa mu daamiŋ ti, n be loo la i ye jee le. Niŋ jii kuwo be daamiŋ, n be a kata la jii kuwo ye bo ali la. Minnu la problemoo mu kuraŋo ti, n be a kata la kuraŋ kuwo ye bo ali la. Sila kuwo be bo la ali la, ali la jaati kendeyaa bundaa, n be loo la jee le. Gambiya musoolu la faatiŋo to, n be kata ke la wo ye daŋ. N na dindiŋolu la karaŋ bundaa la tiɲaa. Ticasoolu buka joo soto noo. Minnu ye a loŋ ko i la joo niŋ a siyaata, a siyaata 5000 dalasi, 100 euro, a maŋ sii. Wolu ka sii fo kari saba. I niŋ i la musoolu niŋ i la dimbaayaalu. Mecci te i bulu, feŋ te i bulu, niŋ a maŋ ke i be jikiriwo karijoo miŋ na. Wolu ka sii fo kari jelu, i buka i la joo soto noo Gambiya bankoo kaŋ. Ŋa a miira Adama Barrow ye kuulu le soto, ate ɲanta minnu saata la, niŋ a maŋ ke n ko Adama Barrow mu, Ala kuu, Adama Barrow faŋo. Moolu faŋo, i si a koroosi niŋ i dunta ɲiŋ Facebookolu to, ɲiŋ netolu to, lunnu tambita moolu ka a foloo ɲaamiŋ na. I ka a ye ɲiŋ ne fo bii hadamadiŋo bee le jututa a la. I buka a la kuu le faŋo je. Niŋ i ye a fo miŋ ye, a ko i ye ko nte buka ɲiŋ stand noo ka a jiibee. Niŋ i ko miŋ ye ko muŋ na, Janawa ye muŋ ne fo jee, a ko i ye ko m maŋ a loŋ, ko nte buka a jiibee. Adama Barrow, ka laŋ ke faŋo la baŋ? Wallahi ka laŋ ke faŋo la. Hey, i be moolu ɲori kaŋ ne de. NPP, ali be moolu ɲori kaŋ ne, niŋ ali bi taa la, ali kana n kostendi woloo bala. Haa, niŋ n sasita, ali kana n sasindi. Bayiri bii n ka Adama Barrow le je, Adama Barrow niŋ a loota daamiŋ to, a ka muŋ ne fo, a ko ate ka Ousainou Darboe le dooyaa. Adama Barrow ko a ka Ousainou Darboe le dooyaa. Adama Barrow ko ate ka Ousainou Darboe le dooyaa. Adama Barrow loota platform wo platform to. Adama Barrow loota bantaba wo bantaba to, a ka muŋ ne fo jee? A be kaakaa la, a be jele la. Haa, ali la ɲiŋ biroo, n biri fasa faariŋo. Haa, a maŋ wasa de, a maŋ wasa de. A bi naa muru la le koteke. 2016, n be a busandi la ɲaa wo ɲaa, n be a noo la le koteke. Bari a be, Adama Barrow, ite maŋ a loŋ bankoo diŋolu la saayaa, i ka wo le fo wolu ye baŋ? Ko ite be naa le koteke, i be loo la ntolu ɲaato 2016. Nafaa, ite ka wo le fo ntolu ye? N bee be faa la n na buŋolu kono konkoo. Fo jumaa le ye wo duwaa Gambiya bankoo kaŋ? Ite ye ntolu mara 2016, 17, i ye n mara 2021, i ye naa n mara koteke 2016. Ali ko muŋ ne be ɲiŋ bankoo kaŋ bii? Adama Barrow ka wo le fo ntolu ye. Ko a ko 2026 koteke, ate niŋ Ousainou Darboe be beŋ na le. Bari hani wo a be a busandi la le. Ali ko ɲiŋ bankoo, muŋ ne be ɲiŋ bankoo kaŋ? Bankoo miŋ ye a faŋo soto, niŋ wo le mu Adama Barrow, billahi wallahi tallahi, i te bo kuu la wo dulaa to, nte le ye a fo i ye. Hani nte faŋo niŋ n be looriŋ jee, nte kuŋo de, m maŋ moo fo de, Adama Barrow niŋ n be looriŋ jee, niŋ n si i tamoo senseŋ, fo i ye a miira ko kuu doo le mu, ŋa right soto le ka i tamoo senseŋ, kanti i be maraliŋ n na bankoo le la. N si i tamoo senseŋ, i la paaraalu be miŋ ke la i ye a ke n na. Hey, faa mu kiliŋ ne ti. Gambiya diŋolu, faaluŋo moo te baluu la. Baluuluŋo joŋ te faa la. Ali ŋa n faŋo bo n na bankoo ye. Adama Barrow ye moolu mara 2017 to 2021. A bee koleyaa niŋ jihadoo niŋ yankankatoo kono. A bee koleyaa niŋ jihadoo niŋ yankankatoo niŋ niikuyaa niŋ kumboo kono. Musoolu be faa la, musu jelu le faata tiŋo to 2017 niŋ 2021 teema? Diŋ jelu le faata, kunsaa jelu le faata, kono jelu le tiɲaata, kuurantoo jelu le faata, i maŋ jaaraloo soto? Bankundiŋo miŋ be ko Gambiya, miliyoŋolu be yeemaŋ na jee. Bankundiŋolu miŋ be ko Gambiya, n na dookuu bundaa to, biliyoŋolu ka yeemaŋ. I buka a loŋ jumaalu le ye a taa. Bankundiŋo miŋ be ko Gambiya, n ka sunkutundiŋ fulu siriŋolu je jee, i ko tili wo tili, wolu niŋ miliyoŋ 4 ne ka jii bankoo la kodoo to. Gulofoo miŋ mu gulofoo ti, noosoolu buka a soto, i be miŋ duŋ na i buloo to. Ali ko ɲiŋ bankoo, ɲiŋ bankoo muŋ ne mu? Ali lafita muŋ ne la? Ali lafita muŋ ne la? Hey, Adama Barrow, billahi a maŋ ke la peresidaŋyaa ti, nte Fatou Seen Sabally. A jusubeŋo be n na le, i be looriŋ, n be looriŋ, n be faa la le, bari n si i tamoo lipa. Haa? Because i ka miŋ fo a maŋ ke bankoo diŋolu la kayiroo ti, i maŋ siyaa nte ti wo bankoo kaŋ. Wallahi nte yelema wuroo bee be laariŋ wo bankoo le kaŋ. I la kaburoolu bi jee le. Nte mama te baluuriŋ, nte faa te baluuriŋ, wo mama te baluuriŋ, wo faa te baluuriŋ, i bee be baadeeriŋ ɲiŋ Gambiya bankoo le kaŋ. I ye muŋ ne soto wo Gambiya kono, nte maŋ miŋ soto jee? Fo i la furee wulindoo, i be fureelu kuŋo wulindi la. Ite faŋ ka jumaalu la alifaalu kuŋolu wulindi? Wallahi Adama Barrow ye kuulu le ke minnu si a tinna Gambiya faŋo bee si ɲoo lipa. Moo jelu le la alifaalu be laariŋ? Ite ka taa kaburu koo jumaalu le to? Ite ka a ke saatee jumaalu le to? I ka a ke tundu jumaalu le to? I ka taa kaburu koo jumaalu le to? I ka alifaa jumaalu le kuŋolu wulindi? I ka safoo saara i kuŋolu koto ko niŋ Ousainou si mansayaa, woto ɲiŋ furee si wuli. Kele be kele kono. Wallahi Adama Barrow, Ala ka juloo le joo, Ala ka kunuŋ ne joo, a buka bii joo, Ala be i joo la. Wallahi Ala be i joo la le. N ko peresidaŋyaa niŋ niidiyaa maŋ kiliŋ. Peresidaŋyaa ka a fo n be State House le, wo niŋ kayiroo soto maŋ kiliŋ. Ka a fo ko tili wo tili n ka wuli 100 le domo, n ka wuli 100, wuli 50 le domo. Wo niŋ domoroo la futoo i kono i maŋ kiliŋ. Ɲiŋ bankoo kaŋ bii. Wallahi i bi jee le ko ite lem président ti, bari Alieu Mamman Njie le la présidentŋo mu i ti. Aniŋ Fabakary Tombong Jatta ɲolu, Rambo Jatta ɲolu, Bakso Jaiteh ɲolu. Bankoo balafaa warata, niikuyaa warata. Bayiriŋ Bakso Jaiteh, wo ko nte Fatou Sainey Sabally niŋ keemaa, ko ntolu be tubaaboolu la buŋ kotoolu le kono jaŋ. Niŋ waatoo siita le ŋa telefonoo dete, miŋ diyaata n ye Pa Modou la radio to m be a fo la, m maŋ tara dookuu la, m be fayiriŋ tubaaboolu la buŋ kotoo le kono jaŋ. Miŋ diyaata n ye m be a fo la, hey, Bakso. Ntolu lafita le Gambia ye ceko jaŋ be ɲaamiŋ. Wallahi. Bakary Jaiteh, lafita le Gambia ye ceko jaŋ be ɲaamiŋ naŋ ko. Ite ɲoŋolu Ala ye minnu muta. Ko ite Ala ye ite muta ɲaamiŋ ite ɲoŋolu. N ko i ko wolu bi jaŋ ne maŋ tara mansa nooma faniyaa fo la. Anduŋ i ka baluu baluu kuu ɲiimaa la. Wolu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne Bakary Jaiteh. Wallahi doolu faŋo bi jee, wolu siŋ kiliŋolu dammaa le be. Bari i ka baluu baluu kuu ɲiimaa la, jiyo mee manki, kuraŋo mee manki. I niŋ i fansuŋ dokitaroolu, wolu ka dokitaroolu le kumandi i la buŋo kono, i ye appointmentoo book i ye. Taxi ka mansa le ka a joo a ye ne, kamma ye samba. N ko mansa ka moo dii wolu la faŋ, minnu be wolu la buŋo topatoo la. I lafita feŋ wo feŋ na, i taa bee ɲini i ye bitikoo to, i naa i ye a dii i la. Muŋ ne ye a tinna ntolu la Gambia, minnu ye a loŋ ko Ala ye i muta, wolu ka tara mansa nooma faniyaa fo la, wolu ka tara mansa nooma ka moolu dundi, wolu ka tara mansa nooma ka a yitandi i la ko moo wo moo maŋ naa NPP, kana dookuwo dii a la, puru ɲiŋ kamma le itolu la baluuɲaa si sooneyaa. M maŋ lafi wo le ke Gambia. Haa. M maŋ lafi wo le ke Gambia, Bakso. Wallahi ite le be wo fo la ko ntolu be tubaaboolu la buŋ kotoo le kono. Buŋ kotoo ti jaŋ. Tubaabu duu buŋ kotoo ti jaŋ de. Buŋ kotoo. Wallahi hani ka moo kotoolu la buŋo le, wo moo kotoolu la jonkoŋo le fisiyaata ite la dulaa buŋo ti. Bakso, a mooyi baŋ kawandilaa ye miŋ fo, a ko hani dalasoo, hani dalasi kiliŋo, i ye a lafaa i la dalasi konontoo kaŋ, i ye dendikoo saŋ a la, billahi wo ye i jani le. Bakso, i be laariŋ bankoo diŋolu la kodoo le kono. A Yaya Jammeh le ye a ke yaa ti. Yaya Jammeh le a tinna i ye tara dulaa soto. Dalasi jelu le be ite la wo buŋo to miŋ maŋ ke taroo ti? Bakary Jaiteh. Bakary Jaiteh, dalasoo jelu le be ite la wo buŋ looriŋo kono, i niŋ i musoo niŋ i la dimbaalu ka i laa daamiŋ to, miŋ maŋ ke bankoo, miŋ maŋ ke ite la i halaaloo ti? Bakary Jaiteh, maanoo luŋ wo luŋ i niŋ i la dimbaa ka miŋ domo, wandi hakoo dalasoo jelu le be wo kono? Niŋ dalasi kiliŋo ye moo jani, miliyoŋolu le be ite la buŋo to, miŋ mu bankoo diŋolu hakoo ti. Muŋ na Gambia diŋolu, ali ŋa ke kiliŋo ti. Ali ŋa ka a jiibee ko nte la baluwo le be sooneyaariŋ. Woto doolu hani wolu la baluwo maŋ sooneyaa, n na haaji ti jee. Bakary Jaiteh, ntolu be jaŋ miŋ, ntolu buka jii miira, ntolu buka kuraŋ miira. Ntolu buka siikaŋ na bunjoo miira, n ka a joo le ɲanta a joo la ɲaamiŋ na. Wallahi ntolu ka tara n na dookuwo la le suutoo tiloo. Hani m maŋ baloo understand. N ka dokitaroolu soto le niŋ minnu be diyaamu la. Jaŋ moo wo moo i niŋ i la dokita lem. I be a call la le a ye appointmentoo book i ye. N lafita ɲiŋ ne ye naa Gambia bankoo kaŋ. Wallahi n lafita ɲiŋ ne ye naa Gambia bankoo kaŋ ko. Ntolu be jaŋ miŋ to mansalu le ka sila kariteetiyolu la. Bari kariteetii buka sila mansa la. N lafita wo le ye naa Gambia. Bakary Jaiteh, karte kese kiliŋo miŋ be i bulu. Niŋ i ye mansa balaa la a si boyi, niŋ i ye a dii a la a si win. N lafita i la wo karte, i ye a dii tiliŋo aniŋ tooɲaa kono. I kana a dii ɲiŋ kamma puru i la baluwo ye sooneyaa faniyaa kono. Wallahi. I la baluwo loo jamfata ɲaa wo ɲaa. Biriŋ ite ye mooyaa kamali, sanji 22, i be Yaya Jammeh la mansakundaa kono, kuu ti jee, kuu jawo to, i maŋ miŋ ke. N lafita wo le ye daŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la banku to. Wallahi bankoo diŋolu ɲanta i baluu la tarakesoolu la. Bankoo diŋolu ɲanta i baluu la tarakesoolu la. Nte Fatou Sainey Sabally, hani UDP mansakundaa, Ousainou Darboe le peresidaŋyaa la, n ko ali ye m maŋ suula palaasi la jee, m buka diyaamu puru ŋa palaasi soto. Nte le maŋ suula palaasi la jee. Bari n lafita le bankoo diŋolu ye kayiroo soto. Daaɲinoo ye sooneyaa. N na needsolu mu miŋ ti, komi sa baluwo kono, minnu be moolu la baluwo kono, kuu important diŋolu ti, n fanaŋ ŋa wolu soto. Baluwolu kono miŋ mu kuu important diŋolu ti jee, Gambia fanaŋ ye wo soto. Gambia karambuŋo to n ko ali ye hey. Billahi wallahi buna ɲiŋ bankoo be kooma le. Ɲiŋ bankoo muŋ ne faŋo be Gambia, muŋ ne be Gambia bii? Mu hadamadiŋo faŋo Adama Barrow la siyo aniŋ bii teema. Jumaa le be loo noo la i be a fo la ko ɲiŋ dulaa kaari wo be beteyaata le? Mintoo? Mintoo? Mintoo le beteyaata. Mintoo le beteyaata. Gambia, billahi wallahi tallahi, ali ŋa n hakkiloo tu. N ko, ali ŋa n hakkiloo tu. Hadamadiŋo, i mu hadamadiŋo doroŋ ti, i te ke noo la kuu koteŋ ti. Woto ali ŋa dankeneyaa ko, moo wo moo, i ɲanta baluu la i taroo la. Anduŋ moo wo moo, i ɲanta sabati la tooɲaa le kaŋ, a kuyaata a diyaata. Bari ntolu ŋa Adama Barrow je jaŋ ne, Adama Barrow bi naa. Adama Barrow le daa yeleta, hey, Adama Barrow naa kuuta le de. A ka miŋ fo a wasata, a wasariŋo le naata de. Muŋ ne ye a wasabaliyandi koteke? Wasabaloolu miŋ naata a bala. A tinna moolu ka a fo ko, hani n na mansa le ka beteyaa le, bari minnu be i bala. Niŋ moo kuruŋolu be ite bala, ite maŋ ke kuruŋo ti. Muŋ ne ye a tinna i be soŋ na i niŋ i la, niŋ i ye i koroosi, i ye kuruŋyaa suutee i bala doroŋ, i ɲanta i jamfandi la i faŋo la le, i ye a fo i ye ko, ali ka taa siloolu miŋ na, atolu taaraŋ siloo niŋ nte taaraŋ siloo maŋ kiliŋ yaa. I ye a yitandi i la ko atolu la taaraŋ siloo niŋ nte la taaraŋ siloo maŋ kiliŋ yaa. Adama Barrow le loota jaŋ a ko 3 years, biriŋ wo 3 years naata, muŋ ne ye a tinna bankoo diŋo bee te ke la kiliŋo ti? Bari ŋa moolu je le i taata fara i faŋo ye jaŋ ne ko hani constitution o ye 5 years le dii a la. Woto niŋ 3 years fintita, ali n fanaŋ ŋa finti, bii n be a tooroo niŋ a ŋayiboo miŋ kono, a ye jumaa le kaara? N be a tooroo niŋ a ŋayiboo, n ko wolu, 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 niŋ Adama Barrow jiita 3 years o la, hani Ousainou Darboe. Hani miŋ te Ousainou Darboe ti, niŋ a naata, a te a fo la teŋ, a ye a fo kotenke. Wallahi, n ko, bankoo, fo ŋa ke kiliŋo ti de. Wolu, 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 Adama Barrow ye wo binoo miŋ fintindi, niŋ ŋa wo kati nuŋ, mansa ti naa miŋ be binoo meŋ luŋ na ntolu ye. N ko, hani niŋ a tara Ousainou Darboe le siita, a be a fo la batu ŋa hakkiloo tu. Adama Barrow ko i ye n ne jaŋ 3 years de. A ko a be a baayi la, ɲiŋ ne keta a la. Woto nte fanaŋ te kuma fo la sooma koteke, n bi naa a fo la miŋ na hani, nte le ye a fo, bari ŋa a fo teŋ ne koteke. Bankoo diŋolu le ka mansalu régler. Bankoo diŋolu le ka mansalu londi sila kendoo kaŋ. Karte fayilaalu le ka a tinna mansalu ɲanta miŋ ke la i ye a loŋ. Mansa le ɲanta sila la karte fayilaa la, bari karte fayilaa maŋ ɲaŋ na sila la mansa la. Wallahi Gambia niikuyaa niŋ a balafaa le warata. Ntolu la jikoo le ka tiɲaa. Wallahi, Gambia diŋolu, n jikita feŋ wo feŋ na niŋ wo naata a ka tiɲaa le. Ntolu la jiki nene maŋ timma, ntolu ka tu jiki tiɲaa le kono. Ntolu la jikoo nene maŋ timma, ntolu la jikoo le ka tu tiɲaa la. Bayiri bii niŋ Adama Barrow loota, Adama Barrow buka a yitandi Gambia diŋolu la ko, ali yamfa n ye sanji luuloo miŋ tambita. Bari n bulata ɲiŋ sanji luuloo miŋ kono, wallahi n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la ali ye. Adama Barrow nene maŋ wo fo dulaa to. Hani, niŋ a la moolu loota, Amadou Ba ɲolu, wolu be a fo la ko, independent candidateolu jowuyaata ɲaa wo ɲaa. Hani UDP le fisi, a ko UDP jowuyaata ɲaa wo ɲaa, muna yaara ɲilu ka UDP moo jawu jiibee le? Fo opposition yaa, wo mu moo jawuyaa le ti baŋ? Wo mu jawu, ko, wo mu ite mu jawo le ti baŋ? Tooɲaa, tooɲaa, Adama Barrow la mansakundaa, nte maŋ a loŋ fo yiri kuntoolu le be jee baŋ. Kaatu yiri kuntu jaaroo ye a sapu ɲaa wo ɲaa, jii te bo la a la sako yeloo. Adama Barrow la mansakundaa, wallahi, nte ŋa a miira yiri kuntoo siyaa baata jee. Haa. Kaatu opposition o miŋ ye a loŋ ko sanji 22 i be bankoo kele la, i ye kasoo laa, i ye kuwo bee laa, itolu ko puru bankoo diŋolu ye i la ɲaatotaa soto. President miŋ be maraloo la bii, wo opposition party ite bota wo le kono. Bii, ite la moolu ka loo ka a fo ko, kaari ɲolu jowuyaata hani UDP, itolu le jowuyaata UDP. A ka munta ko, ɲilu maŋ a je ko, UDP ka n oppose le, niŋ i be ɲoo saboo la bari n bee be kuu kiliŋ ne, ntolu ko, ntolu le be siloo kaŋ, itolu ko hani n maŋ tara sila kaŋ, niŋ itolu naata itolu le be tara siloo kaŋ. Bari a ka munta ɲilu ka moolu jawu jiibee le, ko n mu moo jawolu le ti, fo i ka a fo ko wo yeloo moolu, wo yeloo moolu, miŋ keta UDP ti, i jowuyaata ɲaa wo ɲaa, independent candidateolu le jowuyaata i ti. Bari Gambia diŋolu, a jaahaloo niŋ a niikuyaa warata, ali ko n be tu la teŋ ne baŋ? Fo atolu ko, ntolu be tu la teŋ ne Gambia bankoo kaŋ baŋ? President miŋ ye a loŋ ko sanji 6 i be maraloo la, ite loota daa wo danto, ite te kuma fo la moolu ye miŋ si ke bankoo la ɲaatotaa ti. Fo party kiliŋo, moo kiliŋo, alifaa kiliŋo. Ite loota daa-wo-daa Useni teŋ, m be Useni ke la teŋ ne, m be Useni ke la teŋ ne, fenkoo ko teŋ, a bee niŋ taamansee, a bee niŋ mansaali baa. Niŋ i loota fuloolu yaa, i ye fula kaŋo fo, niŋ i loota jaŋ ne, i ye mandinka kaŋo fo, niŋ i loota jaŋ ne, ite taata daa-wo-daa, n ko ɲiŋ kaŋ jamaa moo faŋo mu criminalyaa le ti. Criminaloo le ka maa teŋ. Billahi wallahi tallahi, ka a fo kaari ye kaŋ jamaa le moyi, criminaloo le, ate niŋ moo siifaa bee le be ɲoo kono. Billahi ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ali ko Gambiya diŋolu, Gambiya bataa miŋ be Gambiya, fo daaɲinoo la koleyaa, muŋ ne ye a tinna Adama Barrow niŋ a loota, a buka feeroo yitandi noo ntolu Gambiya diŋolu la, m be muŋ ne ke noo la ka baluwo sooneyandi n faŋo ye? M be muŋ kata kuu le ke noo la? Mansakundaa be muŋ kata kuu le ke noo la? I be muŋ feeree le landi kaŋ? I be muŋ ne kuu to miŋ si a tinna Gambiya diŋolu ye maanoo domo biriŋ saŋ fo a ɲoŋ saŋ? Fo n ka a fintindi banta. Adama Barrow buka ɲiŋ fo senelaalu ɲaatiliŋo la ko, itolu be muŋ kata kuu le ke kaŋ, i be muŋ feeree le ke kaŋ, miŋ si a tinna Gambiya diŋolu ye tiyo domo fo a ɲoŋ tiya, Mansuula tiyo ye bo n ɲe banta la. N ko, Adama Barrow 20 ɲaadii, 18 fo 19, Adama Barrow ka loo musoolu miŋ ɲaatiliŋo la, false information o, ka a dii i la ko, niŋ Ala sonta, wallahi m be ali la naakoo connect la niŋ internetoo la, hani ali be siiriŋ, ali ɲinata, ali si a fo ali diŋo ye ko n na telefonoo dii n na baŋ, n ɲinata n na naakoo, i ye a tiki-taki doroŋ, i la naakoo bee ye jii boŋ. Nte ŋa a miira Adama Barrow, niŋ ite mu hadamadiŋo ti, miŋ ye a loŋ yeloo le ka taama i baloo kono, i ye balafaa soto Gambiya musoolu ye, wallahi ite ɲanta Gambiya bee raawundi la ka musoolu hakoo daani, i ye kuma soto baloo miŋ fo i ye. Kaatu i te a ke noo la. A ŋa hani a feeroo bee la, a ŋaniyo te i la. Ite naata ka i faŋo le nafaa, ite maŋ naa ka moo nafaa. Haa, ite naata ka i faŋo le nafaa, ite maŋ naa ka moo nafaa. Ŋa a miira bii, Adama Barrow ɲanta la a futata bantabaa wo bantabaa to, a ye a yita a ye musoolu hake daani wo la, wo koolaa a ye feere kutoolu landi, a ye kuma kutoolu fo musoolu ye ko, wallahi n na ɲiŋ 5 years o kono, Gambiya musoolu, m be feeroo landi la miŋ be a tinna la ali la naakoo, niŋ ali ye a dookuu ɲaamiŋ, ali be a soto la wo le ɲaama. M be feeroo landi la, m be ali tankandi la beeyaŋolu la tiɲaaroo la ɲaamiŋ. M be feeroo landi la, m be turukendoo dii la ali la ɲaamiŋ. M be feeroo landi la, m be jambandoo dii la ali la ɲaamiŋ. M be feeroo landi la, m be maabori dulaa kendoo ke la ali ye daamiŋ to, miŋ ye a loŋ ko hani ali la naakoo niŋ ali ye a kati, ali si a maabo noo jee fo janniŋ sanji muumee niŋ ali ye a fintindi, a ye ke ko bii le ali ye a kati. M be feeroo landi ka marisee kendoo dii ali la, ka ali niŋ duniyaa moolu buloo duŋ ɲoo bulu, niŋ ali ye ali la fiiri feŋolu kati, ali be i bee package la le, m be i bee post le bi taa banku doolu le kaŋ, ali be kodi kendoo soto la jee. Miŋ ye a loŋ ko, hani ali diŋolu maŋ taa baaguwee la, ali niŋ ali diŋ fondinkeelu bee se dete noo ɲoo la le, ali ye naakoo dookuu, ali ye baluu baluu kuu ɲiimaa la, ali ye a tara ali maŋ moo daani, ali maŋ moo dontoŋ. Ŋa a miira ɲiŋ ne ɲanta ke la peresidaŋ kendoo la diyaamoo ti. Bari ite loota daa wo daa, m be Useni ke la teŋ ne. I ye a loŋ ŋa a dameeji le. Keebaa wasa, a ka miŋ faŋo fo nte Fatou Sey, nte te n neŋo loo la a kaŋ. Ali ko muŋ peresidaŋ, wallahi Gambia, i ye a miira ntolu maŋ tara punishmentoo le kono baŋ? I ye a miira Ala maŋ tara n punish kaŋ baŋ? Ɲiŋ te kayira ti. Wallahi ɲiŋ te kayira ti. Kaatu hadamadiŋo hani i be duŋ na peresidaŋyaa kono tooɲaa i nene maŋ a ke. Bari ŋa a miira i wuluuta wo bankoo le kaŋ. I maŋ ke dindiŋ ti, hani a tara i be sanji 18 le, i ye i ke peresidaŋo ti. Ite ɲanta a loŋ na le i be miŋ fo la bankoo diŋolu ye. Hani a tara ite be sanji 18 le, i ye ite ke peresidaŋo ti. Ite ɲanta a loŋ na le i be miŋ na fo la bankoo diŋolu ye. Saane ite wuluuta bankoo miŋ kaŋ, i menta jee, fo i tiyo koyita jee, sanji 58, sanji 52 keebaa. Niŋ i ye wo ke peresidaŋo ti, fo wo ɲanta loo la gaarawalelu la, a la karitee tiyolu ɲaatiliŋo la baŋ? Fo wo ɲanta loo la gaarawalelu la, a la bankoo diŋolu ɲaatiliŋo la baŋ? Gambia diŋolu, wallahi, ali ŋa Adama Barrow jindi, nte la diyaamu kiliŋo, n ko nte te kuma fo noo la jaŋ miŋ nene maŋ fo. Je, niŋ ŋa a je n na peresidaŋo, kaatu Adama Barrow lom, nte te moo fo la. Niŋ wo ka loo, ka a yitandi independent candidateolu la ko, atolu, UDP jowuyaata ɲaa wo ɲaa, atolu le jowuyaata UDP ti. Atolu ko ɲinnu ka muŋ ne taamanseeri samba naŋ? Adama Barrow ye miŋ fo a be a ke la le de. A ko a be pati, niŋ Yahya Jammeh patiyolu bee ban, a ka ɲiŋ ne batu. Ɲiŋ dipitee karitee fayi a ka wo le batu. Niŋ a keta, a sawo keta a ye dipitee buŋo to, a ye miŋ fo a be a bee baŋ na tuu. Moo te loo la independent kaŋ, n ko patii le te soto la. Wallahi patii le te soto la. Moolu le be a bala minnu ka a fo a ye ko, wallahi Yaya Jammeh ye miŋ ke jaŋ, i si kuu ke noo le miŋ siyaata wo ti. Niŋ i ye i lamoyi ntolu la, Yaya Jammeh meeta jaŋ ɲaa wo ɲaa, i si mee jaŋ ka tambi Yaya Jammeh ti, wo moolu le be a bala. Wo moolu le be Adama Barrow bala. Luŋ wo luŋ minnu ka wo fo a ye, wolu le be a bala. Woto Gambia diŋolu, ali ŋa loo Gambia ye. Gambia fondinkeelu, ali ŋa loo Gambia ye. Wallahi Gambia musoolu be i la katoo la le. Gambia musoolu maŋ sila. M bee ŋa a je jaŋ ne Yaya Jammeh taymoo, sanji 80 musu keebaariŋolu le fintita i niŋ i la fitaaraŋolu, i niŋ i la feŋolu bee, i be dulaalu koora la, i be dulaalu fita la, i be denkiloolu laa la, denkiloolu bee niŋ kawandi kuloo. Woto musoolu maŋ sila ɲiŋ bankoo kaŋ de. Woto musoolu maŋ sila ɲiŋ bankoo kaŋ, musoolu ye i la loo dulaa taa le de. Hani kabii Gambia musoolu, ali ŋa buloo dii ɲoo la. N ko minnu be NPP, ali bo jee musoolu. N maŋ musoolu bee fo de, musoolu doolu wolu te bo noo la jee de. Haa, wolu te bo noo la jee de. Haa, kaatu niŋ i ye i buyi mindaŋ koloŋo kono, i te muru noo la wo koloŋ kaŋ, i ko i ka i miŋ a la. Ali ye yamfa n ɲe ɲiŋ kumoo la, Mandinka kaŋo loŋ. I te muru la noo wo koloŋo kono, i ko i ka i jiyo le bii jee, i ka i miŋ. Kaatu i hakkiloo be a maa la le, ŋa muŋ ne ke ɲiŋ koloŋ kono. Bari Gambia musu kendoolu minnu ye a loŋ ko ali futuuta le, ali dimbaata le, responsibility le be ali kaŋ, ali m bee ŋa ke kiliŋo ti ŋa bo Adama Barrow kooma. Billahi ali ŋa ke kiliŋo ti ŋa bo Adama Barrow kooma. Presidentŋo miŋ ye a loŋ ko bii, ite ka moolu ka jari ite ye ko i be bankoo naafulu muŋ koosi ka la, i be a dii la i la. Ali n ka a je le bii, ntolu la Gambia kono niŋ moo be palaasi ɲinoo la, a ka palaasoo ɲini naafuloo le la. Niŋ a tara a ka palaasoo ɲini mansakundaa too le la. Bii biilaa la a ke la Gambia kono feŋ wo feŋ niŋ a bee be dipiteeyaa ɲinoo le la, anduŋ a loota NPP le, a bee ka a ɲini naafulu kesoo le la. I niŋ kodoo le ka duŋ moolu kaŋ, i niŋ feŋolu le ka duŋ moolu kaŋ, anduŋ wo bee mu bankoo la kodoo le ti. N ko ali ye ko hani Adama Barrow, niŋ a mu millionaireyaa ti, a ŋaniyo te a la puru ka a la feŋ dii moo la. Adama Barrow ka muŋ ne dii moo la? N ko a te ate bulu le. Adama Barrow maŋ wuluu feŋo kono. Adama Barrow maŋ meŋ feŋo kono. Adama Barrow nene maŋ mara feŋo la. Fo biriŋ Gambia ye a sika ŋa a ke presidentŋo ti. Anduŋ Adama Barrow mu business laa le ti. A be businessoo la, business laa wo nene buka lafi, a ye bo a bulu, wo ka lafi le doroŋ, a ye lafi ate taa kaŋ, a ye lafi ate taa kaŋ. Woto Adama Barrow be wo le daa to, ka a ɲini doroŋ puru a ye lafi ate taa kaŋ doroŋ. Adama Barrow be wo le la. Billahi wallahi Gambia, n ko ali ye kuulu le be Gambia. Gambia bundaa jumaa le be korekiriŋ, taŋ na kiitiyo bundaa la baŋ? Kiitiyo minnu ye a loŋ ko bii, ntolu ko wo le be n bankoo diŋolu teema, niŋ miŋ maŋ a keekuu ye a yitandi i la, wolu le faŋo corrupta bee ti. Wallahi, Ala ka kiitiyo teyi le. Woto niŋ atolu ko atolu fanaŋ mu kiitii teyilaalu le ti, ali kiitiyo teyi tiliŋo niŋ tooɲaa kono la de. Wallahi, luŋ se sii baŋ, ali fanaŋ na kiitiyo teyi la le. Minnu be marariŋ na kiitii buŋo la, ali a loŋ ko ali ka kiitiyo miŋ teyi, wallahi Ala be kiitiyo teyi la ali fanaŋ, luŋ be sii la i be kiitiyo teyi la ali fanaŋ niŋ moolu teema le. Ali ka kiitiyo teyi minnu teema. Ntolu ŋa a je le bii, ntolu la wo kiitii teyi bundaa feŋ wo feŋ, niŋ ite maŋ tara Adama Barrow kaŋ, ite nene la kiitiyo te taa through. Ite nene te tooɲaa soto la. Tooɲaa te sabati noo la ite la karoo la. Muŋ ne be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, bankundiŋo miŋ be ko Gambia? Bankundiŋo miŋ be ko Gambia. Ali ko muŋ ne be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? Bii ntolu ŋa n na minister je jaŋ ne, miŋ Minister of Fisheries, miŋ marata ntolu la baa kuuɲaa la, n na ɲee kuuɲaa la bii. Chineseolu be maaɲaa miŋ na ntolu la wo baalu kono bii. I ye n na baa waafu i ye a dii Chineseolu la. Jee bii n faŋo le wo Banja, jumaa le maŋ wo la diyaamoo moyi Gambia kono, ka a yitandi i la ko ali be ɲiŋ naŋamu le dii la, n be ɲiŋ naŋamu le dii la kaari la? N ko wolu maŋ keyaa feŋ na. Hani a tara Chineseolu ka i puntuŋ pantaŋ na baa le kono. Bii Gambia jala fayilaa kulundintiyo bee be silariŋ. Niŋ Chineseolu ye wolu je, i niŋ boroo le ka i bayindi i la wo kuluŋ baalu la. Niŋ i futata i la masiŋ ka wolu la kuluŋo fara teema le, wolu bee te, i bee kasaara jiyo kono. I ko kaari ɲolu la kuluŋo le kupita. A ye a tara Chineseolu le ye i la masiŋ baa taa, i ye i la kuluŋo fara baa kono. I faŋo wuluu bankoo kaŋ. Jumaa le be bo la jee, i bi taa China, i be wo maaɲaa ke la jee? Bari bii ŋa wo le je n na luwaa bundaa, moolu la seedoolu, audiolu bi jee, audiolu minnu ye a loŋ ko moolu tuloo be kewo faŋo diyaamu kaŋo la. Bari bii ŋa a je le n na luwaa bundaa la ko i maŋ suula wo audiolu la, wolu maŋ ke seede ti, itolu te wolu taa la. Hey, Gambia, ali ŋa cokoo loo kuu. Ali ŋa wuli ŋa cokoo loo kuu n na bankoo kaŋ. Billahi, ali ŋa cokoo loo kuu n na bankoo kaŋ. Nte maŋ banku je miŋ diyaata Gambia ti. N maŋ banku je miŋ diyaata Gambia ti. Gambia mu banku diimaa baa le ti niŋ a maralilaa kendoo soto. N maŋ bankoo je, bankoo miŋ ye a loŋ ko a la fansotoo se tariyaa noo ko Gambia niŋ a maralilaa kendoo soto. N ko Gambia mu bankoolu la kaabiiloo le ti. N ko n maŋ bankoo je, bankoo miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu hiinanteeyaata ɲoo fee, i ye ɲoo kanu ko Gambia. Gambia diŋo miŋ bee be banta, i ye feŋ wo feŋ soto, i ka a bee kii Gambia le, itolu bulu kenseŋo ye loo. Bii ɲiŋ sunkaroo miŋ ka naa, Gambia diŋo bee be bori la. N be muŋ ne kii la kaari ye, n be muŋ ne kii la kaari ye, n be muŋ ne kii la kaari ye. Hani ntolu te suŋo tayi la noo n buuru la, bari n be a make sure la le, atolu ye soosoo domo sunteyi waatoo, ali ye ali la tii miŋ aniŋ keekee, a bee tara duurudaarariŋ. Ŋa a make sure siimaŋ waatoo ali ye beŋ na kinoo kendemaa domo, ali lafita miŋ na. Anduŋ n be a make sure la suuru waatoo, ali ye wuli koteke, ali ye suuroo ke, ali ye i laa. A bee niŋ jii sumaŋ, n be kuraŋolu joo la, n be biiloolu joo la, n be ali la jii pompoolu joo la. Woto i ye a miira bii ntolu be muŋ ne kono na wo bankoo ye? I be wo bee la bankoo miŋ kaŋ, ite be muŋ ne kono na wo bankoo ye? Bari bii muŋ ne jaahaloo be tara la bankoo diŋolu daa la, fo a be a tinna la moo be duŋ na ite kaŋ, ka a fo ko i be sukuru bootoo le dii la i la puru i ye karte kesoo dii dipitee la miŋ maŋ ke i sawoo ti. I faŋo sonta ko ɲiŋ dipitee de ɲiŋ, wallahi jikoo te ɲiŋ na karoo la, niŋ ɲiŋ taata dipitee buŋo to, ɲiŋ te nte kala muta la. Miŋ ka tambi i la biriŋ kunuŋ a buka i kala muta. A be moto jiyolu fayi la i kaŋ. Ite be laa la wo la ɲaadii le, niŋ koroo niŋ jaahaloo nteŋ? I be muŋ ne dii la ite la, miŋ be ite dankeneyandi la puru ite ye i la karte kesoo dii wo la? Bari bii i be maani bootolu le saŋ kaŋ, niŋ i be duŋ kaŋ moolu kaŋ de. Wallahi Adama Barrow ye a fo le a ko ɲiŋ karte fayi a faŋo le be a tesiti la. Feŋ wo feŋ niŋ i loota NPP ye, a be kampaaɲoo ke la i ye, anduŋ a be a je la i bee wiinta. A be a je la i bee wiinta. Bii bii laalaa kele ka jaba bootoolu le saŋ. Tulu bidoŋolu le be saŋ kaŋ. Maani bootolu le be saŋ kaŋ. Sukuroolu le be saŋ kaŋ. Dipitee wo dipitee be tundu wo tundu kaŋ, i be a dundi kaŋ moolu kaŋ ne de. I be a dundi kaŋ moolu kaŋ ne de puru karte kesoo. Wallahi niŋ i taata alifaalu doolu yaa, wolu ka a fo i ye, inshallahu, niŋ Ala sonta, n niŋ n na dimbaa bee la karte kesoo mu itolu le taa ti. N niŋ n na dimbaayaa bee la karte kesoo mu atolu le taa ti. A maŋ ke feŋ ti de, i ye wo maani bootoo miŋ dii i la aniŋ wo tulu bidoŋ. A balafaa naa niŋ kuyaa warata. Wo maani bootoo niŋ wo tulu bidoŋo niŋ wo banta, wo taata dipitee buŋo to, ite ɲaa le te wo je la koteke i la baluwo kono. Gambia diŋolu, n ko, ali ŋa finti ŋa kuma fo Gambia la kuwo to. Ali ŋa kuu ke Gambia la kuwo to baŋ. Ali ŋa Gambia londi siloo kaŋ baŋ, siloo miŋ be tilindiŋ baŋ. Ali ŋa Gambia bondi ɲiŋ sila fuuriŋo kaŋ baŋ. Ali ŋa Gambia bondi kuŋ kiliŋ nafaalaalu bulu baŋ, minnu ye a loŋ i maŋ i faŋo kalamuta. Bii, a balafaa warata. Niŋ n ka Henry Gomez ɲolu doolu je ka a fo ko nguur bi duñ ko joxe, ñun ñoo ko moom. Yow moomuloo sa néeg sax, moomuloo ko. Sakatuma Gambia. Daw na yaram. Wallahi sa néeg sax, sa lal bi sax, moomuloo ko. Bii niŋ ite ka loo i ka a fo nguur bi duñ ko joxe. Duñ ko joxe kenn. N ko Gambia, ali n kana ɲoo faa niŋ kuyaa la. Wallahi ali n kana ɲoo faa niŋ kuyaa la. Atolu ye a miira bii Gambia diŋolu, fo Adama Barrow ɲanta chance soto la le baŋ, ko ate ka taama ntolu la Gambia tonkoŋ naanoo le kono, ko ate be kampeeɲoo la a la dipiteelu le ye? Mansa miŋ ye maraloo ke sanji 6, bankoo diŋolu be kumboo la. Mansa miŋ ye maraloo ke sanji 6, bankoo diŋolu be faa la faa miŋ ye a loŋ i maŋ ɲaŋ na faa la. Mansa miŋ ye maraloo ke sanji 6, ali be senelaalu joo la police money la. Bii, ite ɲanta finti la le i ko i ka Gambia taama le baŋ, ite ka foroyaa miŋ fo niŋ i mu foroo ti. Kaatu ɲiŋ bee ye a kalamuta le. Adama Barrow ye ɲiŋ bee kalamuta le ko ɲiŋ bee be a la bankoo kaŋ. Adama Barrow ye ɲiŋ bee kalamuta le ko ɲiŋ bee be a la bankoo kaŋ ne. Fo bii Adama Barrow wo ɲanta finti la le baŋ, ko ate ka kuma le fo Gambia diŋolu ye baŋ? A be muŋ ne fo noo la n ɲe koteke, kuma te a daa, wo le ye a tinna a loota daa wo daŋ. UDP Ousainou. UDP Ousainou. M be Useni ke la teŋ ne, m be Useni ke la teŋ ne, m be UDP ke la teŋ ne, m be Useni ke la teŋ ne. Ɲinnu kono tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, biriŋ Adama Barrow fintita fo bii, jumaa le ye a moyi a ye kuma fo miŋ mu bankoo la yiriwaa ti? Jumaa le ye a moyi a ye planoo landi Gambia la ɲaatotaa be daamiŋ? Jumaa le ye a moyi a ye miiroo samba naŋ a la diyaamoo kono, miiroo miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu si jikoo soto jee ko haa, a pareeta dookuwo la le silaŋ? Ɲiŋ maŋ ke dookuulaa ti. Ɲiŋ mu ɲinindirilaa le ti. Ka a ɲini doroŋ ka a lafaa faŋo kaŋ. Haa. Ka a ɲini doroŋ ka a lafaa faŋo kaŋ, ɲiŋ mu wo le ti. Woto m be a fo la ali ye ko, moo wo moo a fele fenkoo ke jaŋ. A fele ye nomba ɲiŋ ke jee. Haa, moo wo moo niŋ i lafita call ke la, niŋ i ye ɲiŋ nomba call doroŋ, WhatsApp loŋ. I maarii si duŋ noo le, ŋa deŋ programoo la. Haa, bayiri moolu fanaŋ ye a yitandi ko, pour North Bank Region musoolu ye denkiloo miŋ laa, fo n si a murundi noo naŋ baŋ? Haa, m be a fo la ali ye ko programoo labandulaa bi naa le. Wallahi, musoolu kumboota jee. Musoolu kumboota, nte faŋo la regionoo le mu jee ti. N faŋo la regionoo le mu jee ti, musoolu kumboota. Musoolu kumboota. Alieu Mamman Njie ye Gambia musoolu kumbondi. Musoolu kumboota i ko, i maŋ dahaa, i la fondinkeelu maŋ dahaa, bankoo maŋ dahaa. I ko i maŋ i la karitee kesoo dii Adama Barrow la. Itolu ye a dii Ousainou Numukunda Darboe le la. Haa. North Bank musoolu kumboota. I ko Alieu Mamman Njie ye tooɲaa bukoo landi, a ye faniyaa bukoo cika, a ye a dii Adama Barrow la. Gambia maŋ dahaa. Gambia musoolu maŋ dahaa. Gambia fondinkeelu maŋ dahaa. N ko muŋ ne ye a tinna niŋ musoolu diyaamuta i buka fondinkeelu too tu jee? Muŋ ne ye a tinna niŋ musoolu be kumboo la daa wo daa fo i si fondinkeelu too meŋ so? Muŋ ne ye a tinna niŋ musoolu kumboota daa wo daa fo i si fondinkeelu too meŋ so? Ali taa North Bank Region, ali taa jee baŋ? Ali taa Upper Niumi baŋ, ali ye a jiibee? Ali be a miira la le ko Upper Niumi maŋ tara Gambia? Billahi wallahi tallahi, bankoo miŋ ye a faŋo soto sanji 57, ali taa Upper Niumi. Niŋ i ye moolu faŋo je, ite be a miira la ɲinnu, fo ɲinnu wolu be bankoo, i be dulaa doo le to daa miŋ ye a loŋ ko sanji 50 niŋ feŋ, wo bankoo be keloo le kono. Billahi wallahi tallahi. Niŋ i futata ntolu la Upper Niumi, ɲiŋ North Bank Region, i dunta konoto, i be a miira la bankoo le mu, miŋ ye a loŋ sanji 57 be keloo le kono, i maŋ i faŋo soto foloo. Wo ye a tara sanji 57 ntolu ko n ka independent le celebrate, n ko ŋa n faŋo le soto. Upper Niumi musoolu, wolu be kuu le kono. N ko ali ye ko suutoo talaŋ 12, moo wo moo i mu musoo ti, woto anduŋ i hameta ka feŋ ne soto, a be tara la wuloo le kono. Niŋ wo nte i ye miŋ bee dookuu, suutoo kiliŋ beeyaŋolu be a bee tiɲaa la. Billahi Upper Niumi musoolu, billahi musu wo musu, niŋ i lafita i la dimbaayaa ka samatoo duŋ i siŋo to, i be laa la wuloo le kono. Wolu ka subaa sali wuloo le kono, i ka saafoo sali wuloo le kono. Sali waati buka wolu tara suwo kono. Anduŋ n ko m bee be Gambia le kono. N ko peresidaŋolu be ɲaato miŋ ye a loŋ ko, billahi wallahi tallahi, wo la musoo 35 millioŋolu le ka duŋ wo la accountoo to. N ko peresidaŋolu miŋ be ɲaato miŋ ye a loŋ ko, wo ye Gambia musoo le futuu, musoo miŋ ye a loŋ ko a wuluuta koleyaa le kono, fuwaareyaa. A menta fuwaareyaa le kono, a futuuta fuwaareyaa le kono. Gambia musoolu bataa ti jee, a maŋ miŋ loo i la karoo la. Bari bii, wo peresidaŋo la musoo, wo koridaalu le be wo bulu dulaalu to, minnu ye a loŋ a ye i register moo koteŋolu le tooyaa la. Wo bankoo musoolu le ka i laa wuloo kono, pour i la jaati juwolu niisoolu kana i wutu. A balafaa niŋ a niikuyaa warata le. Wallahi a balafaa niŋ a niikuyaa warata le. Gambia musoolu, ali a loŋ ko Adama Barrow maŋ tara ali ye. A maŋ tara looriŋ ali ye. A maŋ tara looriŋ ali ye, a maŋ ali kalamuta. Wallahi a maŋ ali kalamuta. Anduŋ a nene te ali kalamuta la, Adama Barrow te ɲiŋ bankoo samba la noo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, fo ŋa soŋ ɲiŋ na. Moo wo moo hani a tara ite be nafaa le soto kaŋ jee, bari i faŋo ye a loŋ ne ko n na nafaa de m be wo soto kaŋ ne, bari tooɲaa te n samba la noo de. Samboo te n samba la noo. N ko ali ye ko n la nomba fele piiniriŋ, niŋ miŋ lafita i si call ke noo le. Nomba fele piiniriŋ, niŋ miŋ lafita i maarii se call ke noo le. Moo wo moo lafita i se call ke noo le. Moo wo moo lafita, i maarii se call ke noo le, i ye duŋ programoo ɲiŋ kono. Gambiya diŋolu, jaahaloo warata, niikuyaa warata, bataa warata. Billahi jaahaloo warata, niikuyaa warata, bataa warata. Muŋ na a maŋ ke ko moo sawoo le mu ɲiŋ ti, nte ŋa a fo ali n ko, jumaa le sawoo be, diyaamoo maŋ diyaa. Ɲiŋ diyaamoo maŋ diyaa. Ka loo sii jaŋ ye diyaamu, ye diyaamu. A maŋ diyaa, anduŋ a maŋ ke moo sawoo ti fanaŋ. I la bankoo, luŋ wo luŋ ite ka naa i ka kuma fo jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuma diimaa ti. Ntolu fanaŋ bee sawoo. Billahi nte faŋo be muŋ ne fo la ɲiŋ platformoo to. Anduŋ hani minnu ka diyaamu, i sawoolu, i bi naa le ka a fo, haa, Gambiya diŋolu, ali ŋa a kata de, n na mansakundaa wolu be a kata kaŋ ne de. N ko ali ye a je le ɲiŋ project kaari samba naŋ. N ko ali ye a je le ɲiŋ niŋ ɲiŋ samba naŋ. Woto bankoo diŋolu, ali ŋa ke teŋ. Fondinkeelu, ŋa fondinkeelu yaamari, ali stay. Ali stay ali la bankoo kaŋ. Because mansakundaa be katakuwo ke kaŋ ne. Bari i be fondinkeelu, i be a fo la noo ɲaadii le, ali stay. Ali kana ali faŋ faa banta. Niŋ wo ye a tara mansakundaa faŋo be fondinkeelu faa kaŋ. Jumaa le be loo la ɲiŋ media to, i be a fo noo la fondinkeelu ye ko, ali kana taa baaguwee la, ali kana ali faŋ faa, ali sii Gambiya kono, a tara mansakundaa faŋo be fondinkeelu faa kaŋ. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Caller, jumaa le mu aniŋ i be miŋ to? Nte le Lamin Ceesay le, m be calling na from Germany. Ok, Germany, i kaŋo wuli domandiŋ Lamin Ceesay, a baraka, m be i kontoŋ na. Fatou Sabally, Fatou Sabally, no, ite ka nte kumbondi le, you know. N faŋ ka kumboo jaŋ ne. N faŋ ka kumboo le. No, i ka n kumbondi le, niŋ i kaŋo faŋo moyi n ka kumboo le, because n fanaŋ ka kumboo, because i be siiriŋ wo dulaa to i maŋ ɲaŋ na sii la jee ko diyaamu faŋo. Taajolu le soto i ɲanta minnu ke la. Dimbaalu le be i bulu. Bii i ɲanta sii la i kee la bala ye Ala batu. Bari niŋ i ye a je wolu be kili because of i la bankoo a be soora jawu le. Ɲiŋ ne mu banku diiyaa ti, bari nte kuu kiliŋ doroŋ mu n na problemoo ti. I ka miŋ fo, fo n ka a moyi le baŋ? Gambia be wo le ɲaama. Fatou Sabally, n na sister, i ka miŋ fo Gambianolu, fo n ka a moyi le baŋ? Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Because Gambia be problemoo miŋ kono bii, moo maŋ ɲaŋ na saata la moo ye. Because Barrow ye fitinoo, Barrow ye masiiboo le ka wo le laa n kaŋ. No ɲiŋ masiiboo, m be a bondi la ɲaadii le, fitinoo le be ɲiŋ masiiboo bondi la n kaŋ. Niŋ ŋa ɲiŋ fo moolu ye, ali ka a fo ko m be bankoo le tiɲaa kaŋ. M maŋ taa bankoo tiɲaa kaŋ. Because ali ye n puusu le saayiŋ, m bota daa, m be maraajoo le bala. N te taa la noo kooma koteŋ. M be muŋ ne ke la nuŋ? M be muruŋ na naŋ ne ŋa i soŋ. Ŋa ɲiŋ doroŋ ne soto nuŋ. Bari Fatou Sabally, ɲiŋ mu nii ti, ɲiŋ mu nii tooroo baa le ti. I ye i la moo miŋ ɲika, i ye a sindi, i ye a bondi kabiriŋ, i ye a bondi fuwaariyaa kono, i ye a samba naŋ, i ye a ke fankamaa ti. Bii wo ka naa a ka dookuwo taa, ka ite buutee, i be siiriŋ. Ko Gambiyanolu, alifaatolu maŋ ɲiŋ loŋ ko, Maarii Mansa Tallaa, a ye hakkiloo le dii ntolu la baŋ. Wo le ye a tinna kiilaalu yaa te futa la noo ɲiŋ baŋ, ɲiŋ duniyaa kaŋ koteŋ. Niŋ a bota kiilaa, biriŋ a bota kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Muŋ ne mu ntolu la kiilaalu yaa ti, wo le mu n na mind. N be miŋ kono, ntolu le ɲanta soyi la ŋa a kele n faŋo ye. Bari Gambiyanolu, niŋ n ko ŋa deŋ, ŋa kafu, ŋa ɲiŋ kuwolu ke ɲoo ye. Niŋ bii, niŋ n ko n be ɲiŋ ne ke la, a loŋ ko moo fula le be funti la, moo 10 be tara siiriŋ buŋ kono. Bari bii, ko niŋ saayaa naata, moo bee ka muŋ ne fo? N bi taa arijana le. Bari moo maŋ lafi ka faa. Gambiyanolu, nte si kuma kiliŋ ne fo ɲoo, ali n be wuli la ŋa rise up. Fatou Sabally ka miŋ fo a ka tooɲaa le. Ɲiŋ tubaabu duu m be ɲiŋ miŋ kono jaŋ bii. Niŋ i ye a je ɲiŋ keta tubaabu duu ti bii, i wulita le ye keloo ke ɲiŋ tubaabu duu loota fo bii ntolu naata jaŋ m be n na tiinee soto la noo jaŋ. Bari Gambiyanolu, ntolu be siiriŋ. Niŋ Fatou ye a fo, a ka duŋ tuloolu le kono a ye fintiŋ tulu doolu. M be ɲoo deemaa la noo ɲaadii le? M be ɲoo maakoyi la noo ɲaadii le? Barrow hayi naŋ jaŋ, a la ɲiŋ parliamentary candidateolu, 25 million a wo le ɲika, a wo le janjaŋ ka i teema. N na brother, n na brother miŋ Samate. Niŋ ŋa Samata too moyi, i ye a loŋ ne ko sunkaŋ. N be tooɲaa le fo la ɲoo ye, ka a fo ko n baa le mu walla n faa le mu. Niŋ a ye kuriyaa ke, ali ŋa lii ŋa tooɲaa fo a ye. Samata be miŋ na, a maŋ ke siloo ti. Ntolu faa ye n kuluu siloo le kaŋ. Bii niŋ miŋ ye Samata faa loŋ, miŋ ye ntolu faa loŋ. Ntolu faa maŋ ntolu kuluu ɲiŋ na. Bari bii niŋ i ye a je n na musoolu be faa kaŋ, Samata le mu. Wallahi. Samata le ye a tinna ntolu be faa kaŋ, n na musoolu be faa kaŋ. N kotoomaa feŋ buka taa baa to, a ka a fo ko tabaa le ka n na musoolu faa. Koolaa, abaraka, moo jamaa le be layinoo to, i la kumoo kumaayaata. Abaraka, abaraka. Wallahi, niŋ ntolu la président loota, a ka a fo n ɲe ko ŋa député le duku. Wo luŋ député buŋo bee ɲanta jii la le. Haa. Hello, caller, i be miŋ to la, aniŋ i ka kuma, i tondi, aniŋ i ka kumandiroo ke miŋ. Allo, assalamu alaikum. Alaikum salam. Nte be Italy le, n too mu Alhaji Dampha le ti. Yoo, abaraka Alhaji. N be programme ɲiŋ follow kaŋ baake, I just want to make some comments there. Okay, you are welcome. Okay, n be fanaŋ, n be Ala tentu la. N be sali la kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. N be n baamaa niŋ n faamaa tentu la, anduŋ n be ite fanaŋ tentu la fanaŋ, ite meŋ be hakili diimaa hadamadiŋolu la, meŋ lafita ka lamoyiroo ke tooɲaa la, meŋ be keeriŋ ka a lamoyi. I ka meŋ fo for the Gambia right now. I want to start from North Bank area. North Bank koolu ye a yitandi Barrow la ko i maŋ karta fo. And that's true, absolute. Wo mu tooɲaa le ti. Barrow maŋ karte kesoo win Gambia kono. Alhaji Omaru Njie, a niŋ a la moolu, wo le ye Gambia taa ye a duŋ Barrow bulu, ate kuŋo, a niŋ a la dookuulaa to la interest. Whether Gambia diŋolu, i la baluwo, i la jaatakendeyaa, i la tankoo, they don't care. But what they care, wo le mu itolu mennu be jee, itolu la baluwo be sooneyaa la ɲaameŋ, aniŋ i la dimbaayaa, wo le ye Gambia duŋ Adama Barrow buloo kono. N na sister, n be kuma kiliŋ fo la i ye Gambia. For this, ɲiŋ karte fayoo meŋ ka naa teŋ, wala ɲiŋ MP karte fayoo ti. Gambia diŋolu ɲanta a loŋ na le ko tooɲaa, tooɲaa, Adama Barrow, wo maŋ ke moo ti meŋ si bataa lafi itolu kaŋ, because biriŋ a siita aniŋ saayiŋ teŋ, saayiŋ teŋ faŋ feŋolu be lafi a kaŋ na bii, bii la. Wallahi, wallahi. Sunkaroo fele a mina kaŋ, ɲinnu be duŋ na moolu kaŋ ko i ye kartoo fayi. Feŋolu be lafi a kaŋ, Adama Barrow be yaa kaŋ, he don't talk about that. A maŋ tara ka wo diyaamu. A be muŋ ne diyaamu kaŋ, meŋ tambita. Ate be sii la jee kotenke ɲaadii le next 15 years. N ka kuma la baa le, Barrow ka wo le, a ka wo le ŋaaba. I ka moo wo moo je wo ka Barrow support. Wallahi, a buka Barrow support ko a ye Barrow kanu le. A ka Barrow support le a ye Gambia diŋolu naafuloo suuɲaa, a niŋ a la dimbaa le ye taa ye a domo. Alikiyaama ŋa i kiitindi dimbaa kodoo i be wo le domo kaŋ. I ye moo kiliŋ na kumoo maa meŋ keta Bakso Jaiteh ti. A fo Bakso ye ko muŋ tuma le Bakso ye dookuwo soto, muŋ tuma le Bakso karanta, muŋ tuma le moo ye Bakso loŋ. Niŋ a maŋ ke a be Yaya Jammeh nooma, a be kuma baa, kuma fuuriŋ fo la jee. A be kodoolu suuɲaa, a ka a ye buŋo walla a be sali la a kono. Ate ye a loŋ ko a la wo saloo ka muta le baŋ, m be Bakso jiikaa la. Bakso maŋ karaŋ. A maŋ feŋ loŋ, a maŋ feŋ na feŋ loŋ. Bakso. Caller, baraka baake. Broken English. Caller le be siyaariŋ, i la diyaamoo be diyaariŋ, m maŋ lafi ke. A ye buŋ jaŋolu loo, a ye feŋolu loo. Baadi, Alhaji Momodou Njie, Gambia diŋolu be kumboo la bii. Alikiyaama Gambia diŋolu niŋ a be kiitii la. Wallahi, wo te baayi la, wo te baayi la. A ye Gambia diŋolu kumbondi, a ye keebaalu kumbondi, a ye moolu kumbondi. Wallahi, biriŋ Alhaji Momodou Njie A baraka baake, koolaalu be siyaariŋ, puru ŋa doolu fanaŋ taa. Kayiroo te Gambia. A baraka, puru ŋa doolu taa, a baraka baake, i la kumoo sahayaata, i la diyaamoo be diyaariŋ, n maŋ lafi faŋ ka a kuntu, bari koolaalu le be siyaariŋ. Ok, a baraka. Ok. Wo taata. Haa, Gambia diŋolu, ali tuloo be koolaalu la kumoo moyi kaŋ ne. Wallahi, Adama Barrow ye ɲiŋ taa miŋ bee ke faayaa baŋ, muna Gambia, wo le ye a tinna nte ko i ye a miira Gambia diŋolu faŋo kalamutata baŋ? Kaatu Adama Barrow ye ɲiŋ yaayoo miŋ bee ke, Adama Barrow maŋ baluu wo la koleyaa kuma fo dulaa to. Koolaa, i ka i lamoyi daamiŋ na fo i ye wo talaa n niŋ i ye ɲoo moyi. N ko i ka i lamoyi daamiŋ na fo i ye wo talaa n niŋ i ye ɲoo moyi. Hello? Ntolu ka i moyi le, fo i ka miŋ lamoyi fo i ye wo talaa de. No, i tooɲaa le. Yoo, i tondiyaa niŋ i be mintoo le koolaa. Aunty, i saama, i saama. I saama, i saama, i saama. I be ka call ke miŋ, aniŋ i tondi. N bi jaŋ. N doo mu Mamadi le ti, Mamadi Caam. N be kumandiroo ke kaŋ Gambia le kono. Yoo, a baraka Caam. Aunty, n meeta ka i la programoolu follow le, n maŋ number soto noo, wo la n niyo ka kuyaa baake. Tooɲaa le, a baraka, a baraka. Bari niŋ n be ite lamoyi kaŋ, niŋ n be i lamoyi kaŋ, n be i keemaa lamoyi kaŋ, meŋ be n sondomoo kono, kuwo meŋ ka n batandi n sondomoo kono, nte ŋa a miira ite ka duŋ nte sondomoo le kono, i ka taa sii i la platform to, i ka a fo i ko n batu ŋa taa bii wo. I kana, niŋ i be live anytime, i kana waatoo jandi le, because n ka lafi le niŋ i la programoo maŋ baŋ, hani muŋ si tara n bulu. N ka lafi le niŋ a maŋ baŋ, n buka fili. Tooɲaa le, wo le mu tooɲaa ti. I ye ntolu je le Gambia. N ko i ye ntolu je le Gambia. I ka meŋ fo wo doroŋ ne bi jee, bataa ti jee, ali ye a tu jee butu wo, n ka n kuŋo duŋ daameŋ, alitolu faŋolu ye a loŋ ne, you know, ali diŋolu fiicoo te ntolu bulu de. Kaatu bankoo be ɲaameŋ, niŋ meŋ ka tooɲaa fo le faŋo ye, i ka bankoo korosi saka fondinkewo. Nte mu, I'm just 30 years old. N be live ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa n na life bee ke jaŋ ne, ŋa kuwo bee ke jaŋ ne. Bari Aunty, tooɲaa, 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 nte ko Yaya Jammeh la mararoo koleyaata, nte meŋ ka diyaamu, a koleyaata le de. Bari ŋa meŋ suutee, Adama la mararoo koleyaa baata Yaya Jammeh la mararoo ti. I maŋ kiliŋ faŋ, i maŋ kiliŋ. Because muŋ ne keta, n na Facebook account to, n be follow kaŋ meŋ na saayiŋ teŋ, n ye a jiibee n na picoo to jee, yiri cikoo, n ka wo le ke. Yaya Jammeh la time o, Gambia koleyaata ɲaa wo ɲaa. Gambia koleyaata ɲaa wo ɲaa, a ye palaasoo dii fondinkewolu la puru ŋa taa ŋa dookuwo ke, ŋa taa ŋa n baamaawolu lafaa, ŋa n faamaawolu lafaa, ŋa feŋ ke. Bari jee, biriŋ 2016, ntolu ŋa kartoo fayi fo bii, fondinkewo bee be siiriŋ, fondinkewo bee niyo be kuyaariŋ, fondinkewo bee be kumboo la. 2021 kartoo fayi, n ko nte buka wo diyaamu n na sister. N buka diyaamu de, Ala ye a loŋ, Kiilaa ye a loŋ, n buka diyaamu. Nte niŋ moo buka diyaamu, because ŋa a loŋ ne, wo kuwo ye n samba daameŋ. Nte ŋa a miira Gambia ko kuniŋ tale, bari tooɲaa, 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 hani saayiŋ dookuwo be ali bulu de, atelu mennu ye palaasoo soto, ɲiŋ platformolu soto, you know, online platformolu soto, dookuwo le be ali bulu de. Ka Gambianoo karandi, ka Gambianoo kunindi, Gambianoo puru a ɲaa ye tooɲaa je, a ye a koo dii tooɲaa la. Wo maŋ ke n ye feŋ ti. We prefer ŋa siloo nooma meŋ ye a loŋ ko n be toora, wo le fitaata ŋa bula moo nooma meŋ ye a loŋ ko n na dahaa bi jee. Gambia, nte ŋa a je wo ɲaa le. Sister, n batu n kana i la waatoo taa, n batu n kana i la waatoo taa. Wallahi, Ala baraka i le ke. A baraka, a baraka, Yakata. Sabati ni fara to le. Yoo. Ŋa a loŋ ne, Ala baraka baake. Ala, ali be meŋ ke kaŋ, wallahi, ntolu la duwaa be ali ye. Ala maa Ala ye ali tanka jawoo la. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Amiin, amiin. Ala maa Ala ye ali tanka kendeyaa la. Ala la Kiilaa horomoo la. I'm very proud of you people. N kontaanita ali la kuwo la baake. Amiin. Yoo, a baraka, a baraka, a baraka. A baraka, Njaay, a baraka baake. Ok. Ok. Yoo, wo leŋ, ali ye koolaa moyi le miŋ be Gambia. Tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ, niŋ n be tooɲaa fo la, n ko Yaya Jammeh la jamaanoo kono. N ko ali ye ko biriŋ ɲiŋ kuruŋolu katata Yaya Jammeh la le, Yaya Jammeh la kuwo bee tiɲaata a bulu. Bari Yaya Jammeh ye maraloo ke le fo sanji 22 bee kono. Wo koleyaa be keeriŋ ɲaa wo ɲaa, bari fondinkeelu dulaa be i bulu le, i ka baluu daamiŋ. Gambia fondinkee le be diyaamu kaŋ teŋ. Gambia fondinkeelu be yiroolu sika la, i bi tee waafu la. Gambia fondinkeelu dunta kuu wo kuu to, i si kuu ke jee. Bari bii Gambia diŋolu ka duŋ noo muŋ ne to? Bii kuwo bee be foreigner le bulu. M bee ŋa a je jaŋ ne, Yaya Jammeh ye kuluŋo saŋ ka a dii fondinkeelu la. Miŋ keta Rambo ye maaɲaa miŋ ke wo to, jumaa le maŋ wo kalamuta? A baraka baake. Koolaa, i si duŋ noo naŋ, jumaa le maa niŋ i be kumandiroo lameŋ. N ko a ye n ko muŋ faŋo la moolu ti, Musa. Naam. Musa yo, bisimilayi. Hee, Musa koleyaata. Fatou. Eh? Fatou. Eh? Fatou. Fatou. Baso, Baso le k'i kaŋ. A ko. Baso ko, Baso ko a malita le, a ko kaatuŋ ite be Gambiyankoolu kunindi kaŋ ate la karoo la le. Haa. Kaatuŋ a ko a maŋ feere soto, a ka baluu a daa le la, ate ka loo faniyaa le kaŋ puru a ye baluu. Bari silaŋ i be Gambiyankoolu kunindi kaŋ, m be miŋ baara la wo le foloo. A baraka. Nte buka n na waatoo jani baake Bakso la kuwo la, kaatuŋ hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ ite be diyaamu la, i la diyaamoo faŋo kono, i ka kaloo miŋ ke, wo le ka siyaa i la diyaamoo faŋo. Wallahi, wallahi, wallahi. Anduŋ i ka kaloo miŋ bee ke, i ye a loŋ ko kataa be looriŋ faniyaa le kaŋ. Bakso wo, n si a fo noo Bakso ye le ko a ka faniyaa le fo, n kotoo le mu. A siyaata n ti le, bari a te wuluu noo la. Haa. Bari niŋ moo ye faniyaa fo, i ye a loŋ Gambia, m bee ka siimoolu juubee le, n kana a fo ko niŋ i la tradition maŋ ke kiliŋ ti, niŋ i la fenkoo maŋ. Bari silaŋ niŋ moo ye faniyaa fo, niŋ i maŋ a fo a ye ko i ye faniyaa le fo, i be muŋ ne fo la a ye, niŋ ite faŋo te faniyaa fo la? Bari n ko niŋ i ye a jiibee faŋ, ŋa a miira kumoo fo, bari jaŋ, hani tubaaboolu, niŋ i ye miŋ fo, niŋ true, i si a, it's true. Niŋ a maŋ ke tooɲaa ti, i ko it's not true. Bari m buka wo ke kuu ti. Bari Gambia niŋ moo ye feŋ fo tooɲaa, n ko tooɲaa le, niŋ a maŋ ke tooɲaa, n ko ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, i ka wo ke kuu doo ti. Niŋ a too mu wo le ti fo ŋa wo fo. Yoo, i ye kuma kiliŋ fanaŋ fo. Ko Gambia hani bii, moolu ka jiyo saba niŋ suwoo niŋ faloo la, suwoo niŋ faloo. I ye a loŋ, i la bii programoo kummaayaata baake, Gambiyankoolu ɲanta, nte silaŋ, nte ŋa a miira n ka boyi Adama Barrow kaŋ ne. Bawo Adama niŋ a funtita, a buka a fo ali beyaŋolu bendi, ŋa naa diyaamu beyaŋolu. Wolu le ka beŋ. Hakkiloo miŋ be ite la, wo le be i la. Ɲaa miŋ be ite la, wo ɲaa le be i la. Daa miŋ be i la, wo daa le be i la. So, Ala ye m bee daa kiliŋ, m bee mu kiliŋ ne. Tooɲaa na fahaamuroolu si fata. Wo mu Ala faŋo la keeroo le. Bari silaŋ, niŋ Adama fintita, anduŋ Adama be finti la waatoo miŋ na soosoo kumata, moolu ko hani maŋ, luwaa le semboo dii a la puru saŋ wo saŋ a ka finti siiɲaa fula puru ka a ye banku diŋo laa niŋ i ye beŋ. Bari jee a niŋ alitelu minnu be beŋ na. Adama loota le jaŋ a ye fertilizer, a ko a ye fertilizer miŋ order. Biriŋ Gambia baa ye a wuluu, a nene maŋ naa Gambia, a maŋ naa Gambia nafaa. Ate le ye a fo. Ko a faŋo loota ka. Haa, ko a faŋo ko, ŋa a kalamuta le ko i ye a suuɲaa le, i ka a samba Senegal, i ka a samba Mali. Yala a ye wo le. Ayi, a faŋo le ye a fo. Gambia faŋo, i bee tuloo ye wo moyi. Yoo, woto silaŋ niŋ moo ye suuɲaaroo ke, Adama ɲanta muŋ ne ke la? Adama a maŋ feŋ ke wolu la, a ye i bula i be taama la a siŋo la, because a te haaɲi la wolu maa la. Musa, i ye a loŋ miŋ bi jee. Miŋ bi jee, Adama Barrow faŋo daa be wo to le, jaloo siŋo be looriŋ fooraŋ kaŋ, wo tantaŋ kosira. A te kuu ke la wolu la, a faŋo daa bi jee le, a ye siyaa soto wo kodoo to le. N kana a je le to teŋ. Yoo. Bawo niŋ wolu ye a suuɲaa, i ka a samba le, i ka a ye ko, haa, ŋa ɲiŋ ne bee suuɲaa bankoo la kuwo to de, ite taa felenti, ntelu taa fele. Yoo, wo ye naa bo jee, samaa senelaalu kumboota, i ko i maŋ fertilizer soto, i maŋ jambandi soto. Saayiŋ wolu ye i la samaa feŋolu, i ye jambandoo miŋ ke a kaŋ, itelu le ye a loŋ i ye a soto ɲaadii le. Wolu ye naa wo tiyoo busa. I ye taa tiyoo waafu. Adama faŋo ye moolu kii wo moolu kaŋ koteke, a ko i ye ko, ali ye kodi fuuriŋo dii i la. Haa. Puru i si a fo ko n na mansakundaa ye tiyolu bee saŋ. Yoo, wo kodi fuuriŋo miŋ i ye a dii i la, i ye wolu la wo kodoo fanaŋ muta i bulu le, kodoo bee be polisoolu bulu. I niŋ i la tiyoo nte, i niŋ i la kodoo nte. Adama ye naa too la koteke, alikaaloo ka naa ali kaŋ, a ka a fo ali ye, ali naŋ ŋa taa, president le ka naa ŋa beŋ duŋ. Hee, bari Musa, ɲiŋ bankoo. Silaŋ de, i ye ɲininkaaroo miŋ ke, niŋ n ko m be boyi la Adama kaŋ jaŋ, nte ŋa a miira m be boyi la a kaŋ ne, nte ŋa a miira minnu ka taa a kaŋ. Haa. N ɲanta wolu le la kuwo juubee la kaŋ de. Haa, ite la jaabiroo mu ɲiŋ ne ti ko bankoo moolu le be saasaariŋ. Bankoo moolu le be saasaariŋ, hani i maŋ tara saasaariŋ de, bankoo moolu le be tawoo la. Haa, ok. I be tawoo le la, kaatu muŋ ne mu problemoo ti? Ko i be dimbaa keɲemboo cika la, i ye a duŋ jumaa le bulu wo moolu kono a ye a muta? I te a muta la. Bari silaŋ muŋ ne ye a tinna, i ye a loŋ Gambiyankoolu la fahaamoo be laariŋ daamiŋ, n maŋ miŋ faŋ fahaamu. Gambiyankoolu ɲanta duniyaa juubee la le. Alitelu la president of Finland, a te danku député buŋo la le. A buka taa jee ka kayitoo dammaa karaŋ ka a kafu ɲoo ma ka hafitaanu baa duŋ ka a juubee doroŋ ka kayitoo karaŋ ka a kafu ɲoo ma ka taa. A ka sii le teŋ, i ye a ɲininkaa a ye i jaabi. Wo te Gambia. Awa, a maŋ a loŋ miŋ mu miŋ ti. Woto silaŋ ntelu le be tawoo la, kaatu m be Adama naati la waatoo miŋ na, dewu baa le be laariŋ Gambia kaŋ, dewoo. Wallahi, wallahi, wallahi. Ali ka Yaya Jammeh miŋ fo teŋ, niŋ Adama ye a loŋ, a be Ala tentu la Yaya Jammeh ma, kaatu Yaya Jammeh le ye a tinna Adama naata. Wallahi, wallahi, wallahi. Yoo, niŋ wo le ye a tinna Yaya Jammeh kuma le fo Gambiyankoolu te hakiloo tu ɲiŋ to. Nte ka a moyi moolu la le ka a fo Yaya Jammeh la mararoo le fisiyaata Adama la mararoo le. Yaya niŋ Adama bee mu kiliŋ ne ti. I bee moo jawu, i maŋ naa feŋ na fo i kuŋo. Because muŋ ne ye a tinna Adama naata, Yaya la jawuyaa loŋ, niŋ Yaya sonta nuŋ ko a ye démocratie bula, free ta n na bankoo kaŋ nuŋ, karte fayoo ka tiliŋ. Yaya Jammeh boyita le kabiriŋ 1996. A boyita le. Bari a maŋ soŋ, a maŋ naa soŋ, a naata koteke, a ye a loŋ ko ɲinaŋ, 2016 karte fayoo te a tu la, janniŋ wo be sii la. Yaya Jammeh muŋ ne foloo ke? A ko a ye commissionoo le londi, pour i ye Gambia looyaalu niŋ Gambia diŋolu minnu a ko wolu buka taxoo joo, pour i ye i kisi kisi. So biriŋ a ye wolu londi, a ye looyaa Daabo, a ye a loŋ ko looyaa Daabo mu looyaa le ti, anduŋ a ka looyaayaa ke moolu ye le. Ko looyaa Daabo buka taxoo joo. Bari biriŋ i taata commission to, looyaa Daabo ye a la kayitoolu naati a ye i landi, a ko i ye ko, nte ŋa looyaayaa ke moo wo moo ye jaŋ, ŋa a joo le. Bari pro bono, wo duŋ mu, niŋ n ko pro bono, wo le mu muŋ ti, wo le mu looyaa miŋ ye a loŋ ko i ye looyaayaa ke moo ye a noo. So, ite fanaŋ ka wo ke wo le, i ye kayitoo kii mansakundaa ka a yitandi ko ɲiŋ de, ɲiŋ maŋ joo, n maŋ ɲaŋ na taxoo joo la wo. Looyaa Daabo la looyaayaa, wo le kayitoo faŋo siyaata, ka looyaayaa ke moo miŋ ye, i buka a joo. I buka a joo. So, i ye a je ko julu te a la. Kaatu niŋ i ye a tara nuŋ ko looyaa Daabo ye tax evasion le ke nuŋ, waatoo loŋ Yaya Jammeh ye doliŋo laa a ye pour ka a muta. A ye a je ko kuwo maŋ naa taa tooɲaa kaŋ. So, biriŋ wo bee keta, a ye kataa ɲini, a ye kataa ɲini, biriŋ i ye Solo Sandeng muta loŋ silaŋ, looyaa Daabo ye a je ko, niŋ n te ɲiŋ dindiŋ merentoo faa, anduŋ i ye a faa ko pour Gambia la kuwo loŋ. Anduŋ nte niŋ ɲiŋ bee be kuu kiliŋ ne, ɲiŋ ye looyaa Daabo fintindi, a ko m batu ŋa finti ŋa taa Solo Kurewo ɲininkaa. A ko moolu ye ko, n maŋ lafi moo ye moo neŋ, n maŋ lafi moo ye moto lipa, n maŋ lafi moo ye kuma jawu fo. Ali ŋa Gambia fulaakoo muta ŋa a fo ko Solo Kurewo wala Kendo, ali a duŋ n na. I bee ye wo kalamuta. Ɲiŋ ne looyaa Daabo fintindi. Yaya Jammeh ko yoo, saayiŋ wo kay n dahaata le, n dammaa le bi taa karte fayoo la. Katam a ye a muta, aniŋ a ye a loŋ ko moo wo moo si ke noo looyaa Daabo joo seyiraŋo ti. A ye i bee muta. A ye tilimbaliyaa to soroŋ. A ye naata, n na moo kende baalu bee banta, kaatuŋ kunuŋ nte siita n na buŋ kono jaŋ na ŋa miira ko, KKB Barrow, Alhaji S Dabo, wolu maŋ tara nuŋ UDP biriŋ i be Adama tomboŋ na ba de, moolu, muŋ ne keta Gambiyankoolu la? Musa, i ye a je wo bee maŋ ke kenseŋ ti de, because i ka Adama Barrow je moo miŋ maa ti, Adama Barrow be UDP kono sanji 22 aniŋ jamfaa le be i kono. Adama Barrow la ɲiŋ peresidaŋyaa naata ɲaamiŋ na, a maŋ ke moo sawo ti de. Adama Barrow be kele wo kele la, a be keloo la a faŋo le UDP kono. Hani i ko patiyo sadaa, Adama Barrow taata moori wo moori kunto, a ka a faŋo la sadaa le bondi. Adama Barrow be ɲili kono kele be kele le la. Very good. N ka naa le, Fatou Seyni. I be n so la domandiŋ, ŋa a loŋ koolaalu be siyaariŋ. Iyo. I be n so la domandiŋ doroŋ, n ka naa le, n lafita niŋ i ye ɲiŋ dulaa kacaa baake pour moolu ye a fahaamu. Yoo, i ye a je biriŋ i ye Lawyer Darboe wolu soroŋ. UDP loota le. I ko, bankoo moo bee, i be UDP, i maŋ tara UDP, n lafita le moo wo moo be suula la ka presidentyaa ɲini Gambia, i si a apply through UDP, ntelu maŋ i la party dii, i ye a juubee, niŋ ite le ɲanta m be i taa la. I ye moo bee ɲininkaa, moolu ye a fatee. So UDP naata naa miŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, UDP la alifaalu, because i ye lannoo soto Adama ye, bari wo Adama ye miŋ ke, janniŋ Adama bi naa la wolu sondomoo to, Adama ye feŋ ne ke, a dunta wolu sondomoo kono. A taata wo le to, a taata wo le to, a kumaasita ka fureŋolu wuri, ka safoolu ke daalu kono, ka Ajiyam Seka too dii i la, ka Ajiyamu Ndaw Yaabo too dii i la, ka Alhaji S Daabo too dii i la, ka KKB Barrow too dii i la. Moo wo moo si ke moo kendoo ti, a ye i bee too dii i la, a ye a dandi furewo kuŋ koto. A ko i ko i laa jaŋ tek. Silaŋ wolu naata, wolu kuŋo tenta ɲoo la. I ko ɲoo ye ko silaŋ be Adama le taa la, wo waatoo wo bee maŋ ke fankulu taa ye. Ɲiŋ ne ye Adama samba naŋ. Seetaanoo miŋ ye Adama samba naŋ, i ye a loŋ moolu ka a miira Adama be diyaamu kenseŋolu la. I ye a loŋ nte ka Nigeria fiimoo juubee baake. Wallahi, wallahi, wallahi. Niŋ i ye seetaani kuwo ke, i daa be kuma la le. Adama la ɲiŋ bee, ŋa dipitewolu duku le, ŋa furewo le kuŋo wuri, ŋa feŋ ko Adama be confessionoo la, ka confess le. Wallahi, wallahi, wallahi. Fo a ye diyaamu. Kuma kiliŋ fo le jaŋ. Alieu Mamar Njie niŋ a la moolu, niŋ i ye a noo i ye i bori mooroolu yaa, ŋa a loŋ ne i be a kaŋ ne pour Adama daa kana kuma noo. Adama daa be kuma la, luŋ be sii la loŋ, a be a fo la ko, ŋa miŋ bee ke ka 2016 electionoo suuɲaa, ŋa miŋ bee ke ka Assane Diallo ka a fo a ye ko i ye laa n kaŋ. A be a bee saata la, fo a ye keneyaa. N ko Musa. Niŋ miŋ naa doo saata la, moo te. Nte miŋ ye n jaahali faŋo. Kaatu député la ɲiŋ kodoo ɲiŋ, m bee tarata ɲoo saba la le, doolu be a fo la ko, Adama Barrow ye wo dii i la le doroŋ, bari i la joo maŋ feŋ sii. Adama Barrow faŋ, bari ŋa naa Adama Barrow je, a ye naa fifiti faf, a ye naa finti naŋ fafas, ŋa députélu duku le. Ŋa députélu duku jaŋ. Baali maŋ wo kalama, n ko bari ɲiŋ duŋ muŋ ne be ntolu daa la? Ali ko Gambia bee te wuli la i ye boroo kooba. N ka jee le fo, i ye a loŋ niŋ i ka Nigeria fiimoo juubee waati doolu, i ka a je le moo be a la buŋo kono. A ka tara siiriŋ, a ka a fo ko a be a baloo bee ŋaɲaa la, a be wuuri la a faŋ ye, niŋ a fintita banta. A ka feŋ ne je buŋo kono suutoo, niŋ a dammaa bi jee, wo ka a fo a ye niŋ i maŋ ɲiŋ saata butuŋ, m be i faŋo le taa la. Haa. Fo a saata de. Hee, bari a ye n too jomoli. Biriŋ Adama bota Gambia, i ye a loŋ moolu ka a fo le a taata Senegal. Adama maŋ foloo Senegal. Adama taata Mali le. Adama diŋo, Adama, Alamaa neema niŋ kafari ke la Habibu ye. Wo le ye a tinna nte, niŋ moolu ka Fatou Ba Barrow fo, Fatou Ba Barrow le kisiyaata Sadio ti. Fatou Ba, wo le kisiyaata Sadio ti. Kaatu niŋ i ye a tara ko Sadio le diŋo, Adama ye wo le sacrifice, a ye wo faa. Fatou Ba diŋo. A be kuma kesoo le fo la wo to, bari i maŋ Sadio je. Wo le ye a tinna Sadio wolu bee, kiitii baa le be i niŋ Habibu teema, Alamaa neema niŋ kafari ke la Habibu ye. Wallahi, maleekoo. Sadio futuwo, fo Sadio maŋ a loŋ ko a ye la wo Habibu, wallahi billahi, wo le si ke noo a la arijana bundaa. Wo Habib, a si Gambia mara noo le. Wo Habib, a si ke noo le hani United Nations na Secretary General. Wallahi. Bari ko Adama la mansayaa, Adama ye ate diŋo faa. Anduŋ Sadio ye a loŋ ne ko konomaayaa kari kononto. Biriŋ a bi taa la leeboo to, Adama maŋ soŋ na loo la a kunto. Wallahi. Habib wuluuta. Ate la dimoo bee tara. Niŋ Sadio si soŋ bii ka tikoo londi Adama nooma, ka a buloo wulindi Adama la mansayaa la, ye a tara wo ye ate diŋo le faa. Wo kiitiyo be i niŋ Ala le teema. Wo kiitiyo be itelu le niŋ Ala teema. Wallahi, billahi, ntelu ŋa wo fo wo, m maŋ a fo wo, baawo ntelu maŋ a fo. A faŋo le ye a fo ko. Ite moo bileemu la ɲiŋ na ko kaatu Gambia jumaa le maŋ ɲiŋ moyi. Biriŋ i si a fo ko fenkoo ke Adama Barrow faŋo, saatee jumaa le faŋo mu, Kuloro la wo fenkoo, Adama Barrow faŋo le maŋ loo jaŋ a ko fo Kuloro le fo mintoo. Faraba. Ii, Faraba. A ko miŋ keta Faraba tooɲaa fondinkeelu minnu faata, moolu le faata, bari ate fanaŋ foota a diŋolu la. Kaatu ate fanaŋ ye a diŋo le sacrifice pour ka ɲiŋ palaasoo soto. Woto i ye a loŋ moo te moo bileemu la wo la jaŋ, Adama Barrow neŋo le ye ɲiŋ fo de, a la kumoo ka wo le saata. Yoo, so saayiŋ nte be miŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti, baawo m be dipiteyaa karte fayoo le la. Nte ŋa miira, kunuŋ KKB Barrow naata. Kunuŋ nte ŋa n na kayitoo le sika, nte faŋo be karaŋo la nuŋ kunuŋ miŋ be keriŋ. N ko faamoo de, kana ɲiŋ bula, a bula hani moolu maŋ koolu ke, a bula i ye n karandi. KKB Barrow naata je. Ŋa naa je jumaa le be loo kaŋ KKB Barrow fee, ŋa wo koroosi. Modu Bojang. Je, Kombo South nkoolu. Kombo South. KKB Barrow. Bii niŋ, wallahi, niŋ n foota KKB Barrow la, m be a moyi la a be international appointment. Because duniyaa wo le be suula la a la dookuwo la. Komi i be balandiŋ miŋ na pour Momodou Sabally ye loo, anduŋ Momodou Sabally la loobaliyaa, Momodou Sabally bii, duniyaa kono niŋ a ye international appointment ɲini, daa wo daa a be a soto la. A londoo be a bulu, a fahaamoo be a la, a jaata kendeyaa be a la, a si a soto noo. Bari Momodou Sabally, sanji 20 koomanto, niŋ i ko Momodou Sabally ye ko, ite be dipiteyaa le ɲini la Gambia, a be a fo la i ye ɲaa le maa. Kaatu moo miŋ ɲanta ke la président ti, niŋ ko i ka députéyaa le ɲini. Anduŋ, Musa, i kana a je teŋ de, billahi wallahi, hadamadiŋo tooroo ye kaaɲaŋ ne, nte ŋa wo le fo n ko. Billahi, Moodu Saabali be ɲiŋ bataa miŋ bee kono, doolu présidentyaata, wolu le bataata ke ka tambi Moodu la. Anduŋ i naata ke bankoo président. Haa, komi sa mansakundaa be ɲiŋ tooroo miŋ laa la, moolu ye kasoo laa a la, koolaa i naata mara bankoo la. Wallahi, anduŋ Moodu ye ficoo soto le. Mamadu Sabally maŋ bataa fa. Mamadu Sabally, ɲiŋ duniyaa la youth forumoo kono, Mamadu Sabally mu kantiyo le ti wo. Mamadu Sabally, hani consultancy dookuwo a si a ke noo la, a ye tara siiriŋ Gambia, a be baluu ɲiimaa kono. Bari Mamadu Sabally, i ye a loŋ nte ŋa Mamadu Sabally respect waati jumaa? Because Yaya Jammeh, biriŋ a niŋ Mamadu Sabally be dookuwo la, niŋ i ye a je a ye Mamadu Sabally nakindi a faŋ na, a ye a loŋ ne londoo niŋ a fahaamuroo miŋ be a la, bari muŋ ne ye a tinna i ye Yaya Jammeh niŋ Mamadu Sabally kuyandi, kaatu Mamadu Sabally le ka kuu bondi noo Yaya bulu. Bulu, haa. Ɲiŋ tu jee, kana ɲiŋ. Gambia kaŋ de. Puru Gambia kaŋ, bari a ka wo fanaŋ ke ɲaamiŋ, Mamadu Sabally ka a kuŋo le use, a si a loŋ ko n te a kamfandi la, kaatu niŋ n ŋa a kamfandi, a be n faa la walla a ye n soroŋ. Gambia si taa fo, bari nte be a ke la ɲaamiŋ, n be a neenee la, anduŋ Mamadu Sabally ka wo miŋ ke, naafikoolu fintita, i ko Yaya Jammeh ɲiŋ lafita i la palaasoo le taa la. Anduŋ hani mansakee, i maŋ Adama Barrow je, biriŋ i ko a ye ko niŋ i ye i diŋo faa loŋ, i be mansayaa la, muŋ na a maŋ a faa? A ye a faa? Adama le ye a fo, nte niŋ ite maŋ a fo, Fatou Seyni. I ye a loŋ nte niŋ ite maŋ a fo. Adama le ye wo fo. Ate le ko a ye a diŋo faa le. So, ali ŋa a fo a ye a ke ɲaamiŋ, ate le ye a fo, a ye Habib sacrifice le, muŋ ne mu sacrifice? Anduŋ Habib la sacrifice o, Habibu niyo le taata. Woto n be a fo la Adama le ye a faa. Haa ko, a faata. Ate le ye a fo. So, woto Mamadu Sabally, bii, i be i la kurutisiŋo fara la, kaatu Mambure Njie maŋ lafi Mamadu Sabally ye naa député buŋo to. Kaatu niŋ Mamadu Sabally be jee, niŋ Mambure Njie naata a ye i ɲuŋ naŋ ko kana kodoo suuɲaa pour ka sonna anda be a yitandi la députéwolu la le ko, ɲiŋ daliiloo le ye a tinna, because Mamadu Sabally keta budget director ti le at the central bank. So a ye a loŋ na sonna pour a ye naa naŋ jee. Anduŋ Mamadu Sabally la kuwo, nte de, biriŋ i ko a taata Gambia la kiitii bundaa le to, nte butu m maŋ a loŋ Court of Appeal ye miŋ fo foreign joojoo le mu, foreign joojoo le mu. Anduŋ foreign joojoo doolu, i ka kendeyaa, bari Yaya Jammeh tilimbaliyaa miŋ be ke Gambia diŋolu la, foreign joojoolu le ye a maakoyi. Mercenary joojoolu le mu i bee. Anduŋ, m be kuma kiliŋ ne fo la n na kiitii bundaa. Kiitii wo kiitii i ye a loŋ ko, kiitii wo kiitii ite ye a loŋ ko tilimbaliyaa le keta kiitiyo to, anduŋ wo tilimbaliyaa de, a be tilindiŋ karoo miŋ na, a tilinta siidoo la karoo la, i ka wo jeyite le ke wo joojoo ti. Ok. I ka wo jeyite, i ka wo le ke wo joojoo ti. Bari kiitii wo kiitii miŋ ye a loŋ ko a tilinta Adama Barrow la karoo la le, miŋ ye a loŋ ko Adama la nafaa le be jee, i ka ntelu le ke wo joojoo ti, ntelu Fuloolu aniŋ Suruwaalu. Ok. Ntelu le ka laa Adama kaŋ. Ok. N ko, ali kiitii bundaa koroosi. Nte le ye a fo, ite maŋ ɲiŋ fo de, ite maŋ ɲiŋ fo, nte le ye a fo, nte mu Fuloo le ti. N ka miŋ fo i ye, ŋa a loŋ ne, n ka ɲiŋ koroosi le de. Nte taata UDP la kiitii dulaa le. Adama Barrow la joojoolu bee, Jallow le mu, Caam le mu, Njaay le mu, Baa le mu. Ɲiŋ Fula kontoŋolu niŋ Suruwaa kontoŋolu, a banta. Itelu doroŋ ne be a kaŋ, fo niŋ fenke, musundiŋo ɲiŋ Daraame, bari m maŋ wo je jee, aniŋ Ba Tambadou la brother Sheriff. So, ɲiŋ ne be ntelu la kiitii dulaa to. A baraka, Musa. Manjaaku joojoolu, manjaaku looyaa kendoolu be Gambia le. Muŋ ne ye a tinna wolu te tara noo la ntelu la Supreme Court o kono? Ali a juubee, Supreme Court bee, a bee Fula aniŋ Suruwaa kiliŋ. A bee Fula aniŋ Suruwaa kiliŋ. Fo ɲiŋ siidoolu ti jee baŋ? Minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta mara la Gambia la kiitii bundaa bee la. Wo be ke noo la sii kiliŋo ti ɲaadii le? I kana laa Adama Barrow kaŋ miŋ diyaata i ye, i be a ke la Gambiyankoolu. Wo le ye a tinna ɲiŋ musoo miŋ ye a loŋ ko i ye denkiloo laa, i ko Alieu Momar Njie maŋ hakoo tu i ye. I ɲanta denkiloo fanaŋ bondi la le, i ye a laa Hassan Jallow ye. Gambiyankoolu te hakoo tu la, i maŋ tooɲaa taamandi, i maŋ tooɲaa taamandi, hani kiliŋ. A baraka, a baraka Musa, a baraka baake. A baraka, n ko a ye diyaamoolu kummaayaata. Musa, diyaamoolu kummaayaata. Gambia diŋolu, bituŋ ali ye a moyi le de. Tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ fo ŋa diyaamu. N ko ali ye ɲiŋ diyaamoo maŋ diyaamu moo ti naa noo doroŋ, i ka loo doroŋ, i ka kuma, kuma diyaamu a tara, ite faŋ ka miŋ fo i maŋ a kalamuta. Musa ye ɲiŋ diyaamoo miŋ bee ke jaŋ fo a ye a baŋ. Bankoo la kuwo doroŋ a ye wo le fo, bankoo la ɲaatotaa doroŋ a ye wo le fo. Bankoo la kuwo doroŋ, bankoo la ɲaatotaa, bankoo fondinkeelu la ɲaatotaa, a ye wo dammaa le fo. N ka ali ye ko Gambiya kono, moo wo moo taata Gambiya kono, i bota banku koteŋolu kaŋ, hani i taata Gambiya, kari kiliŋ i ye wo le ke Gambiya, hani ite le kari fula liifoolu taa, kari kiliŋ Gambiya ka i fasi. A ka i fasi le, i wuluu bankoo. A ka i fasi. Bankoo miŋ ye a loŋ ko, niŋ ite taata jee, feŋ buka duŋ ite bulu, a ka bo ite bulu le. Wo le mu Gambiya ti. Hello, caller, i tondi aniŋ i be call ke kaŋ miŋ. Hello, Fatou, na nga def? Maa ngi fi, na nga def? Foo oote? Man la Fanja, maa ngi déglu sa programme bi. Ok, fan nga oote nii? Man maa ngi England. Ah, ok. Na nga def? Yaa ngi fine? Ah, maa ngi fine. Maa ngi déglu sa programme bi. Ok, mbaa dégg nga li ma pas. Ah, ok, jërëjëf. Ah, ok. Dama bëggoon a contribute tuuti ci sa programme bi. Ok. Ñu ngi lay déglu. Li ma bëgg a, like, li nga doon wax, like, Adama Barrow dafa taxaw ci podium di wax ne UDP lii, Ousainou lii. Waaw. Man léegi lu ma gisee loolu, loolu is personal attack to Ousainou Darboe, because fu mu nekk Ousainou nekk di taxaw. Man li ma bëgg a laajte, ndax li ñoo wax ne UDP moo nekk parti bu rëy Gambia, ndax loolu dëgg la? Because su loolu nekkee dëgg, Adama Barrow li moo def ni Ousainou ak UDP, loolu du mun a am. Waaw, mooy dëgg. Nit ñi dañoo push nit ñi pour problème. Waaye lii is a personal attack pour Ousainou and it's not right. Understand nga? Because fu mu nekk ni Ousainou nekku di taxaw. So lan moo waral Adama Barrow taxaw si podium di saaga Ousainou waat after 2021 election? Man loolu mënuma koo understand. Ba pare Gambia yëpp toog di ko seetaan. Te ñu ngi wax ne UDP moo nekk parti bu mag Gambia, ndax loolu noonu, is it real or fake? Man loolu moo ma jaaxal. Because loolu moo fa nekk, lii dafa war a am stop. Because Ousainou nekkul di taxaw election. Adama Barrow nekkul di taxaw election. Adama Barrow mu ngi campaign pour ñeneen. Na campaign pour ñooñu noonu ba pare na campaign towards ñiy taxaw ak nit ñam yi, waaye warut a mention Ousainou Darboe. Loolu disrespect passé wu ko, ba pare loolu personal attack la. Understand nga? Fu mu nekk nii Gambia bi dañ war a jóg. Dafa doy, dafa doy, dafa doy. Gis nga Yaya Jammeh moo gën Adama Barrow foofu yoon. Fuuf, téeméeri yoon sax. Mun a teg. Moo ko ëpp, moo ko gën téeméeri yoon. Dafa ne li nga ko ooyee président, please. Loolu delete ko ci sa gémmiñ bi. Bu ko dee ooyee président, Adama Barrow is nothing. Is nobody. Adama Barrow, Adama Barrow rek la tudda. Du président ni Gambia. Because voting ko in. Moom moo vote, moom moo forcé boppam ak Alieu Momar Njie na fa toog. Buñ ko dee ooyee président di ko jox title sax, di taaput président title. Loolu moo fi nekk. Man lii daf ma dee naxari, dama dee call Sehu di wax lii, waaye dinaa ko nekk di wax all the time. Personal attack towards Ousainou dafa war a stop. Gambian si dañ war a jóg. Ñu gis ne loolu dafa war a stop because Ousainou bu moo taxaw si kanami UDP, nekku ne Ousainou dafa apply pour taxaw kanami UDP. Gars yi ñoo jóg ñu dem jëli ko. Su fekkee ne fu mu nekk nii ñu ngi ko abuse si biir dëkk bi. Ñi ko jëli, ñooñu noonu seen sët yi, seen doom yi ñu ngi toog Gambia ba tey. Ñu ngi seetaan loolu. Su fekkee ne kenn nit rek la, dafa war a jóg taxaw ne lii dafa doy. Dafa doy, dafa doy. Foofu rek laa mën a bëgg a wax. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf Faa Njaay. Ma ne ko jërëjëf, sa kaddu bi rafet na. Dégguma olof, waaye su ma déggoon olof tey, ah, dina baax. Waaw. Dégguma olof de. Waaw, jërëjëf. Waaye li nga wax ni, Faa Njaay, xawma Gambia, UDP mooy the biggest party. Loolu moom du fake, dëgg la, mooy real. Waaye suñ parti bi tamit, xale yi, man li ma si understand si affaire yi, lu tax ba léegi Adama Barrow fu mu toog, fu mu taxaw, du dee wax moom naka la def pour improve suñu réew mi, naka la def pour jàppale suñu xale yi. Waaye moom fu mu taxaw rek, Ousainou nii, Ousainou nii, Ousainou nii. Li nga wax ni mooy dëgga. Loolu doy na, doy na léegi, dafa war a doy. Gis nga, su ma déggee olof tey, kon Adama Barrow lépp dina jeex tey. Waaye dégguma olof mooy problème. Gis nga suñ xale yi tamit yu nekk UDP, ñun ñooy majority Gambia. Xale yi tamit, Génnee leen lii seen xol. Lu xew rek nga ne, mag yi ñu ne buñ génna, mag yi ñu ne buñ def nii. Ma ne, dangeen taxaw, ngeen xaar, dangeen xaar ba ngeen dee. Ousainou du mus a génna mu wax xale yi génneen def nii. Ousainou lu mu war a def, def na ko ba jeex. Suñ mag yi luñ war a def, def nañ ko ba pare. 22 years ñu ngi xeex ak Adama Barrow gaynde bi. Ak kii Yaya Jammeh mooy gaynde. Ousainou moo rey gaynde bi. Xanaa loolu doyut? Hello? Hello, salamu aleykum. Maaleykum salam, caller. I be call la miŋ aniŋ i tondi? Nte too mu Yaya Sede, n be call la France. Ok, Yaya. Welcome. Hay doro. Nte yaamaro n be miŋ soto, n be miŋ fo noo la, you know, i la kacaa ɲiŋ ŋa beteyaari la kummaayaariŋ banku diyaa kaŋ. Ok. Mais after nte ye a je ko bina Gambianolu faŋolu le ye faŋolu batandi kaŋ, you know. Parce que Barrow ye miŋ laa moolu kaŋ ɲiŋ carte fayita miŋ na, you know, ɲiŋ député carte fewo miŋ mina a la, maŋ ɲaŋ na ka soŋ a la, Gambia diŋolu maŋ ɲaŋ na ka soŋ a la. Niŋ i ye a je jaŋ, a jaŋ be koleyaata ne, tubaaboo duŋ koleyaata le, i be ɲiŋ sumuyaa taki le, i be taa puru i ye family maakoyi, i ye moolu maakoyi suwo kono, puru taama kaŋ, you know. So, puru niŋ i bee ɲanta ka ɲoo maakoyi, puru bankoo ye taa ɲaato. Doolu te soŋ na, doolu i ka kodoo tika le i ye a dii i la, after niŋ i ye i la haajoo ke. Boso jamaa jamaa keta Gambia ɲoo. Ɲiŋ carte fayita miŋ na, moolu bi jee le ka i la moolu confuse, ka a fo i ye ko Barrow situation be ɲaamiŋ, moolu bi jee ne, doolu bi jee ne kayitoo maŋ tara moo doolu buloo kono jaŋ, you know. I ye a faamu? Moolu ɲanta wo bala bala soto la, moo doolu bi jaŋ ɲaa ye maŋ naa noo suwo kono, you know, ye dimba, dimba. Niŋ a ye a tara comme moolu bi jaŋ, moolu be kodi ɲinoo la puru ŋo dammaa le, wallahi, tadiri moo jamaa seeta, you know. Kende ke, kende. Bari moo, bari, voilà, bari i be kodoo miŋ ɲini kaŋ puru i la family le mu, saayiŋ ɲiŋ family miŋ ite fo, miŋ le fo ɲanta i faŋ dahandi le, faŋ maŋ pare puru ka i faŋ dahandi. Wo mu bala faa kuu baa, baa, baa le ti. Wallahi, wallahi, wallahi. Ala nene maŋ kuu to koleŋo laa moo kaŋ. Ala ko, وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. I ye kuu wo kuu niŋ baara, you know, i be a tara le ɲaato le. Nte moo dii jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko, you know, i ye kali, i ye moo le jaŋ ne ko i maŋ tara Barrow, you know, wolu ye kodoo kii i ye, doolu faŋ bi ye kodoo kii i ye, ka paasoo kii i ye, ka bo Kombo ka taa boloŋ kono, you know. Bari kabi i taata i futa de, i maŋ naa carte fayi, i taata carte fayi Barrow le. Wo maŋ beteyaa, ali ŋa na bankoo ŋa bondi. Dankeneyaa. Gambia diŋolu komi saŋ ka n faŋ kili misilime daa, bari n maŋ liimaaniyaa, n maŋ dankeneyaa, n maŋ wasa. Voilà, voilà, voilà. Hani a tara Barrow ye wuli 100 ne dii i la, wo wuli 100 ɲiŋ, wo te ite balundi la fo fawo. Miŋ be bankoyi la, you know, Gambia saayiŋ ko, wo me Amiin, amiin. A baraka baake. Baraka baake. Caller. Connection o be taa. Yeah. Hello, caller. Salamu aleykum. Maaleykum salam. Ka a ye too diimaa duŋ? Kaatu ŋa a je ko i be Gambia. Ayo, Njaay, Njaay. A moo kiliŋo ne muta naŋ koteke le de. Tooɲaa loŋ. I la ɲininkaaroo daal, ŋa a je le moo jamaa buka jee jaabi, biriŋ i naata. I ko fo Gambia diŋolu le maŋ i la booroo miŋ ba fo Barrow le maŋ booroo miŋ. Bari nte la jikoo fee Gambia diŋolu le maŋ booroo miŋ. Ok. Ok. Because i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna n ko Gambia diŋolu maŋ booroo miŋ. Yeah. Niŋ Adama ye a ke jaŋ ne sanji 5. M bee ɲaakuloo be mala kaŋ, m bee ɲaa be jeeroo la, m bee be a jee kaŋ, meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ. Je. So silaŋ niŋ ntolu ko ntolu karte fayoo le naata, kaatu karte fayoo ŋa a fo i ye nuŋ m buka lafi ka a diyaamu. Because nte laata le ko 100%. Bari a maŋ win. Karte fayoo a maŋ win. Ŋa a je m buka lafi ka wo to fo baake doroŋ. Wo dulaa to, you know, wo le be nte bulu. Ŋa a je le ko a maŋ win because nte maŋ karte dii a la. Nte te karte dii la Adama la. Muŋ ne ye a tinna, n maŋ feŋ ne je a la dookuwo to, mansa ka feŋ ne ke moolu ye, ali ye bula a nooma. Bari mansa meŋ maŋ ke feŋ ke banku diŋolu ye, m maŋ a miira, you know, moo ɲanta bula la wo nooma de. Wallahi de. Yes. 2016, Adama be campagne la, ntolu fondinkewolu, na anti n ka a fo i ye, ka bo Fara to ka taa Westfield, ŋa a taama n siŋolu la. Fara to niŋ Westfield teema, ŋa a taama n siŋolu la. N ka a keta n ɲaa la le. Campagne o fanaŋ bee keta n kuŋo kaŋ. Silaŋ niŋ Adama dunta office kono, Adama maŋ naa feŋ soto Gambia diŋolu ye foloo, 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 ka a fo moolu ye campagne politikoo la miŋ bi jee, i ka kuma baa le fo moolu ye. Who is Adama? A Gambia diŋolu le maŋ booroo miŋ baŋ fo Adama le maŋ booroo miŋ? I ye miŋ fo wo le mu tooɲaa ti, Gambia diŋolu le maŋ a miŋ, kaatu luŋo miŋ na Adama ye wo fo, wo luŋ Gambia diŋolu ɲanta Adama jindi la le, niŋ Gambia diŋolu ye i la ɲantoo loŋ. Good. So silaŋ, niŋ wo moo kiliŋ naata naa muruu koteke, a niŋ a la moolu, kaatu nte sister moo kiliŋ bi jee, m buka lafi ka a too fo. Sidi Njaye mu nte la problème baa le ti Gambia saayiŋ teŋ. Sidi Njaye mu n na problème baa le ti. Nte Sidi Njaye is my big problem in the politics. Because muŋ ne keta, fo Sidi Njaye ye right o soto le, niŋ Adama mu moo ti, fo Sidi Njaye ɲanta ke la moo ti, meŋ be ke la ate la spokesperson ne ti. After everything, ate niŋ Sidi Njaye tambita meŋ na 2016. Sidi Njaye fo kaŋolu to, a la keebaaroolu to. Banko diŋolu lose la naafulu jelu le la, Sidi Njaye bi taa loo la tele radio to, a be a fo la moolu ye ko, Yaya Jammeh te jii la bii, a te jii la saama, ali la ɲiŋ so-called president, a te kalindi la jaŋ, a te ke la teŋ, banko diŋolu borita, wo bori siloo kaŋ, doolu bi jee i faata. Doolu bi jee i ye injury soto siloo kaŋ. Wo moo kiliŋo, wo moo meŋ ye a loŋ ko a ye moolu bee kijoo tendi, ite ka naa wo moolu le muta, i ka a murundi kaŋ, wolu bi naa muŋ ne fo la ite ye i la banko diŋolu la kuwo to? Hani koolaa, i ye miŋ fo teŋ, wo leŋ kumoo naa ne diŋo ti, ite le ye ɲininkaaroo jaabi. Gambia diŋolu le maŋ i la loodulaa loŋ. Je, wo moo kiliŋ le naata i be nakiriŋ Adama bala. Hani saayiŋ moolu be bulariŋ i nooma. N ko biriŋ i ye i la celebration olu, kaatu moolu ye a fo le ko i be i la celebration, niŋ moolu fintita siloo, niŋ moolu benta i be jeloo la, i be doŋo la. I be a fo Allahu Akbar, aduŋ ŋa taa. Tumandoo baa to, niŋ ɲoo hada ko banku dookuwo le mu. M bee be a je. A baraka. Politikoo muta ɲoo hadaa ɲoolu ti. And then, muŋ ne keta in tribal sentiment in politics. Na bankoo ɲaatonkoolu le faŋolu be a develop kaŋ. Nte buka moolu blame mennu ka tara siiriŋ to, i be tribalism fo la, i be kumoo bee fo la moolu ma, nte buka wolu blame. Because Adama Barrow niŋ a lafita semboo laa la meŋ to, a ka semboo laa jee le, a niŋ a la mansakunda. Niŋ a maŋ lafi meŋ ye ke Gambia, a buka ke. A buka ke. Bari niŋ a lafita meŋ ye fo a la political platform o to, wo ka fo jee le. A ka tara siiriŋ tek, a be deeriŋ. So ite moo kenseŋ wala moo kenseŋ jenoo la siloo kaŋ ɲaadii le, ko i ka i buloo coodi wolu le la, a tribalist. Moo, you know, Dembo by Force la keebaayaa be ɲaameŋ, niŋ wo ka loo political platform o to ka moolu address. Wo politikoo, wo kuma siifaalu la. Wo turoo meŋ fii, ate ye wo loŋ, a te a faa noo la. A la wo kumoo meŋ a ka muru naŋ haa, moolu ye misinterpret le, moolu ye ŋa kumakaŋo mis, you know, judge le, moolu la, ite be muŋ ne fo la moolu ye koteke? M buka koola moyi kotenke. Doo le ye a drop. Haa, koola, ali ye koola moyi le de miŋ be Gambia. A ko, ŋa ɲiŋ ɲininkaaroo miŋ ke teŋ ate ko. Hello, koola. Alo, Fatou. Naam, jumaa le mu, i be call ke kaŋ miŋ? Nte le mu Chief Justice, calling from M section, Fajara. Fajara. Chief Justice, i be ɲaadii le? Fajara M Barracks. Fatou, m be jaŋ. Muŋ ne be jee? Fatou Jawo, i ye a loŋ Gambia, moo buka Gambia ɲininkaa muŋ ne be jaŋ. Moo bee ye a loŋ meŋ be jaŋ. Haa, maani koleyaa niŋ domori koleyaa. Jiyo te soto la, kuraŋ te soto la. Koleyaa jawu jawo, province siyenkoolu le, you know, i ka a fo ɲiŋ tolu le jaŋ, you know, mburoo, you know, 10 dii la, bari saayiŋ 10 dalasi ɲiŋ i ye a talaa, you know, a ka muluŋ ko dookuŋ to. N ko i ɲinaŋ kay, you know, m maa loŋ ali be ka ali monoo miŋ. Koleyaa le be keriŋ, you know, moo te kodi kii la naŋ moo ye ka a fo ko, you know, ali mburoo saŋ. Ko ɲiŋ keta moo bee le kuŋo kaŋ Fatou. Koleyaa meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, everybody knows. Bari Fatou, ntelu maŋ bo ɲiŋ koleyaa ko. Bari kabiriŋ a ye m buutee, a ye moolu faa, moo bee ye a je ka a fo tooɲaa tooɲaa n ka meŋ fo, a niŋ UDP le be ɲoo la, a niŋ UDP te ɲoo la, a niŋ Gambianoolu le be ɲoo la, moolu bee kafuta ɲoo, bari wo kafuɲoo moo, bari kuu jamaa tambita wo fanaŋ, wo fanaŋ kele be kele kono le mu. Kele be kele kono. Wo fanaŋ kele be kele kono le, niŋ meŋ maŋ kuwo ɲiŋ loŋ, wo time o, you know, because wo time o moo bee be koseeri, bari ntolu mennu ye a loŋ ko m be media kono nuŋ, wo time o i ka meŋ fo nuŋ, niŋ i dammaalu be benta i ka meŋ fo, aniŋ meŋ be santo a te kiliŋ ti. Wallahi de. I maŋ a je kabiriŋ winoo keta kele be kele kono, itelu moo kiliŋolu le finta Adama Barrow kaŋ, ka a la maayi position, ka a je ka a niŋ UDP separate. Pour itelu be chance soto la ɲaameŋ, i be domoroo ke la ɲaameŋ. I la ɲiŋ ne tooɲaa ti. Yoo, so Fatou Sène, ɲiŋ keloo le be jaŋ, niŋ i ye a je i funtita 3 years jot na, you know, moolu maŋ kunoo je, i maŋ a je 3 years jot na, moolu funtita le pour ka Adama Barrow kafu kaŋ ne foŋ kaŋ faata jaŋ. Bari i ye moolu sukusuku, you know, in just one, moolu ka moolu sukusuku moolu kaŋ. Wo le ye a tinna, you know, pour ɲiŋ bankoo, you know, pour a ye bo problème o kono, a be koleyaa la baake. A be koleyaa baa le. A be koleyaa la, because bii, niŋ i ko i be funti la, niŋ i ko UDP moolu be funti la doroŋ, pour kuwo meŋ na i ka moolu sukusuku ka a fo ko ali taa, UDP le mu, ali taa, ali ye attack. Ali taa, ali ye attack. Bari. Haa, i ye a fanke comme itolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. No, this is the main problem, Fatou Sène Sabata. Wo le ye a tinna ka ɲiŋ bankoo bondi, ka a bondi sinkiriŋ, ka a bondi ɲiŋ deŋo kono. A be duu la baake le de. Bari fo ŋa n tee siti de. Haa. Haa, fo ŋa n tee siti bayiri ɲiŋ mansakundaa faŋo le feelita. Tumoo miŋ na ntolu ŋa mansakundaa je, minista miŋ be maraliŋ ntolu la tubaabu duntaŋolu la. Jawara time o, Yaya Jammeh time o, tubaabu duntaŋolu ka yiriwaa niŋ neemoo miŋ jindi Gambia bankoo kaŋ. Biriŋ Amadou Ba naata wo bee talaata le. Ntolu ŋa a je wolu be taama kaŋ na bankoo kaŋ. Instead of Amadou Ba ye loo ka a yitandi ntolu la ko a be muŋ ne kata kuu ke kaŋ, pour miŋ be a tinna la i be tubaaboolu duntaŋolu ɲaatilindi la Gambia la, wo maŋ feŋ soto noo fo a ka a fo ko independent candidate olu, ali jawuyaata ɲaa wo ɲaa, ko UDP jawuyaata ɲaa wo ɲaa, bari atolu le jawuyaata i ti. Ali ko ntolu be muŋ banku siifaa le kaŋ. Fo bii wo maŋ ɲaŋ na a tinna faŋ moo wo moo be NPP ye bo jee baŋ. The issue here is i te bo la jee, i be la kuŋ kiliŋ nafaa le fee. N ko Fatou Sène Sabally, you know, Gambianoo la ko. Nte maŋ haaɲi Gambianoo faŋo la naturally. Wallahi, n maŋ haaɲi Gambianoo la. I be la interest le fee. A be jari la itelu ye hani i be bankoo le domo la. Ko muŋ ne be ke la. Bari itelu le aim and intention wo le mu UDP kana bankoo taa, bankoo ye free, bankoo doo, itelu maŋ lafi wo la, because i ye a loŋ ka a fo niŋ wo naata, i be mbumbaayoo meŋ kono, i be puuci paacoo meŋ kono, comme hende, comme i si ka meŋ fo, tahin sipa sipa, i te wo soto la jee. I be baluu la le, you know, bankoo ye taa ɲaato. Bari ka a soto free in a silver plate, wo le be bo la, wo le ye a tinna, you know, i be siŋo loo la, ka i siŋo loo moolu le tooɲaa kaŋ, wo le be ke ba Fatou Sène, ntelu be koleyaa taki la le de. Manda hafula, a baraka baake wo. A baraka, a baraka, a baraka. N ka Chief Justice, i la ɲiŋ kumoo le tooɲaa ti, a baraka, Alamaa Ala ye i joo. Kaatu niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ miŋ ka diyaamu teŋ, wo a be Gambia le. Ɲiŋ miŋ ka diyaamu teŋ, wo be Gambia le. Wallahi, wo be Gambia bankoo le kaŋ. Feŋ wo feŋ be Gambia kono, a ye a bee loŋ ne. Feŋ wo feŋ be Gambia kono taama kaŋ, a ye a bee loŋ ne. Hello, caller. Wo taata le. Feŋ wo feŋ be Gambia kono, a ye a bee loŋ ne. N ko ali ye Gambia diŋolu. Moo wo moo diyaamuta, a bee ka ɲiŋ ne fo ko bankoo fankuŋ kiliŋ nafaalaalu le siyaata. Fo bankoo duŋ si taa noo wo ɲaama baŋ, bankoo miŋ ye a loŋ ko moo buka i miira a ɲondoo la. Bankoo miŋ ye a loŋ ko moo buka i miira a ɲondoo la, bankoo miŋ ye a loŋ ko moo wo moo niŋ ite la baluwo sooneyaata, ite ka ɲina le, i la balu, n ko, i ka Gambia le je. Billahi moo be jee, a la baluwo ka bo a ye naŋ banta le. Bari hani wo a be faniyaa faasaa kaŋ, because a ye a je le ko bankoo taata a maŋ taŋ ko nte la baluwo ka bo banta le. Wo moo te baŋ na Gambia bankoo kaŋ. Billahi Gambia diŋolu ye, n ko ali ye ko, hadamadiŋ wo hadamadiŋ be NPP kono, niŋ ite mu moo le ti i sondomoo ye i fata faa, niŋ ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ bankoo kanoo be i sondomoo le to, niŋ ite mu alifaa le ti, alifaa miŋ lafita i la sooma, alifaalu la sooma la, billahi i ɲanta bo la NPP le. Amadou Ba la ɲiŋ kalimoo doroŋ. Hello, caller. Sister Fatou, n be i kontoŋ na. Iyo, jumaa loŋ? Nte le Almaamoo Danfa, n be call ke kaŋ Italy, Sicilia. Iyo, Almaamoo Danfa, n be i kontoŋ na. Bisimila programoo kono. N kontaanta ka je i la platform o to. N fanaŋ kontaanta baake le. N ka ali follow baake niŋ Uncle Keba la follow meŋ be kere niŋ ali boy rek ka kontaan. Tooɲaa loŋ, a baraka. Bari comme nte lafita diyaamu la, ka te fewo meŋ na ɲaati ŋa la. Haa. Gambiyanoolu, tooɲaa, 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 Gambiyanoolu maakoyoo maŋ diyaa. Wallahi de. I fanke la ko tafu kono tiise, tiyoo si jamfa ɲaa wo ɲaa, a buka a la jamfa. Hani, hani, hani. Niŋ wo nte, na ye karte fo, naata i ye ali la haajoo bula jee le, people like you, ka taa Uncle Keba wolu, ka taa ka campaign ke pour ka Gambiyanoolu bondi, bari moolu te je noo. Recently, ka naa ntelu la kuma, i ka ntelu siifaalu la kuma di moo kuruŋo, komi président a ko ɲaamiŋ. Haa, haa, haa. Wula ntelu le, haa. So, niŋ wo be wo ɲaa, Gambiyanoolu maŋ i je noo, nte maŋ a miira Gambiyanoolu be i je la koteŋ. Wallahi, i be i je la le. Ahaa, so niŋ i naata Modou Sabally fanaŋ na kuwo la, Gambiyanoolu jamaa be jee, i be focusiriŋ Modou Sabally le la baaka niŋ Jaakumba. Kono wolu, Nte fee, niŋ i ye a loŋ député moo be ɲaameŋ, majority carry the vote. Ɲiŋ tundoolu bee ɲanta diyaamu la i bee la, député siyaa ɲiŋ konko. Because niŋ, for example, niŋ Yakumba niŋ Modou Sabally dammaa niŋ few député le sotota UDP la député kono, they cannot bring any changes. So they are very brave. Modou Sabally nak, i be kuwo bee ke la ka make sure a kana duŋ. A kana. Niŋ ŋa a la CFP understand moo le, ŋa economic le study. So niŋ a taata a be ke la threat le to that so-called finance minister Mambury Njie. I niŋ yellow bill kuruŋolu naata melu ye a loŋ ko i la own interest aniŋ Adama Barrow la interest. Modou Sabally wolu be ke la ko melu ye a loŋ ko scrutiny ke la ka make sure yellow bill pass a ye Gambia la nafaa, Gambia nafaa, Gambia nafaa, a be ke la ko miŋ ka président dammaa. Ok, niŋ i naata Yakumba fanaŋ na moo le, a be ke la moo ti ye a loŋ, a be feŋ ke la. Bari they cannot bring changes niŋ i maŋ siyaa. So Gambianolu ɲanta make sure la UDP députéolu all over the country ye siyaandi député buŋo kono, wo dammaa le si changes naati naŋ jee. Haa, i ba n ka n mee kuntu de. Kola n mee kuntu, bari i kana a je fanaŋ de Gambia bii. Tundu wo tundu, nte jikita ko UDP député le bi naa, kaatu i fanaŋ niŋ ɲiŋ député doolu le ye a ke. Fo sanji 5 tambita, i ye a je le député buŋo taata ɲaamiŋ. Exactly. Haa, anduŋ niŋ i ye a jiibee fanaŋ doolu ka a fo ko UDP le majority ti député buŋo kono, bari n naata a je le na wo majority yaa, Adama Barrow fintita la a ka a ye duku le. Minnu ye a la dukoo muta, wolu bee taata NPP le, woto niŋ kuu mu, biriŋ sanji 5 miŋ tambita NPP le be maraliŋ député buŋo la. Wo le mu bata fanaŋ, ne ɲiŋ melu ye a loŋ i kenkeeta Adama Barrow, wolu le fanaŋ ɲiŋ bataa bee la. Ala te a diyaa la i la niŋ i ye ke kuna. Because moolu te bataa la, moolu ye bori nooma, niŋ tikoo ke gaɲandi. Feŋ maŋ ke faliŋ fo only 10,000, mais alors it's just 200 euro, niŋ i be job jaŋ o tan. A maloo faŋ warata, you know, i la koreyaa faliŋ, i la fisoo tiɲaa, i diŋolu, i faŋo tiɲaa, because of only 10,000. A maloo wara baake le man. Less than 200 euro. Nte ka jaahali le. Bii wo Adama Barrow hayinaŋ baŋ a loota daa wo dantoo. A ko ŋa députélu duku le. Ŋa députélu duku le. A maloo faŋo nte ka miira le minnu ye ɲiŋ dukoo muta i be baluuriŋ Gambia kono ɲaadii le saayiŋ teŋ. I ye a loŋ Gambianolu maŋ fere, Adama Barrow faasaa koleyaata, because niŋ i ye a faasaa bii, i ye a loŋ ko luŋ bi naa, a be mura la la, i ka mali fama ko i ye a loŋ ko i ka na feŋ konte, i tenteŋ baa le be looriŋ. Adama Barrow moo moo ti faa, so moo ti faa faasaa, so le dammaa le Adama Barrow faasaa, i ye a loŋ niŋ i ye a faasaa, ka a loo kele maa, ko te tema. A ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ, a ye jiba ye meŋ ke, Fabakary Tombong, biriŋ wo la wo fintita. N ka n mee la diyaamu kuntu, biriŋ wo fintita, moo bee be a fo la ɲiŋ te Fabakary wati la, ɲiŋ maloo te a wati la, ŋa naa je Fabakary ye konkoŋ ko duwoo fafasi, ko kuu te keeriŋ. Nte surprise, niŋ foro foro diŋo Fabakary ko ɲaa ko ɲaa, niŋ a ye a wati, wo taa be wuta la, wo taa naata. Haa. Bari dookuwo le daal, ali maa Ala sooneeyaa. Amiina Allah. Haa, amiina, a baraka baake Kola. N fanaŋ kontaanita le call ke. A baraka. Hee, koolaalu, n be ali tentu la, n be ali jayi la, wallahi atolu le ka a tinna n ka ɲiŋ diyaamoo ke. Tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ to niŋ miŋ ye call ke, i konko ɲiŋ ne faŋo ye topikoo samba naŋ. Niŋ moo wo moo ye call ke, a ka munta n fee le, wo ye tu diyaamoo la, a ka ne deyi. Hello, caller. Hello? Hello? Aha, jumaa le mu, aniŋ i be call ke kaŋ miŋ ka ye ko? N na sister, jumaa loŋ? So wanda ko tili buloo le. Ntolu be tili buloo le kono. Nte le Aja Dramé le. Ayi. Tooɲaa le, Aja, i be ɲaadii le? N be tili buloo le kono. Haa. Ko tana te. Tana wo tana te n na. N be jaŋ doroŋ. Parce que bii fanaŋ topikoo interesting ta baake. A baraka. Sambaanoo ye i jaabi le, Gambia. Haa, a ye n jaabi le. Ate ye n jaabi le, a ko Gambiyankoolu faŋo le mee ke kuwo, i maŋ a loŋ, kuwolu kalaŋo bulandi. A tooɲaa la de, Gambiyanoolu le mee i la booroo miŋ. Niŋ Gambiyanoolu ye i la booroo miŋ nuŋ. N be meŋ fo la wo te bii. Wallahi. Haa? Adam Barrow. Nte biriŋ Adam Barrow fintita, a ko a ye député, a ye i duku le 10,000. Nte kidoo le n fala, biriŋ ŋa député. Wolu nde moolu be ke ɲaama la le, ko muŋ ne be keeriŋ. Ɲiŋ ŋa a lamoyi, ŋa ɲiŋ ne fo ko. Sila, ali ŋa sii ŋa Alieu Momar Njie fanaŋ taa batu. A ye jolu le dii wo la? Hassan Jallow, a ye jolu le dii wo fanaŋ na? A ye motoo jolu le dii i la, aniŋ a ye kodoo nangamoo meŋ dii i la. Adama Barrow hani a maŋ tara mansayaa la, a be a fo la Gambiyanoolu ye, a ye meŋ ke wo la. A be a bee fo la le. Parce que moo meŋ ye a loŋ ko miŋ ka a bo la ɲiŋ bee saatoo la, because kuma le taa. A be sii la Gambiyanoolu kaŋ, a be meŋ fo le. A te a bulu. Ate Ousainou, comme Fa Njai, ne ye call ke jee. Haa, Fa Njai ye miŋ fo. Ousainou ye Adama Barrow daŋ ne. A ye a daŋ duniyaa jaŋ ne, duŋ a be a daŋ na laakira. A be a daŋ na le de, a be a daŋ na le. N sonta wo la. Ousainou niŋ Adama Barrow maŋ ke mankuta kiliŋ. A karanta a ti le, a fahaamuta a ti. A ye londoo soto a ti. A la personality, moo faŋo ka Ousainou faŋo niŋ Adama Barrow compare faŋo, ŋa a miira n ka jutu Ousainou la. Wallahi de, wallahi. Adama Barrow, feŋ te a bulu, yani moo niŋ i be yillaa meŋ na. Niŋ i ye a soto, i buka normal. Wallahi, wallahi, wallahi. Adama Barrow faratita le, a seleta Gambiyanoolu kuŋ kaŋ param. Fo ka pare ɲiŋ kee doo fanaŋ diyaamuta jee ko ɲiŋ ali ka meŋ fo kele be kele kono wo le. Adama Barrow fintita a siita. Ɲiŋ sila kiliŋo de, wo luŋ ŋa a la video jiibee. Halifa Sallah le ye ate haaɲindi. Wo le ka a fo ate ye ko finti. Haa, ko wo le ka a fintindi. Bari ɲiŋ be kumoo bee fo la, ali m bee hakkiloo to. Halifa niŋ ɲiŋ moolu meeta a fo la ko Halifa le be Adama Barrow ye duuma. Hani Adama Barrow ka finti nuŋ. Ii. Adama Barrow ka finti nuŋ. A ka ɲiŋ wo COVID waatoo. Ma feŋkoo meŋ be ka fayi. Halifa Sallah le be duuma. Adama Barrow fintita le a ye a fo. A ko Halifa le ye a haaɲindi. Hee, bari, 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 ntolu. Halifa ka meŋ fo moolu ye bantoo to, aniŋ Halifa ka taa duuma. Nte, I'm so disappointed na. Moo fele ŋa respect ko soto moo bee. Ntolu before 2016, ntolu si a fo almost ya bo. Bari nte biriŋ ŋa ɲiŋ, biriŋ Adama Barrow ye ɲiŋ a daa yele a ye ɲiŋ kumoo fo, nte, I was so disappointed. Gambiyanoolu duŋ, moolu se diyaamoo doroŋ ne noo ye. Gambiya la koleyaa, itolu bee le ye a loŋ. Bii ko diwliŋ bidon is 2200 le mu baŋ, doolu be a fo la 2200. 300, haa. Dulaa doolu to i ko 2350. Bi naa kaŋ. Maani bootoo maŋ naa. Ite every day ɲanta i moyi le, 350. Haa, dulaa doolu to. Ite saayiŋ maanoo maŋ naa. Every day, ite ɲewo meŋ ye a loŋ ko i si a fo ko niŋ i maŋ feŋ soto, i ye taa ɲewo saŋ, i ye a wasa, a ye seneyaa, i ye a ke fried fish ti, i ye a I buka ɲiŋ ke UDP la de. I be ɲiŋ ke i faŋolu le la. Because Uncle Ousainou a koleyaata ɲaa wo ɲaa. Wo si be a faa noo la every week a la suwo kono wala saajiyo a ye a domo. A diŋolu moo korite. A la moo kendoolu moo korite. A barindiŋolu moo korite. Ate duŋ faŋ wo korite ate la. Meŋ ye a tinna taa. Meŋ ye a miira i ka Ousainou Darboe le kele, i buka Ousainou Darboe kele, i ka i faŋ ne kele, i faŋo. I be wo le ke kaŋ. Ŋa moo wo moo audio taa, a ko maccoo dalasi 3. Nte wo saw. A ko maccoo meŋ moolu ka a karasi dalasi 3. Maccoo mu nuŋ taransu le ti, tara. Taransu tala. Maccoo mu nuŋ wo. Aniŋ i ka naa je fanaŋ janniŋ. N ka i mee kuntu janniŋ i be a fo la ko ɲiŋ 2021 karte fayoo be ke la. Wo tumoo maccoo mu dalasi le ti, dalasi niŋ tala. A ka munta Adama Barrow winta doroŋ, ɲiŋ kari kiliŋo kono doroŋ, i ye dalasi 2 laa jee koteke. Ayo. Hani saayiŋ Gambiyanoolu maŋ karaŋ, ɲiŋ député be ɲiŋ maani bootoo meŋ naati ka atolu yaa, i be maani bootoo joo la la how many months le, i be a domo la how many months. I be a kaŋ ne. Dindiŋolu la nafaa. Dindiŋolu be ite bulu. Députéolu ye taa ye luwaa fenke, Adama Barrow niŋ ŋa député kendoolu soto ɲiŋ buŋ ka Adama Barrow jindi. Ko every day Adama Barrow ka jindi kuwo le. A ka wo le ke every day. Meŋ faŋ fo teŋ. A ka ate députéolu duku le. I be ɲiŋ fo la banku jumaa le to, i ye tara. Wallahi. Hee, ntolu tuta le. Yellow light. Ntolu bee be Europe le. Duku, ite be loo la president, prime minister jumaa le be finti la, i ye a fo ko nte ŋa n na députéolu duku le. Ite tara still in government. Hani Sénégal a te ke la jee. Hee. Wallahi hani Macky Sall faŋo te wo fo la. A ye kali. A ye seedoolu fonti naŋ fo Majanko Samusa. Wala na wo ye moolu la luwaa bukoo cika, a ye a fayi. A ye a feteŋ banko. Wuure la. Moo buka a loŋ a be meŋ fo la. Subhanallah. Gambia bii moo bee be kamfaariŋ, moo bee. N ko i ye moo bota ko di de, a ko n ye ko Gambia moo meŋ doroŋ ka sadaa daani saayiŋ wo le siyaata. Anduŋ i la wo sadaa daanilaalu bee la njuurtee bee la, i ka ɲiŋ ka a la fimbaa le fenke ye i buloolu dundi kono to, i ko i buloolu le ye problemoo soto. Because a soto ɲaa le te. Niŋ i maŋ taa daani i be ke la ɲaadii? Dimbaayaa tiyo bii moo bee be wosi. Maani booto, ɲiŋ melu ka maani booto fele domo yaa bii. Wolu saayiŋ be muŋ ne la? Gambia ye kontoŋ siimandaa saama le loŋ. Doo bi jee niŋ fanoo keta faŋ koridaa doolu kono, ali ka kinitoolu le bondi ali ye i kandi niŋ tii be looriŋ. Monoo be jee namaa faŋo. Bari bii saayiŋ Gambia, even kontoŋ kiliŋo moolu ka struggle pour ka wo domo. Wo maŋ ke Gambia la kayiroo ti. Hey, Adama Barrow maŋ Gambia wati. A diyaata meŋ ye, a kuyaata meŋ ye, a maŋ Gambia wati. Adama Barrow, Yaya Jammeh siita, a bankoo koleyaata ɲaa wo ɲaa. Bari biriŋ Adama Barrow siita, bankoo la koleyaa dabulta le. A dabulta le. A dabulta le, saayiŋ ka triple le wala. A maŋ tara a kata kaŋ ɲiŋ campaign-o bee, ate maŋ kuma soto ka a fo moolu ye Ousainou be teŋ, UDP teŋ, ɲiŋ yellow moolu, Hamat Bah wo, wo maŋ taa la tourism topatoo. A ka bula UDP-nkoolu niŋ ɲiŋ moolu le. A ka a fo ko haa, ɲiŋ maŋ bankoo kolendi, juloolu le ye bankoo kolendi. Fo juloolu be under jumaa le? Ala ye a loŋ. I be under jumaa le? Ɲinnu te feŋ fo noo la juloolu ye, kuu le tambita. I niŋ juloolu teema, exactly. Kuu le tambita. Saayiŋ itolu ye a miira i be naa wolu kaŋo dete noo ɲaadii, i ye yaafa, ali ali la palaasoo. Gambia diŋolu, m be ali daani la kuu kiliŋ na, ali ɲaameŋ, ali ali la kartewolu cika, niŋ ali maŋ lafi UDP la, ali a dii GDC la. Ali ye NPP bali. Fooɲinkoolu. N ko ali ye a je le ali be koleyaa meŋ kono, Gambia bee le be niyo be tooranda ali fee, Gambia bee le balafaata ali. Fo Adama Barrow. Niŋ a balafaata nuŋ, ate te finti la ɲiŋ too la. Ate be tara la Fooɲi la kuwo le to, wala niŋ a be finti la, ate ɲanta taa la loo la Fooɲi le. A niŋ Fooɲinkoolu ye ɲoo je, a ye diyaamu wolu ye. Wolu la ɲiŋ kuwo be settle la ɲaameŋ. I ye wo discuss, wo ye ke government la haajoo ti. Bari n ko ali ye a je le. I bi naa le i be a fo la ali ye ko, haa, ali kartoo fayi moolu ye. I be ataayaalu samba la ali ye naa. I be kodoolu naati la. A ɲoŋ nendiroo faŋo, a ɲoŋ jutunnayaa. A ɲoŋ jutunnayaa, ataaya wo mu muŋ ne ti? Nte si n na sanji 5 kaŋo dii pour ataaya la baŋ? Billahi wallahi, hani n na ɲoomi tundoo kaŋ. Ntolu la tundoo kaŋ ye ataaya samba jee, nte wuluu la. Ŋa a moyi a dunta n na koridaa kono, wo luŋ m be saŋo jindi la le. Ka ataaya sika ka taa wo dii ntolu la saatee alifaalu la ko, ali ɲiŋ ataaya miŋ ali ye ali la sanji 5 kaŋo karafa n na. A ɲoŋ jutunnayaa niŋ nendiroo te Gambia ko. Billahi. Nendiroo niŋ jutunnayaa. Fooɲinkoolu diŋolu hayinoo ti i be siiriŋ, i buka taa school. Melu ye a loŋ ko i la future, wo le be tiɲaa kaŋ. A be siiriŋ, a be taa la too la. Muŋ na a ka, a ka Fooɲi la kuwo fo too to? Aja. Aja, baraka baake. A buka Fooɲi la kuwo fo too to. A be meŋ fo, Ousainou Darboe le mu ate la agenda ti. Because agenda te NPP bulu. Agenda te bulu. Agenda is Ousainou Darboe, UDP. Bari niŋ a maŋ fata ɲiŋ keebaaruŋo la, a be siiriŋ ɲiŋ 5 years o meŋ a ye a tapale, a ye a suutaa ka a to jutumayaa soto la. Adama Barrow la mansayaa, a la ɲiŋ maraloo te diyaa la, ɲiŋ 5 years o. Because niyo be toorariŋ, moo bee be a danka la. Wallahi. Ɲiŋ ɲoominkoolu la, na ɲiŋ baadiŋ ɲoominkoolu la juloo, biriŋ nte ŋa a moyi. Billahi, fasen fo m be naa kumboo. Haa. N be siiriŋ ne n ka a fo n na friend ye ko, kay bari nte si kodoo soto nuŋ, ŋa taa ɲiŋ la ɲiŋ kafoolu sokono la. Haa. Billahi, wallahi, tallahi. Bii ntolu ŋa, wo le a tinna ŋa wo le fo i ye, n ko i ye ko ali ka tiketoolu kuntu jaloolu minnu ye ka i samba Tubaabuduŋ. Ali ka miliyoŋolu dii minnu la. Ali ka motoo niŋ caaboo dii jaloolu minnu la. Ŋa wolu je le de, wolu ka loo i ka a fo moolu ye ko, ali ali la kartee dii Adama Barrow la, ali be ɲiŋ tooroo miŋ kono. Bari ɲinnu moo buka ɲinnu so hani dalasi 1000 la. Billahi. Fo ka pare. A baraka baake, Aja. Njie, biriŋ ŋa wo fo, n ko Alieu Momar Njie, i ye a miira ate be kayiroo soto la. Ɲiŋ moo bee. I ɲanta julu doo fanaŋ fintindi la Chief Justice fanaŋ ye, Hassan Jallow. A baraka, a baraka. Kaatu itolu moo fuloolu le ye moolu dundi ɲiŋ tooroo niŋ ɲiŋ bataa kono. Wallahi. Gambia diŋo konkoo be moo bee la, moo bee be waasi la school. I buka a loŋ faŋ, i be problemoo faŋo start la bitoo le kaŋ. No, a ka ntelu Europe, ntolu meŋ fanaŋ be Europe, a be moolu affect la. Wallahi. I ye meŋ fo, niŋ i ka 100 dollar le dii. Saayiŋ i be how many pounds le dii? Wallahi. I niŋ a kiibaa maa ye a domo, a la neeboo maa a domo. Niŋ a naata a kaŋ, fo a si a dii a la. Fo a si a dii a la. Wolu le faŋo be lahaariŋ. Gambia n ka balafaa ɲoo ye ne. A baraka, Aja. Bari Gambia daal, m buka taa ku. Haa, baraka, i la kumoo ɲiiɲaata. Kumoo ɲiiɲaata, kumoo beteyaata. NPP dipiteolu dunta ɲiŋ parliament o kono. I kuŋo kaŋ jee muŋ na. N ka i kuŋo kaŋ. Yoo. Aja, baraka baake woto. Hello? Hello, salaamaaleykum. Waaleykum salaam, caller. Jumaa le mu, aniŋ i be call ke kaŋ miŋ? Nte le Bintu le, m be kumandiro la UK. Bintu. Fo taate. N ka ye i buuɲaa be programoo to tana wo tana teŋ na. A baraka. I ye a loŋ moolu ye kumoo bee fo le bataata. Haa, ŋa a bee le fo. Ɲinnu maŋ moolu la kumoo moyi. Saayiŋ ntelu ŋa meŋ muta musoolu baŋ, Gambiya musoolu bee ŋa wuraŋ juu kenseŋo ŋa taa loo ŋa Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ moolu daŋ ka ɲiŋ moo kuŋ na kuwolu. Ɲiŋ te jela kuu ti de, sila jaakalita le. Silaŋ na kuŋo futata wolu to, moo bee wure kenseŋo ŋa loo ŋa a daŋ ka niŋ ɲiŋ moo muru niŋ tarata ɲiŋ karte fayoo kooma, mennu ye moolu la tooɲaa buusi bulu, i ye a ke m buloo kono faniyaa. Bari Bintu, i kana a je, moolu be dankaroo la le de, anduŋ ɲiŋ bee te boyi la de. Joŋo le ka koronto doroŋ. Dankaroo te maa bo la, bari niŋ bankoo musoo bee ŋa ɲoo kumandi, moo bee ye finti, moo bee be daa wutara, moo bee ye bala kenseŋo ŋa loo ŋa Adama Barrow niŋ a la moolu daŋ ka. Billahi kari 6 te baŋ na Adama Barrow maŋ kuu je a la karoo. Wo silaa siyaata, a maŋ ke kiliŋo ti. Ɲinnu ko itolu ye semboo le soto, bari semboo be Ala le buloo kono. Wallahi de. Ala niŋ kiilaa soto, Ala si kiitoo ke i niŋ ɲinnu teema. Duŋ moo muru niŋ tarata ɲiŋ karte fayoo kooma, i ye moolu toora jee. Moolu te yamfa la duniyaa jaŋ niŋ alikiyama. Billahi la jiinoo to, m maŋ moolu loŋ, bari nte koni maŋ yamfa. Moolu be kuwo meŋ kono ɲiŋ. Ala ye a loŋ, Ala ye a loŋ, Ala ye a loŋ. Moo bee niyo be toorariŋ, moo bee be jaakaliriŋ, moolu maŋ a loŋ i be muŋ ne muta la. I maŋ a je Bintu, koteke m be nii tooroo miŋ kono, moolu ko, tuma doo baato kuruyaa miŋ keta ɲiŋ karte fayoo to, i ko ali ŋa n na dipiteelu tomboŋ lafitaminli la. Ŋa wolu samba dipitee buŋo to, tuma doo wolu be loo la n ɲe le. Ŋa naa a moyi koteke, itolu kiliŋolu kana a fo koteke ko, dipiteelu UDP wo ka ɲiŋ saalu daamaaniyandi ɲiŋ na ko, siiraŋ saba doroŋ ali be wo le soto la. Ntolu ŋa a loŋ ne, miŋ bee ɲanta gaɲee la koteke, atolu ko m be ke la ɲaadii le koteke. Fatou Seen Sabally, dipiteewolu, moolu meŋ ye a loŋ ko i bi taa karte fayoo le be meŋ ke la polling agentolu ti, moo bee credit ko ke la funoo kono, niŋ a kuntita daameŋ, i ye a sign, i ye a nataal. Duŋ niŋ i ko moo wo moo niŋ kana i la results ɲiŋ nataal, ka a yitandi, ka a kii la executive oli. Moolu ye kirimbaasoo wulindi i kaŋ. Because ɲiŋ maŋ ke president karte fayoo, ɲiŋ mu tundoolu ti, moolu la tundoo, i ye a fo la ko ite be ɲaatonkaŋo tomboŋ na meŋ diyaata ite ye. Wo ye naa moolu represent i la tundoo. Muŋ ne ɲanta ke la wo daliiloo ti? Wallahi. Polling agentolu ɲanta i be a kaŋ ne. Niŋ i ye results konti daameŋ to i ye a nataal. Niŋ i ko meŋ te a nataal la fanaŋ, polling partiyo meŋ na moolu be wo dulaa to i ye wuli i kamma. Ayi, si maŋ ɲaŋ na wolu lamoyi la, maŋ ɲaŋ na laa la wolu la koteke, parce que wolu maŋ ke lanna moolu ti. N ka Bintu, m be i la kumoo kuntu, miŋ ka n jaahali. Miŋ ka n jaahali fanaŋ, ŋa m miira, je kartee miŋ faŋo maŋ fayi foloŋ. Saayiŋ ɲinnu be a loŋ na ɲaadii le ko, Adama Barrow le ye dipiteelu bee soto, UDP ye saba doroŋ ne soto, kartee duŋ maŋ fayi foloŋ, wo le nte jaahali. Bari wo maŋ ke kuu koto ti Gambiyanoolu ɲaa la ko, fo dipitee, president kartee fayoo, ɲinnu meŋ ye results fo moolu ye, janniŋ kartee wo ka fayi. Parce que wo le keta, a keta wo le ɲaama le. I sendi be wo le fo, i ye a loŋ ne i ye meŋ ke, wo le ye a tinna i be ɲiŋ doo fanaŋ sata kaŋ, aniŋ a kunti ɲaa. Niŋ a kuntita, baawo ko spot counting, niŋ a kuntita daameŋ to doroŋ, a ye nataali je, ŋa a kii n na moolu ye. Janniŋ itolu be finti la doroŋ, a ye feŋ kana wo lamoyi. Niŋ candidate meŋ loŋ wo winta le. Ŋa wuli, ŋa celebrate. Fo te moo stop la wo la. Wo bataata le. A baraka. A baraka baake. A baraka. A baraka Bintu. A kuwo niŋ i kuyaa warata le. Hello? Hello, caller. Jumaa le mu, aniŋ i be call ke kaŋ miŋ? Caller, i be n lamoyi kaŋ daamiŋ, fo niŋ i ye wo talaa de n si ɲoo moyi noo. Saayiŋ i ka n moyi le? N ka i moyi baake le faŋo, i be ɲaadii le? Hello? Hello, hello, nte ka i moyi le de, a be seneyaariŋ fo. Gambia de, tooɲaa, tooɲaa, Gambia diŋolu niyo be kuyaariŋ ne de. Sako Gambia diŋolu miŋ be banta. Nte ŋa a miira bii, ɲiŋ nii kuyaa faŋo bee, a ɲanta tara la Gambia diŋolu le kaŋ minnu be Gambia kono. Kaatu ntolu be jaŋ miŋ to, ntolu maŋ manki feŋ na. Wallahi, m maŋ manki feŋ na. Ɲiŋ miŋ be call ke diaspora kono jaŋ, kiliŋ ti jaŋ miŋ be siiriŋ ka i miira jio fo a bi naa fo a te naa. Kiliŋ ti jaŋ miŋ be i miira kaŋ fo m be kuraŋo soto la fo n te a soto la. Caller, bisimilla, jumaa le be call la, i be miŋ aniŋ i tondi? M be call ke kaŋ jaŋ, a be ɲaadii ko saayiŋ? M bi jaŋ kayira doroŋ, i tondi? Wante to, bueno, n lafita contribute la le doroŋ, ka kumandiŋ fo i kaŋ doroŋ. Haa, ite contribute la noo hani a tara m maŋ i too loŋ, kaatu ɲiŋ mu media le kono ti. Niŋ a tara comme ça i te wo fo noo la, woto m be a fo la i ye a baraka baake i la kumandiroo la, kaatu n te moo moyi noo la miŋ ye a loŋ ko m maŋ a maarii too loŋ, saayiŋ i si a baraka baake fo ɲaato. Gambia diŋolu. N ko a ye ko bankoo, ɲiŋ bankoo be ɲaamiŋ na, ntolu bee le taa mu ɲiŋ bankoo ti. Tooɲaa, n na miiroolu le te kiliŋyaa la noo. Bari nte de nte maŋ a miira feŋ wo feŋ mu Gambiya diŋo ti bii, ntolu la miiroolu ɲanta fata la noo ɲiŋ bankoo la kuwo to le, niŋ a naata kuu kendoo la. Wallahi, niŋ a naata bankoo la ɲaato taa la, niŋ a naata kuu le la miŋ ye a loŋ ko bii wo mu bankoo diŋolu bee la nafaa le ti, n na miiroolu maŋ ɲaŋ na fata la wo to. Ntolu la miiroolu maŋ ɲaŋ na fata la wo to. Ŋa a miira ɲiŋ si ke noo n na last caller ti le silaŋ, programoo meeta a loo jaŋ fata. Hello, caller. Hello, salaamu aleykum. Maaleykum salaam. I be call la miŋ, aniŋ i tondi? N too mu Alhaji Kamara le ti, n be calling ke kaŋ Switzerland. Ok, Alhaji Kamara, n ko i ye niŋ baara programoo to, bisimilla. N ye i kontoŋ baake, n ye i la suutee kontoŋ, Mr. Sabally. N be joo kaŋ, Kamara. N ka a fo kaŋ, n be a lamoyi kaŋ, a be diyaariŋ, kumoolu be kumaayaariŋ baake. A baraka baake. Komi Gambiya la kuwo le mu, n ko a ye kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Alamaa Ala ye n so a booroo. Amiin, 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 amiin. Ŋa ɲaati député karte foloo meŋ fanaŋ na, Alamaa Ala ye a bee bo a la kayiroo kono. Amiin, Allahu yaa Rabbi. N be suula député mennu ma jee, député kendoolu ŋa i soto jee, n na bankoo samba ɲaama. Amiin, Allahu yaa Rabbi. Alkuraanoo horomoo. Amiin, Allahu yaa Rabbi. Yoo, n ka programoo ɲiŋ fanaŋ, komi député la kuwo fo Adama Barrow ka loo ka a fo ko a ka i duku le. Wallahi. Moo bee be jaahali. Wo ka kuwo warata. Wo ka kuwo warata baake. Nte ka i la miiroo be daameŋ, députélu ka i ɲanta kata la le, niŋ ŋa députélu soto, i la joo fanaŋ ye beteyaa. I la joo ye joo kendoo soto. Aniŋ i ye tara i faŋ bulu fanaŋ moo kana i samba noo, wo ke, komi ŋa moolu soto mennu ye a loŋ ko i be ke la foroolu le ti daal. Parce que miiroo meŋ be moolu bulu jee ka a je ko politics is about interest. Wo moolu ɲinnu, wo mu miiroolu ti meŋ ye a loŋ ko miiroo maŋ ke miira kendoo. Wallahi. Politikoo mu dookuwo le ti, a maŋ ke ko ite naa doroŋ, donc ŋa n na jifoo fandi, wo sotota ɲaa wo ɲaa, wo a ye soto wo ɲaa. Wallahi, n ye i kontoŋ baake, programoo be diyaariŋ, moo fanaŋ be diyaariŋ. A baraka. I la kumakaŋo ɲiiɲaata. Kontoŋ, last time nuŋ, n niŋ a benta Gambia le, Lamin bureau. Tooɲaa loŋ. Aniŋ Bobu Touré, yes. Tooɲaa loŋ, tooɲaa leŋ. Ntelu be tambi kaŋ ne ko ŋa loo ŋa ɲiŋ kontoŋ jee, n taata itelu tara jee. I tara jee, tooɲaa loŋ, tooɲaa loŋ. A baraka baake Kamara, a faŋo be moyi kaŋ. A baraka baake Sabally. Thank you very much. A baraka. Salaamu aleykum. A baraka. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yoo, saayiŋ miŋ be call ke kaŋ nuŋ, direct call, niŋ a tara a maarii si call ke noo, ŋa wo call kiliŋo taa, ŋa a daŋ jaŋ, programoo loo jaŋ fata, Alla meeta fanaŋ. Salaamu aleykum, caller, i be ko i tondi. Hello? Hello, hello. N be moyi kaŋ. Yoo, n ka a fo nte le Amadou le mu n too ti. Biriŋ n be Manjai bureau meeting, nte le be siiriŋ i kooma. Ah, ok, Amadou. Tooɲaa leŋ. Nte le be siiriŋ i kooma. Itelu diyaamuta fo nte naata diyaamu. Ah, tooɲaa le, tooɲaa le, tooɲaa le. Yeah, bari kuu kiliŋ ne n jaakali, m maŋ a loŋ bituŋ, anyway, ŋa i je programoo la, n ko n batu ŋa comment, m maŋ a loŋ fo boolo kono baŋ. Saayiŋ, miŋ keta president election o to fo. Feere doolu le be laariŋ baŋ, meŋ ye a loŋ ko wo te ke noo la, because nte ka NPP je ɲaameŋ, i la campaign o maŋ semboo soto, and i be decree ko i Amadou la line o ka break, break. Feere landi noo la baŋ, meŋ be wo siifaa block noo. Because, Haa, haa, n ka i moyi le, haa. Haa, wo le n jaakali, because president election o meŋ keta ɲaameŋ, NPP maɲaalu meŋ ke jee, the same thing, wo, i be taamaari wo le la koteke, fo be wo le ke la koteke. I maŋ jara campaign jamaa la, because itolu ye a loŋ ne be maŋ so. Amadou la line o bee ka breaking, breaking ne bari. Amadou be ɲininkaari kummaa baa la jaŋ, a ka a la jaahaloo mu miŋ ti. Hello, caller. Hello, assalamu alaikum. Maaleykum salaam. I be call ke kaŋ miŋ, aniŋ i tondi? Nte mu Modou Lamin Saidykhan le ti, nte mu la maarii maa le ti, n bota Jarra le, Jarra Sankuyo. Hee, boy. Bari Jaara duŋ se ke ntolu ma, woto bari maariyolu ntolu be koleyaa baa le kono ka ali teŋ maakoyi. Ntolu la ɲoomi, i maŋ na ɲoomi musoolu moyi i be kumboo la, i ko i maŋ karte dii Barrow la, bari Alieu Mamman Njie ye i la karte sika ye a dii Barrow la. Wallahi, i maŋ Jaarankolu, ntolu wo de, maŋ Jaara bee loŋ de, bari ntolu wo de, ntolu maŋ tara Adama Barrow kuwo to de. N ko dulaa le te a kuwo to, silaŋ niŋ ŋa a moyi ko wo winta, dulaa wo dulaa, wolu ko ntolu maŋ a dii a la. Wo le n jaahali. Tooɲaa, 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 tooɲaa be daŋ, ntolu la programme o ka diyaa n ye, n ka lafi le ka join waati wo waati, bari m buka time soto noo, so i la number fanaŋ ŋa try fo after ŋa number ɲiŋ kono. Tooɲaa le, tooɲaa le, tooɲaa le, Seydi Kane. Tooɲaa le. Nte la problème o meŋ ti, nte la problème o meŋ ti, nte kabiriŋ ɲiŋ mansakunda, n lafita a la nuŋ baa, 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 ka le start, nte kabiriŋ i ye 3 years fo doroŋ, 3 years, ntolu lemu 3 years la moolu ti. Wallahi. So, ŋa contribution olu ke 3 years, nte kabiriŋ 3 years fenketa, n naata a je kuwolu faliŋ. So, nte problème o bee meŋ bee fo, Gambia problème o haasidiyaa le be jee rek. Wallahi, haasidiyaa le be jee, ɲiŋ konnanteyaa le tarata Gambia bankoo kaŋ. Niŋ wo nte de ko Yaya Jammeh, ntolu niŋ meŋ ye keloo ke, n ko Yaya Jammeh maŋ beteyaa. Adama Barrow faŋo loota ko Yaya Jammeh maŋ beteyaa. Ite ye naa muru koteke, wo ye kuwolu, wo maŋ kuwolu mennu faŋo ke, ite ka wo ke. Aniŋ first place, i ka ɲiŋ Mandinka diyaamoolu, ɲiŋ haasidiyaa diyaamoolu mennu bee be keriŋ ka moolu kuŋolu fadi ɲoo la. Kabiriŋ Laye Saine ye Mandinkoolu fenke, ɲaŋ na action taa la wo to immediately. You understand? Niŋ action taata wo to doroŋ, i be a je la ko ɲiŋ diyaamoo ɲaba, a bee te fo la. You understand? Jawara time, Jawara ka a fo le ko one Gambia, one nation. Wallahi. I ye a je. A buka a fo ko siikaari lemu ɲiŋ ti, siikaari lemu. Muŋ ne ye a tinna siikoo bi naa bankoo kaŋ saayiŋ, muŋ ne mu? I kuma la ko niŋ i ye kuŋolu fadi ɲoo la doroŋ, niŋ i ye kuŋolu fadi ɲoo la, ntolu si maraloo ke noo. Haa, ntolu si n na kayiroo soto. Aduŋ ɲiŋ ka i faŋ forcer moolu kaŋ, ka i faŋ forcer moolu kaŋ. Niŋ moolu maŋ lafi i la, i maŋ lafi i la, maŋ lafi buka lafi. Niŋ moolu maŋ lafi i la, i ye i faŋ forcer moolu kaŋ. At the end of the day, maraloo le ka koleyaa i buloo kono. I maŋ musoolu je be denkiloo la. Yoo, ŋa denkililaa le, mennu maŋ Mandinka kaŋo moyi baake, aniŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ kuwolu kotoo loŋ, wolu maŋ a loŋ ɲinnu ka meŋ fo. Alieu Mamman Njie maŋ a loŋ dinoo meŋ be a kaŋ, niŋ a ye a loŋ nuŋ. Billahi wallahi taala, a be resign la. A be resign, duni siyo meŋ be a kunto, ate maŋ a loŋ. A bankoo moolu bee niyo kuyandi, nte taata la fo kari niŋ feŋ, nte buka ɲiŋ, hani saayiŋ m buka fonkoolu lamoyi noo. Wallahi. Doolu lamoyi, fenke fo nii kuyaa. Nii kuyaa, billahi. Nte maŋ tara bankoo kaŋ, m be bataariŋ, m be Angleterre jaŋ ne, bari alhamdulillahi rabbil alamina, m maŋ fo m be meŋ domo la. Yoo, bari comme niŋ i ko niŋ i bota i kaaɲoo maŋ bo, hani saayiŋ maŋ bo. Nte la Gambia nii kuyaa meŋ ye nte toro jee, ŋa a jiibee Kandiya kolomoo dalasi 7, a ye dimoo meŋ ke n na, m maŋ feŋ sii, feŋ je meŋ ye n dimi wo kata. Kandiya kolomoo, i ye a loŋ ko ntelu ka a saŋ noo talal. Bari Seydi, n ko a ye Seydi Kane, munaŋ i ye a jiibee Gambia faŋo, ntolu ɲanta suula la Kandiyo la le bii ba? Kaatu ntolu be ɲiŋ bankoo miŋ kaŋ, niŋ i ye wolu je Kandiyolu ma la, a loŋ ko i ye birthday le soto, waranta i ye programme doolu le soto. Bari comme, m maŋ ɲaŋ suula la, bari comme in case niŋ fonko, niŋ kuraŋo taata, i ka a use. Bari n ka wo le fo i ye, Seydi, n niŋ i bee be kuu kiliŋ ne, n ka miŋ fo i ye, n ko, m maŋ n faŋ ne soto. Kaatu niŋ ntolu ŋa n faŋo soto bii jaŋ, wolu niŋ i ye wolu je Kandiyo ma la saŋa le keta. I be birthday le la. I be i la kuu koteŋ ne la. I ye a mala ka dulaa ɲiiɲandi. Niŋ ntolu ko hani bii, ntolu ka wo le ɲini puru Kanje. Puru m be daamiŋ Kanje, i si a loŋ ko ntolu be kooma le. Ntolu tuta le. Ntolu tuta le. N tuta le. Ntolu tuta le. Meŋ fanaŋ naata n dimi, meŋ fanaŋ ka n dimi kuwolu kono. Haa. Ntolu la Gambiyanoolu mennu taamata, moolu ye a je, moolu ye a be ɲaamiŋ. Adama Barrow faŋo taamata, a je moolu ye a be ɲaamiŋ. Haa. Muŋ ne ye a tinna a te bankoo foloo toopotoo la, wo koolaa ye naa a faŋo kuŋo toopotoo? I ye a je niŋ a ye bankoo toopotoo nuŋ, moolu be ɲina la ate la kuwo la le, a faŋo toopotoo noo jee. Haa? Niŋ Jawara ye hadumoo ke nuŋ ko itolu ka hadumoo ke ɲaameŋ teŋ de. Dennu be a je la ko, dennu Jawara la koridaa le, m be ka rekonti la la. Wallahi, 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 wallahi. Bari a maŋ wo juubee. A maŋ koridaa feŋ ke juubee, a ye bankoo la kuwolu le juubee. Wo tumoo nte be dindiŋ maa ŋa a juubee, wo tumoo siloolu meŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ Jarra Soma siloo faŋo maŋ beteyaa, bari ntolu ka, ŋa naata a je ko a ye wo dedaa. Waaye moolu sondi ɲoo kaŋ. Ko a be domaŋ domaŋ kaŋ, domaŋ domaŋ kaŋ, a be bankoo ɲiŋ, bankoo la. Bari i ye naa, kata ite naa doo ko i ye ke millionaire ti one time. Bari i kana a je Seydi Kani, moo kiliŋ ye call ke Gambia, wo ye programme o bee baŋ na ko, a ko Gambia diŋolu le maŋ i la booroo miŋ. Ŋa a miira i fanaŋ sonta jee la le. Haa, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Wallahi Gambia diŋolu le maŋ i keeɲaa loŋ. Niŋ wo nte nuŋ, ɲolu maŋ ɲaŋ na loo la ka a fo m be le ko, comme duniyaa moolu ɲaŋ na kunuŋ, na kunuŋ ɲaŋ na tambi la wo la le bii. Banta. Ka loo ka a fo m be le ko, i ko 3 years, 3 years bota i ye dulaa hidoo. A banta. Kabiriŋ tili bula, ite, moo be ɲaa la, ite naa mu, ite ɲaŋ na muŋ ne fo la moo ɲaŋ na laa la meŋ na? A jaahaloo warata le. A jaahaloo warata le. Nte ŋa a miira moo la kuwo la, a be fa, moo be selfish ka, moo be selfish. Ŋa muŋ ne moyi jaŋ? N taata, no. Ŋa muŋ ne moyi jaŋ, m bee ŋa a je le Amadou Jita miŋ ye a loŋ ko. Ntolu niŋ Amadou Jita kaatu, Amadou Jita la programme bukanda, laata Amadou Jita la le fo duniyaa to hani. Ŋa naa je Amadou Jita ye naa loo ka a yitandi Gambia diŋolu la ko, Adama Barrow taata le fo a ko a be Mamadou Sabally ke la, feŋ, a be a ke la ambassador ti. Bari moo sotota wo ka a ye lamoyi foloŋ. Bayiri ŋa seke wo ye ŋunuŋunoo le moyi ko Modou Sabally lafita join na UDP le. A maŋ lookuŋ fuloo sii Modou jointa UDP, kuwo bee tiɲaata. A ka munta Gambia kono UDP nkayaa. Moo wo moo be UDP, wo maŋ ɲaŋ na dookuu ke la Gambia kono baŋ? Bankoo miŋ ye a faŋo soto. A ye feŋ wo feŋ ke, a ye a la feŋo, ate ye feŋ wo feŋ ke, Ala ko meŋ, luŋo meŋ be kookale la, wo ka kookale le. Wo ka kookale. Modou Sabally ko ŋa wo mu kuu domandiŋ ne ti nte la side la. Because nte ŋa a loŋ, kabiriŋ Ala ye wo daa, a ɲaŋ na meŋ soto la, a be a soto la. Moo ye a ko, ye a ko ɲaa wo ɲaa, a be ɲaŋ na meŋ soto la. Aduŋ, Allahumma so ye meŋ fo ko laahidoo timmandoo. Laahidoo ɲaŋ na a timmandi la le. M maŋ karaŋ bari ŋa laahidi kuwo loŋ ne. A laahidoo niŋ i maŋ a tiɲaa, i maŋ a timmandi doroŋ, i ye kasi baa le ke, kasoo meŋ ye a loŋ ko ite la wo kasoo, i ye wo junubu kafaroo fo Ala de. Laahidoo ɲaŋ na timma la le. So ɲiŋ ye bankoo bee laahidoo tiɲaa, be pare ko a ka a ye naa ke feŋ ti, be pare i maŋ a je. Ɲiŋ kotoo ke doo ye kumandiroo ke, wo ye meŋ fo tooɲaa la, a faŋo le be, a faŋo be wuru la a faŋo kaŋ. Haa. Ka a bee ke sekiliŋ saa. A te tawu la. A te tawu la, ate dunta feŋ wo feŋ kono, a be a bee fo la moolu ɲee jaŋ ne. Kele baa ka daŋ, ate faŋo be a, a daa le be a faŋo soroŋ kaŋ. Wallahi, wallahi, baraka. M be tentu la. Iyo, a baraka Seydi, a baraka. Haa, n ka Maria de, ɲoominkoolu be soŋ na Maria dii la ali la de, niŋ a tara ali se m maakoyi noo, n fanaŋ ŋa ke ko Gambia Alansaariyolu. Kaatu ntolu wo la wo pa ɲoomi wo, i ye ntolu bondi layinoo kono. Jii te m bulu, kuraŋ te m bulu, sila te m bulu. Na jaarankoo ka wo le fo de, a ko, ali be sawuŋ na ko ɲoominkoo, ali be sawuŋ na ko. I ka n tooɲee wo la le. Ɲoominkoolu maŋ tara Barrow. A baraka baake Seydi, a baraka baake, i la diyaamoo kummaayaata. A baraka, Alamaa Ala ye i joo. I maŋ siiniŋ bankudiŋo le kuwolu fo i ka a fo ko n ka n niŋ foreigner le diyaamu. Ntolu la, n ko, ntolu ko wo le mu ko la diyaamu la. N ko ŋa a moyi BBC le, wo kuwo ye nte kamfaa ko faniyaa fo. Baa koto. I ka a fo ko haa, kabiriŋ ɲiŋ keloo keta, ɲiŋ keloo meŋ keta saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Ɲiŋ keloo keta le mu fonkolu ke. Nte ŋa a la kuwolu, nte buka ɲiŋ lamoyi. I ka saaba, i ka feŋ kaŋ fo de, Amadu Jite, nte buka wo lamoyi le. Wallahi. Amadu Jite le je teŋ, Baba Jah, Adama Barrow. Nte buka wolu juubee. Nte buka wolu juubee, Frank, nte wolu la kuwo, ŋo ke ɲaa, wo be ɲaameŋ, Ala donda a dulaa loŋ. Nte buka wolu juubee. Amadu Jite, wolu be muŋ ne fo la, nte be meŋ moyi la kote. N ko nte maŋ a loŋ. Hee, muŋ na ɲiŋ Gambia. A baraka Seydi. A baraka. A baraka, Alamaa Ala ye i joo. Saayiŋ ŋa a miira n se koololu stop jaŋ. Yoo. Ɲiŋ bankoo, ɲiŋ bankoo, ɲiŋ bankoo, i si a fo fo i ye a baŋ. Hello, caller. Assalamu alaikum. Maaleykum salaam. M bota Badibu le, fo mu ne? M bota Badibu le. Bari i kana a je de, i bota banku diimaalu to de, i bota bankolu to, bankoo miŋ ye a loŋ ko wolu ye a muta daamiŋ to jee lemu de. Bari kuu kiliŋ bi jee, wo dimiŋ na be n na hani ka bii jee, i ko Adama Barrow ye a tara Gambia diŋolu sako Badibunkoolu, wolu mu senelaalu minnu ti. Yaya Jammeh masiŋolu saŋ aniŋ feŋolu, Adama Barrow ka naa ka fali keelu saŋ ka a samba Badibu. Hani bii a dimiŋ na be n na. Ablaye. I ye a loŋ, i niŋ buka a ke noo kodi, i niŋ buka a ke noo, i naata duŋ n na dulaa to. N ko. Ii. N ko. Ii. Musoo meŋ diyaamuta, a ko ali ye, ali ye wura. Musoolu niŋ keelu bee. I ye beŋ teema. Abulaye, a jaahaloo waati kala de, moolu niyo le faŋo toorata silaŋ fo m maŋ a loŋ m be ke la ɲaamiŋ. I buka a loŋ, i buka a loŋ, i buka a loŋ. Bari ɲiŋ doŋ na be jawuyaa la bee ti, bari i be problemoo dii la i faŋo la, niŋ i maŋ hakiloo tu. Because moolu bataata, moolu, niŋ i ye moo ɲoriyaa, ɲoriyaa, ɲori fo a nakita, a fanaŋ be retirer la. Haa, wo de, wo be moo jamaa le sondomoo kono. Anduŋ niŋ a keta de, Ala taa koolaa sunte itolu le la. Yaa. Ko meŋ su, bari n ko ite taata jee le fanaŋ bota jee. A kalamuta. A kalamuta le. Ko meŋ su, niŋ i taata jee ka a loŋ ne i be miŋ kono. Ala maa sooneyaa la. Amiin, Allahu yaa Rabbi. Fanaŋ be a bataa kono le. Fanaŋ be a bataa kono le. Ko miŋ bi daŋ, i ka miŋ kii, i buka miŋ kii wo. Bataa be i kaŋ. Wallahi, wallahi, wallahi. Niŋ i be la niŋ tooroo loŋ, i maŋ a la haajoo jaara, you know. Wo niŋ tooroo ka tara ite faŋo la. Ala maa sooneyaa la. Amiin, Allah. Moolu kontoŋ, keebaa kontoŋ. A be a moyi kaŋ. He, Abulaye Sane, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. A baraka baake. Amiin, Allah. Ok, hey. Yoo, saayiŋ wo kay. Hello. Aleykum salaam. Yoo, m be kontoŋ na Fa Sen Sabally niŋ lamoyirilaalu bee, nte mu Ansu Konte le ti, m be Scotland. Ansu Konte, i be ɲaadii le? Alhamdulillahi, kontaanaa de. Tana wo tana teŋ na. Yoo, m be i la programme lamoyi kaŋ, m be i la lamoyirilaalu fanaŋ bee kontoŋ na, moolu mennu ye a loŋ ko i be page ɲiŋ to i be a jiibe kaŋ, m be i bee kontoŋ na baake baake, no? Yoo, i bee be i moyi kaŋ ne. Yoo, m be i la programme jiibe kaŋ, bituŋ meŋ be dendiŋ n na bankoo la kuwo la, wo le be kasa kaŋ jee kabiriŋ waatoo bee la. Yoo, meŋ be dendiŋ n na ɲaatonkoo la ko meŋ mu président ti, Adama Barrow, bari i ko wo le mu président ti. Bari bituŋ a ye meŋ ye a loŋ ko a loota fenkoo to ka a fo banku diŋolu ye komeŋ ka a fo ko ate le loota komeŋ ko pour ka a fo ko ka dipiteolu duku dalasi 10,000 na. Wo dalasi 10,000 ɲiŋ, a ka meŋ fo ko ate le ye i duku a la, a la right hand meŋ mu Majanko Samu Sate, wo le loota ko ate le maŋ seedoo duku, ate le ye kuwo ɲiŋ bee ne ko seede fo a ye a sign. N na Supreme Court meŋ ye a loŋ ko a be Gambia, m maŋ a loŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ye luwaa loŋ walla i ye luwaa karaŋ. I be bankoo kaŋ, aniŋ bankoo be banta la. N na Supreme Court be Gambia, fo i maŋ bulu soto ɲiŋ président la kumakaŋo to, i ɲanta i si meŋ taamandi noo, ka a je ko meŋ fota, kaatu m be tubaabuduu meŋ to jaŋ. Niŋ a tara a be daameŋ to, aniŋ nte be daameŋ to, niŋ a tara wo le la président loota, wo le la prime minister loota ko, ate le ye dipiteolu, m be meŋ moyi la, aniŋ m be meŋ je la, wo be different na diina, wo le be tambi la ɲiŋ, wo le ke la dewo dammaa ti wo. Bituŋ nte be ɲininkaaroo la doroŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i be page to, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i be n lamoyi la. Fo ntolu la Supreme Court meŋ ye a loŋ ko a be Gambia, fo i maŋ bulu soto ɲiŋ kuwo to baŋ? I be i moyi kaŋ. Fulanjaŋo fanaŋ meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye moolu mennu ye a loŋ ko a ye i duku, ntolu la moolu fanaŋ be wo moolu le kono, meŋ ye a loŋ ko nte bota luwaa batiwo le. Ntolu fo maloo de, bari wo tumoo n ka a fo le n ka ɲoo soso a la. Bari bituŋ silaŋ meŋ faŋo ye a loŋ ko a loota ko, ate le ye a dii i la, wo faŋo loota la a tandi komeŋ ko ate le ye a dii i la. So, anduŋ ntolu fanaŋ luwaa Badibu, ŋa meŋ tambindi ɲaato, a fanaŋ be wo moolu le kono mennu ye a loŋ ko, i ye a accuse le komeŋ ko, a fanaŋ ye wo feŋo muta président bulu. Bulu le, wo le mu tooɲaa ti. Haa, so, wo to silaŋ m maŋ a miira soosoori be wo to kotenke. Bituŋ silaŋ n na luwaa Badibu boogolu, campaign be jee, 14 be keriŋ, n jikita ko, ate meŋ ye a loŋ ko, ntolu ŋa a samba meŋ na jee, aniŋ ate ka baara meŋ na jee, walla ate baarata meŋ na jee. Silaŋ wo siinayaata luwaa Badibunkoolu bee ma le silaŋ. Yoo. M be ɲoo daŋ na meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ politikoo kumaasita Gambia fo ka naa tuku saayiŋ na, ɲiŋ ɲoŋ siifaa nte maŋ na luwaa Badibu ka a fo ko, ŋa n na dipiteo meŋ ye a loŋ ko ŋa a tomboŋ, président koo muta la komeŋ ka a tomboŋ, ka a saŋ ka a bondi m bulu, wo nene maŋ soto ntolu luwaa Badibu. Ɲiŋ ne mu si. Anduŋ ŋa a miira ko, inshallah, niŋ Ala sonta, ɲiŋ ne be ke la labaŋo fanaŋ ti, bari ate le ye a kumaasi, anduŋ ŋa a je ko a be daŋ na ate le fanaŋ, inshallah. M be ali bee kontoŋ na aniŋ lamoyirilaalu bee. A baraka, a baraka, a baraka. Niŋ a tara komeŋ ko, Supreme Court ye bulu soto ɲiŋ kuwo to, président kumakaŋo meŋ fo bankoo kaŋ ko, ate le ye dipiteolu duku. Woto ŋa a miira de, Minnu ye a loŋ ko i ye luwaa karaŋ, i ɲanta kuma fo la wo kuwo ɲiŋ to. A ɲanta taama jee le fanaŋ. Baraka baake. A baraka, a baraka, a baraka. A baraka, ŋa i kontoŋ baake. N ko a ye ŋa i kontoŋ baake, n be i tentu la, n be i jayi la fanaŋ. Kumoolu ɲiiɲaata. Kumoolu ɲiiɲaata. Yoo, baadiŋolu, ŋa a miira saayiŋ wo kayi. A be daamiŋ to teŋ silaŋ, n se call ɲolu daŋ wo to silaŋ. Saayiŋ minnu ye call ke, n be ali bee tentu la, n be ali bee jayi la. Ali la callolu beteyaa baata le, kumoolu ɲiiɲaata. Yoo, bituŋ saayiŋ ŋa callolu bee daŋ jaŋ ne. Saayiŋ teŋ kayi programoo be daamiŋ to, n be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Bayiriŋ Ala ye n deemaa, n dunta a kono bisimillahi rahmani rahim. A fele ŋa a baŋ alhamdulillahi rabbil alamina la. N ko a ye ko Gambiya diŋolu, kuma jamaa le be Gambiya bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko ntolu ɲanta wo diyaamu la le. Gambiya kuu buka taa ɲaama. Hani ɲiŋ dipiteelu minnu faŋo ye a loŋ ko bii, mansa ka ntolu la kenoolu seka ka a dii dipiteelu la, a maŋ tara duniyaa dulaa to. Wallahi, dipitee wo dipitee niŋ mansa ye kenoo le dii i la, hani dipiteelu minnu bee tambita, m maŋ moo daa bondi jee, ali bee maŋ ɲaŋ na tara la wo kenoolu to, bankoo diŋolu le taa mu wo kenoolu ti. N ko niŋ i ye a moyi duniyaa kono i ka a fo ko mansa le taa mu, mansa wo mansa be maraloo la bankoo kaŋ, ite le taa mu wo bankoo kenoo bee ti, ite le taa mu wo bankoo niŋ a kono kono feŋolu bee ti. Niŋ i ye a je i ka wo fo, a kuwo be laariŋ saratoolu niŋ luwaalu le kaŋ. Kaatu bii mansa miŋ be maraloo la bii, misaaloo fee niŋ i taata ntolu la jambuuru kono, kene wo kene be jambuuru, mansa le taa mu a bee ti. I taa mu a ti ɲaadii le? A maŋ ke ko i be a kenoolu le taa la ka a dii dipiteelu la. A maŋ ke ko i be a kenoolu le taa la ka a dii minisitaalu la. A maŋ ke ko i be a kenoolu le taa la. Hello? Hello, Faten. Naam, Buuba. Naamu. Yoo, n be i kontoŋ na. N fanaŋ be i joo la, n be i tentu la i la programoo la. Yoo, a baraka. Bii loŋ foloo ti pour biriŋ programoo ɲiŋ na, i ye a start. Pour ka kumandoo ka diyaamu jee. Tooɲaa loŋ, tooɲaa loŋ. I la looɲaa bankoo kaŋ, aniŋ n na community ɲiŋ kono, a kummaayaata baake. A baraka. Ɲiŋ moolu niŋ a loŋ ne, a ye nafaa wara baata Gambiyanolu ye. Faten. Niŋ a moyi le, i be moo jaabi la miŋ ye a loŋ ko a maŋ jari pour moo ye a jaabi faŋ. Bari hadamadiŋo la alihaaloo i ka wo le jiibee. I be a maarii jaabi faŋ. Baawo moo be a loŋ ne ko Finland jaŋ. Baluuɲaa miŋ be jaŋ niŋ a tokoo be ntolu yaa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jaŋ niŋ i ye a je ɲiŋ kuyaa miŋ bee be n kaŋ. Ntolu la wuluu feŋ te Gambia. Bari n batakunjuloo le be Gambia. Wo le ye a tinna n be bataa kaŋ ɲiŋ kuwolu ɲiŋ kono. Nte lafita ka diyaamu bundaa doo fanaŋ na miŋ be ke la n baadiŋ Kombo South koolu ti. Yeah. Baawo nte la, ko n ka a fo ɲaamiŋ, diŋ kiliŋ baa fula le mu, nte fanaŋ ye dulaa fula le soto, miŋ mu Serekunda West aniŋ Kombo South. N be diyaamu le ko, Dukare, ko i ye a fo ɲaamiŋ, sanoo kana tara ali buloo kono, ali taa jaawale muta. KK bii, kunuŋ niŋ miŋ ye a moyi a diyaamuta ɲaamiŋ. Moo bee ye a loŋ ne ko moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ ne londoo la de. A fahaamuta. Anduŋ i ye dinkiraa fo wo le ɲiŋ ti ko Gambiyankoolu ɲanta wo miiroo le bula la. Kaari fele a buka naa n na kullee to, a buka naa n na saŋo to. Moo kiliŋo i buŋ ne si taa noo ɲiŋ bee to baŋ? I te a ke noo la. I te a ke la noo. Woto, n baadiŋolu, Kombo South, ali la sanoo fele ali buloo kono, ali la luuloo be ali buloo kono. Diamond. Ali ka diamond, ali kana tuluŋ a la. Niŋ ali ye a tu jee ka moo samba jee miŋ ye a loŋ ko wo taata faŋo le faŋo soto a wula nuŋ sako ne ko moo doo. Daa sela ali la. Kaatu bii moo be a fo la n ye ko a taata mitinoo la, NPP la moolu boo ɲanta la fo mitinoo la fo Gunjur la, a ka a fo i ye ko a lafita ka complaint center loo Gunjurunkoolu ye. Wala niŋ kuu naata ne i be foloo la wo le to foloo, jene be futa la a la, muna a niŋ be a warata baake. Muna minnu maŋ fahaamu, ali ka ne tambindi. Ɲiŋ moo fahaamubali siifaa le be ntolu la Serekunda West fanaŋ. Kaatu n bee ye a moyi le NPP la miŋ loota jee ka fo miŋ ye fo Tafaloo. Miŋ ye a loŋ ko n bee ye a moyi le a ye fanaŋ miŋ fo. A ka a daka Adama Barrow la agenda le samba. Ate mu, a mu daadiŋ puusu puusu la, ate be wo le puusu. N ko Serekunda West. Ɲiŋ moolu minnu be daa tala, daa diyandi la teŋ. Ali jenke, ali na karte dii Madi la. Moo bee ye a loŋ ko Madi maŋ ke bulu kono moo ti. Niŋ Madi siita jee, Madi be sii la jee le puru na nafaa. Na bankoo la nafaa. Wallahi, Gambiyankoolu, ɲiŋ ne mu ali la last chance ti de. Karte fayi kote be bo la mintoo le koteke. Yoo, anduŋ, wallahi, m bee ye a loŋ, nte be bo kaŋ naŋ Gambia le, saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ teŋ. Sukuru boto 1100 900. M bee ye a moyi le ko i ka poliisoolu jokko doo meŋ na. Ntolu la baaraa de bii bii la a ke la 2115 le wo ti. Yoo, ok. Saayiŋ niŋ i tambita baaraa la, i ka taa ɲaa la ɲaama ka lafaa la wo le ɲaama. Kaatuŋ nte ka Kombo Price le fo i ye teŋ. Woto Gambiyankoolu, ali naa faŋ je, ali naa je ko, ntolu miŋ be tubaabu duŋ, nte a bee noo la noo saayiŋ de. Ntolu fanaŋ korota le de. M be ɲiŋ miŋ bee kaŋ ka maakoyiroo le ke. Bankoo be daameŋ teŋ. Ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko wolu la responsibility atolu la ɲiŋ bataa bee la. I kana loo ali ɲaa. N ko ali ye a moyi le fanaŋ ko fo Brikama le Lamin Jaata ko i ka ate naa la committee joo, moo 4000 le. Minnu ye a loŋ ko i maŋ tara mansakundaa la payroll kono. Na bankoo keta ɲaamiŋ, n ko, ali nte sii la baŋ na n faŋ jiibee kuu kete ke baŋ. Wallahi, wallahi. Ali na ɲiŋ criminal bondi ɲaato, ali na feere ke na ɲinnu bondi ɲaato. Ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i naata i be faŋ kumbe, i be faŋ ke la ko independent teŋ. Tooɲaa la moo bee right le ka loo karte fayi wo la. Bari ali na n faŋ korosi de. Wallahi, wallahi, wallahi. Na miŋ kaŋ. Anyway, Fatou Sente daal, ɲiŋ ne mu n na kumoo ti pour ka diyaamu n baadiŋ Kombo Southkoolu ye. Haa, i kana ke faŋ jawoo ti, pour ka karte taa ka a dii moo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ jari feŋ. Baawo kaatu n ŋa a moyi Ablaye Sané ye a fo nuŋ last time programme to ko, ali la jambooru marché hay na, wo la sama siŋolu faŋo si boyi wusandi noo le. Naa saayiŋ, ite be taa moo doo maakoyi la, miŋ te a fo la jambuuru de, wara saa de mi to ba. Buuba, bii jambuurunkoolu ka sii marché miŋ koto. I ye ɲiŋ sibi teleŋolu le loo, i ye korijeeti kotoolu pempeŋ i kaŋ santo, i ko i be marché loo la sanji jelu biriŋ Adama Barrow siita fo bii marché kiliŋo maŋ baŋ. A balafaanaa niŋ i kuyaa warata le. I kana a je tooɲaa tooɲaa Buuba. Billahi, n si Adama Barrow fo bari n si karte fayilaalu fo. Ɲiŋ karte fayilaalu maŋ i faŋ kanu. Billahi niŋ ali ye ali faŋ kanu, hani a tara Alieu Mamman Njie le karte kesoo suuɲaa ye a dii Barrow la, n ko ali ŋa n faŋo dii. Ali ŋa n faŋo faa baŋ na tooɲaa ye sabati. Gambiyanka miŋ miira wo te ke noo la. Kayiroo ye naa n buloo kono teŋ. A te ke noo la bari niŋ i ye a fo, i ko haa kaari ka fitinoo le wulindi. Fitinoo keta banku jurumoolu le kaŋ bii i be i la kayiroo kono le. Niŋ miŋ ye a noo i ye a fo ko Fatou Sente Sabally ka fitinoo le wulindi, nte la haaji ti jee. Bari n be a fo la ali ye ko billahi wallahi tallahi, NPP dammaa tante Gambia ti. M bee le denta Gambia, niŋ i ye luwaa ke ŋa luwaa ke, niŋ i ye luwaa tiɲaa ŋa a tiɲaa, miŋ be ke la a ye ke, muŋ ne be keeriŋ n na bankoo kaŋ? Muŋ na i ye a loŋ, Fatou, moolu ka miiraloo miŋ soto ka a fo ko haa, Gambia mu musilime bankoo le ti, fo de misilimeyaa, fo misilimeyaa duŋ be bankoolu minnu kaŋ, ɲiŋ kuwolu keta daameŋ to, fo Gambia le fisata wolu ti baŋ? Gambia maŋ fisi i ti. Jamewo miŋ be Gambia te dulaa to. Iyo. Buuba, n ko i ko hani alikiyaama niŋ ntolu benta jee. Hani alikiyaama niŋ n benta jee, wallahi kontiboo luŋo niŋ raŋo siita Gambia la. I be ntolu laasindi la, kaatu niŋ raŋo siita Gambia la, moolu faŋo be bataa la loo la le, n na kuwolu te baŋ na. Fo m bee maamoyi ustaasoo ko hani dalasi 1 niŋ i ye a domo i taronteŋ, a si i dundi noo jahannaba le. Gambia moolu le ka miliyoŋo domo jee tili wo tili. I hakonteŋ. Wolu bi taa miŋ? Wolu bi taa miŋ? Dalasi kiliŋo ye i jani sako miliyoŋ. Wallahi. A baraka Buuba. A baraka Fatou Sene, a baraka, a baraka baake. I la kumoo ye m baloo le faŋo kandindi kuu ke, biriŋ i ye Kombo South fo. N ko i la kumoo ye m baloo le kandindi, biriŋ i ye Kombo South fo. Yoo, Gambiyankoolu, n ko a ye wo le mu Buuba Tuure ti, n na Finland chapter la UDP la presidentŋo mu ate le ti. Billahi Gambia, niŋ i ye a je m buka n deyi noo, muŋ na ntolu se n deyi noo le. N se n deyi noo le. Buuba be jaŋ ne, a la musoolu bi jaŋ, a la dimbaalu bee bi jaŋ. Holiday le ka i sii Gambia. I ye feŋ wo feŋ soto i ka a kii Gambia le. N ko hani a tara muŋ ne be Gambia kono. Hani a tara i ko maani bootoo mu 10 000 ne ti, Buuba baa be maanoo domo la le. Hani i ko tulu bidoŋ mu 20 000 ne ti, Buuba baa be tuloo domo la le. Bari moo jelu le bi jee minnu te a ke noo la? Moo jelu le bi jee minnu te tulu bidoŋo saŋ noo la i la alifaalu ye? Fo atolu ko ɲiŋ ɲanta, n ko Gambia karte fayilaalu, n ko nte ka ɲiŋ fo ali ye, n ali a loŋ karte kesoo a jarita muŋ ne la. Ali a loŋ karte kesoo la kummaayaa mu muŋ ne ti. Ali a loŋ ko karte kesoo, hadamadiŋo, i la ɲantoo, i la tankoo, i la kuwo bee be wo le kono fo janniŋ sanji 5 koteŋ. Sanji 5, musoo ka diŋ fula wuluu a kono le. Woto muŋ ne ye a tinna ite la wo sanji 5, i be a ke la habada Mansura, ite be a fayi la foɲoo le kono. A taata daa wo daa, hani a bulata baransa ŋaniŋolu le kono, ite la haaji ti jee. Bari n daŋ ko moo ye naa, a ye wuli 10 dii i la, a ye wuli 5 dii i la. Moo miŋ wuluu te ite buloo kono. Hani kontondiri kendoo faŋo te naa a teema. A maŋ i horoma, a maŋ i buuɲaa tili kiliŋ. Wo ye horoma baa samba i kaŋ, a ye buuɲaa baa samba i kaŋ. A bi naa, a be kodoo bondi la, a be a dii la i la, a be maaloo dii la i la, a be tuloo dii la i la. Because of a be suuraliŋ feŋ ne la i bulu, i la sanji 5 ɲantoo. Ite fanaŋ ka a fo ko haa, kaari de nuŋ to a buka n danku, bari saayiŋ wo hey, wo be suulariŋ feŋ ne la ite bulu. Wo ka wo wuli 10 miŋ dii ite la, wo wuli 10 jamaalu le be muru la wo bulu. Janniŋ i be a fo la kari kiliŋo faŋo be baŋ na. Bari ite la wo wuli 10 miŋ a ye a dii ite la, ite be baluu la wo le la fo janniŋ sanji 5, i niŋ i la dimbaayaa. Wo ye tiili jelu le sii ali ye? Gambia diŋolu, ali ŋa m miira. Wo koolaa m be diyaamoo kuŋ faa la daamiŋ to, ŋa diyaamoo ɲiŋ kumaasi le, wo lem dipitelu la ɲiŋ kenoolu ti. N ko, banku wo banku mansa le taa mu kenoolu bee ti, bari mansa maŋ ke ko a ɲanta n na kenoolu sika la, a ka i dii a la minisitaalu la. Mansa maŋ ɲaŋ na n na kenoolu sika la, a ka i dii a la dipiteelu la. Mansa maŋ ɲaŋ na n na kenoolu sika la, a ka i dii a la seefoolu la. N ko mansa ka kenoolu le dookuu. Bii bii niŋ i taata ntolu la Upper Niumi bii, mansa ɲanta kene baa kataŋo le soto la jee, daamiŋ ye a loŋ ko a be feŋ ne ke la jee miŋ ye a loŋ Upper Niumi diŋolu be baluu la a la, fo janniŋ Upper Niumi be ke la ɲaamiŋ na. Bii ntolu la jaŋ miŋ ye n je jaŋ, mansalu ka buŋolu le loo taariŋ. Mansalu ka buŋolu le loo taariŋ. Buŋolu minnu ye a loŋ ko moolu le ka duŋ jee kari wo kari ka wo buŋo joo, wo kodoo ka taa mansakundaa kono, mansa ka bankoo dookuu a la. Bii ɲiŋ dipiteelu la ɲiŋ dulaa, mansa le ɲanta a dookuu la. Mansa le ɲanta a dookuu la, anduŋ niŋ i ye a dookuu, i ye dipiteelu dundi jee, dipitee wo dipitee, niŋ ite la dipiteeyaa banta, i ɲanta bo la jee le, jenteeyaa ti, i ye taa i faa suwo kono, waranta i la dookuu waatoo, i ye buŋo miŋ soto, i ye taa jee, dipitee doo miŋ naata mansakundaa dookuwo la, wo ye naa wo dipitee buŋo to. Bari niŋ atolu ko dipitee wo dipitee naata, ali be koridaa le dii la wolu la. Fo Gambia koridaa bee be ke la dipiteelu le taa ti baŋ? Gambiyankoolu, ali ŋa dipitee kendoolu tomboŋ, ŋa luwaa kendoolu londi. Ɲiŋ dipitee koridaa la, a bee ɲanta buruka la le. A bee ɲanta muru la mansakundaa kaŋ ne. Ali maŋ a soto siloo la, bankoo diŋolu la kenoolu le mu. Kenoo ɲiŋ mansa ɲanta feŋ ne loo la jee bankoo diŋolu se i munafaŋ miŋ na. Bii, mansa ɲanta dulaalu le jiibee la bii, bii Gambia kono, Gambia bee mu kenoo le ti. Tundu wo tundu bii mansakundaa buŋolu le ɲanta tara fata-fatariŋ jee. Miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu ɲanta duŋ na jee le, kari wo kari i ka a joo, a nene te ke la banku dintaa ti. Kari wo kari i be a joo la le, kari wo kari nangamoo le be tara jee ka miŋ joo, wo tundoo diŋolu fanaŋ ye feŋ dookuu, ye i la tundoo dookuu a la. Bari ntolu la kenoo bee, biriŋ ntolu la mansalu ye a moyi ko, mansakundaa le taa mu kenoo ti, wolu ye wo ke profitoo le ti. Minisitaalu be kenoolu kuntu la, kenoo be dii la dipiteelu la, kenoo be dii la feŋo, ali ŋa luwaa kendoo londi, ali ŋa dipitee buŋ kendoo londi. Wallahi, ali ŋa dipitee kendoolu samba n na dipitee buŋo to. Ali bee ye a moyi jaŋ ne keke bii kunuŋ a ye miŋ fo. Hey, niŋ moo diyaamuta i ka a loŋ ne. N ko fake document te ɲiŋ bulu. N ka dipiteelu je jaŋ ne, moolu ka loo i ko i ka dipiteeyaa le ɲini Gambia bankoo kaŋ, wolu maŋ i la grade 6 examoo faŋo pass. Bari i ka taa, i ka kayitoolu maintenance wolu ye. I ka taa i ka kayitoolu didaa naŋ wolu ye, ka i samba naŋ moolu ye, ka i la karaŋo futandi i ɲe leebulu to, i maŋ futa leebuloo miŋ faŋo to. Ntolu ko n ka naa n na bankoo dii wolu le la. Billahi Gambia diŋolu, ali a loŋ ko bankoo, n futata karte fayoo dandulaa le. Wallahi, n futata a dandulaa le, wo le ɲiŋ dipitee karte fayoo ti. Dipiteelu le ka bankoo londi, dipiteelu le ka bankoo tiɲaa. M bee ŋa n na peresidaŋo moyi jaŋ ne, a niŋ kuyaa warata, m maŋ atolu loŋ minnu be Gambia. Bari hani bii diaspora, ɲiŋ diaspora kono jaŋ, feŋ wo feŋ niŋ a be Gambia i banta la, a bee daa be dundiŋ ɲoo koto. M be ɲoo ɲininkaa la muŋ na a ye miŋ fo i ye a moyi. N ko m maŋ laa. Moolu maŋ believe fo ko tooɲaa mu na Adama Barrow le ka diyaamu teŋ baŋ. Ka loo ka a yitandi moolu la ko, billahi wallahi tallahi, n ko, ŋa dipiteelu le duku. Nte Adama Barrow ŋa kodoo le bondi ŋa Gambia dipiteelu duku puru i ye tara n na agenda to dipitee buŋo to. Gambia diŋolu, a si ke noo atolu wo ye a suutee, kaŋ taa be atolu ɲaa le koto, bari ntolu ka ɲoo ɲininkaa jaŋ ne, n ko muŋ na a faŋo loŋ baŋ? Ate le ka ɲiŋ fo baŋ? A balafaa warata, a niikuyaa warata, Gambiya diŋolu. Wallahi a balafaa warata. N ka ali ye ko hey, tubaaboolu mu hadamadiŋolu ti, i maŋ ke jina ti, i maŋ ke malaayika ti, i ye hadamadiŋo la ɲantoo le kele, i ye hadamadiŋo la hakoo le dii a la, i ye hadamadiŋo le buuɲaa, Ala ye i buuɲaa, n maŋ laakira loŋ de, bari duniyaa ye a soto le. I maŋ niitayiroo soto i la baluwo kono. Tubaaboo buka sila saayaa. Wallahi billahi, nte le ye ɲiŋ fo ali ye, n dammaa ti jaŋ, ali moolu ɲininkaa. Tubaaboo buka sila saayaa la, kaatu tubaaboo fee, niŋ i faata kuu ti jee, kaatu moo la haka te i la. Itolu fee, i maŋ kuu ke moolu la. Ɲinnu dammaalu buka ɲoo tooɲee. I buka ɲoo la haka domo. Wo le ye a tinna i maŋ sila saayaa la. Tubaaboo faŋo niŋ a bi naa faa la, dokitaroolu ka a fo i be faa la ɲiŋ waati kaari le. I ka tara hapiiri bee la, kuwolu miŋ be ke la i ye a ke piri wo. Bari ntolu yaa niŋ i ko moo ye ko kari naa la i be faa la, janniŋ tili 3 a be faa la. Kaatu miiroo. A be miira la biriŋ miŋ tuma a ye muŋ ne ke, a ye muŋ ne fo, a ye muŋ ne ke. Haa, tubaaboolu buka sila saayaa la. Tubaaboolu ye hadamadiŋo la ɲantoo le dii a la. N ko, i ka tubaaboolu je hani i diŋo niŋ a be i konoo kono. Anduŋ dindiŋo ɲiŋ niŋ a fintita a be ke la moo mankiriŋo le ti, bari a ye n daa le mankiliŋyaa. A si ke noo a be lanjuuroo soto la miŋ ye a loŋ ko ate niŋ moolu te tara noo konti kiliŋ. Wallahi i be dindiŋo tekkeyaa la biriŋ baa konoo kono. I be a ke la sanoo ti. I be baa ɲinandi la puru niŋ baa ye, comme ça i diŋo wuluu, i ye a je ko, ɲiŋ de a siŋolu be lafaɲiriŋ, a ɲinnu be, i be ɲinandi la. I te a feel la faŋ. I te a feel la. I be kumoolu fo la i ka a yitandi la, hey, minnu ka taama i ka taa i ka naa i ka kuwolu ke, i maŋ ɲiŋ daŋ hani feŋ na. I niŋ a bee mu hadamadiŋo le ti. I ye miŋ noo ɲiŋ be a ke noo la le. Believe ko minnu ka taa i ka naa, i ye miŋ noo, i la ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a wuluuta teŋ ne, ate feere te ke noo la, ate be tu la teŋ ne, a te taa noo, bari taalaalu ye miŋ wo miŋ soto, ɲiŋ be a soto noo la le, tubaaboolu be i believe-ndi la a la le. Bari ntolu yaa i ka muŋ ne ke? Wallahi, koroo niŋ jaahaloo faŋ ka a tinna, niŋ i ye diŋo wuluu a be ɲaa be ɲaato la, i taamansee dulaalu le la ko taa kaariyaa, ɲiŋ moo siifaa la, a ka booroo dii i la le puru i ye faa i ye bo i bulu. Ali ko Gambia. Ala baraka baake. Batu ŋa ɲoominkoolu la miisigoo pile. I ye a moyi le de. Yoo, ala baraka, ala baraka, ala baraka. N ka a ye ko North Bank Region musoolu le mu ɲinnu ti de. K'ali faŋo ye a moyi ɲaamiŋ na. I ko i fintita le i ye i la kartee fayi. Anduŋ itolu la kartee kesoo ye a dii Ousainou Darboe le la. Bari Alieu Mamadou Njie ye tooɲaa bukoo landi, a ye faniyaa bukoo sika, a ye itolu la kartee kesoo sika a dii Adama Barrow la. Wallahi, i te a tu la biriŋ duniyaa fo yoomal kiyaama. I ka a ye, a ye North Bank Region dindiŋolu toora. A ye North Bank Region musoolu toora. A ye North Bank Region fondinkeelu toora. Woto hani ka bii, i maŋ yamfa Alieu Mamadou Njie ye, a ye i la kartee kesoo dundi miŋ. Kuma baa le mu ɲiŋ ti. Wallahi kuma baa le mu ɲiŋ ti. Bayiri bii, ntolu bee la, ntolu biriŋ meŋ tanka ɲiŋ ne moyi ko. Ali yamfa m ma, hani i ye kuwo ke moo la, i ka a fo a yamfa m ma moo kiliŋ. Bari bii niŋ regiono bee fintita i ka a fo ite ye ko, ŋa n na sanji 5 kaŋo karafa daamiŋ, ŋa niŋ i ye a dii daamiŋ, i maŋ kili, woto ntolu maŋ yamfa i ye. Alieu Mamadou Njie, kuma baa le mu ɲiŋ ti de. Wallahi kuma baa le mu ɲiŋ ti. Kuma baa le mu ɲiŋ ti, ɲiŋ na sanji 5 kaŋo. Ite ye ɲiŋ na kartee kesoo dundi daamiŋ to, kari jelu ye sanji 5 ye wo le taa i bulu ye a dii Adama Barrow la. Wo sanji 5o kono, kari jelu le bota jee? Adama Barrow la siyo niŋ bii teema. I ye a kalindi waatoo miŋ na aniŋ bii kari jelu? Niŋ Adama Barrow continueta fo janniŋ wo sanji 5o be baŋ na, a ka munta ko kari naani niŋ sanji jelu le be ɲinnu ye jee, hani ka bii i be tara koleyaa niŋ bataa kono. Hani ka bii i be tara koleyaa niŋ bataa le kono. Wallahi Gambia diŋolu, ali ŋa fahaamu. Ali ŋa fahaamu. Ali ali la kartee kesoo sika, ali ye a dii UDP la dipiteelu la. Ali ali la kartee kesoo sika, ali ye a dii UDP la dipiteelu la, i ye Adama Barrow jindi. Wallahi Adama Barrow be ɲiŋ mili miniyo miŋ bee la, miniŋ miniŋ tafal tafal tooɲaa le be labaŋ na. Adama Barrow le ye a loŋ. Hani niŋ a la dipiteelu siyaata, wo be muŋ ne sii la a la. Adama Barrow le ye a loŋ bii ko, niŋ a maŋ dipitee soto dipitee buŋo to, wo fanaŋ be muŋ ne sii la a la. A ka sooma le sansaŋ. N ka ali ye Adama Barrow ye tiɲaaroo miŋ ke, wo le warata Yaya Jammeh la sanji 22 tiɲaaroo ti. Niŋ ali ko Yaya Jammeh, Adama Barrow buka moo faa, a be moolu faa kaŋ ne in silence. N maŋ joŋulaalu le je ka moolu buutee de. Bari moo jelu le faata Adama Barrow la maraloo kono? A la siyo niŋ bii teema, minnu ye a loŋ ko lopitaanoo la boorintaŋyaa le ye a tinna wolu faata. Lopitaanoo la joorantaŋyaa le ye a tinna wolu faata. Biriŋ tintoolu, musu konomaalu minnu niŋ i konoo ka baadee, musu konomaalu minnu niŋ i dindee naanoolu ka baadee, musu konomaalu minnu niŋ i la kunsaalu ka baadee, moo jelu leŋ, wo niŋ ka moolu minnu je media kono, ko i be maakoyiroo la kaŋ, kaatu Gambia bankoo kaŋ boori ti jee, mansa miŋ be maraloo la tili wo tili 100,000, 15,000, i ka wo le domo. Kari wo kari 200,000, 15,000, i la musoo la account to billions of dollars le ka duŋ jee, bankoo diŋolu hakoo. Mansa miŋ be maraloo la sanji kende 6, ite la wo bankoo musoolu, wolu suutoo talaŋ 12 ka i tara wuloolu kono puru beeyaŋolu kana i la fiifeŋolu tiiɲaa. Ite ye a miira bii niŋ wo bankoo moolu fahaamuta. Gambia kono bii dipitee jumaa le be loo la ka a daa yele ka a yitandi moolu la ko ali NPP tiketoo loota wo le la? Wallahi, hani miŋ maŋ ke foroo ti, a be malu la puru i ye loo NPP. N ko Gambia, ali ŋa foroyaa ke waay. Gambia, ali ŋa ke misilimoo ti. Ntolu la misilimeyaa ŋa a laa miŋ? Bankoo miŋ ye a loŋ ko peresidaŋo miŋ ye maraloo ke sanji 6, wo maŋ jii kuu bo, a maŋ kuraŋ kuu bo, a maŋ sila kuu bo. Adama Barrow la naa niŋ bii teema moo jelu le faata siloolu kaŋ, siloolu la tiɲaa? Mansa miŋ loota a ko n ka fureelu le kuŋolu wulindi, n ka safoolu saaree jee, n namina mara la bankoo la. Hey, luŋo miŋ na ŋa wo loŋ, wo luŋ ɲanta ɲiŋ jindi la le. M maŋ a loŋ ko a ka wo le ke. Bari luŋo miŋ na a faŋo ye a daa yele ko nte namina naa la, furee jelu n ka miŋ wulindi tiloo to puru ka safoolu saaree a kuŋo to. A ye a ke saatee jumaa le, a ke tundu jumaa le, a ke kaburukoo jumaa le, a ye alifaa jumaa le kuŋo wulindi ka safoo saaree jee. Moolu la misilime saabantee fureelu. Luŋo miŋ na Adama Barrow daa teyita a ye ɲiŋ fo, wo luŋ na a ɲanta jii la n na palaasoo to. Muŋ na Gambia diŋolu, ali ŋa ke kiliŋo ti? Ite miŋ be NPP, a si ke a ye i faa le kuŋo wulindi. Ite miŋ be NPP, a si ke a ye i baa le kuŋo wulindi. Billahi wallahi tallahi, n ko Adama Barrow maŋ a bee fo foloŋ, a ye kuŋolu le fo. Ko a ye fureelu le kuŋo wulindi. Wallahi n ko ɲiŋ mansayaa jarita ɲiŋ ye kuwo bee la. A maŋ a bee fo foloŋ. A ye kuu le ke miŋ faŋo tambita furee kuŋ wulindoo. A ye kuŋolu le wulindi bari i sinnatoo. A ye miŋ ke wo to a maŋ wo fo. A maŋ wo fo. Wallahi, luŋo miŋ na Adama Barrow loota a ye a daa yele a ko Gambia diŋolu ye ko ɲiŋ mansayaa jarita n ye kuwo bee le la. Ŋa saayaa niŋ maloo le laa. Maloo, ŋa faa daki ye n baadee, wo le ti siyaata ŋa malu. Woto ŋa ɲiŋ kuwo niŋ n niyo le laa, wo luŋ ne Gambia diŋolu ɲanta a fo la a ye ko, n ko ntolu faata le, n fele kaburudaa to. I ka na n joloŋ dinkoo le kono. Wallahi Adama Barrow, ntelu bee te saabaŋ na laakira le. Bari i te gaɲee la. Anduŋ a maŋ gaɲee, muŋ ne ye a tinna Alieu Mamman Njie be Adama Barrow gaɲeendi la? Gambia diŋolu be looriŋ i be a fo la ko, n kuuranta le, i be miŋ ke la i maŋ a loŋ. Gambia diŋolu be looriŋ i be a fo la ko kunuŋ maŋ sii noo, kunuŋ maŋ kontoŋ. Hey, n ko ali ye ko ɲiŋ bankoo te a faŋo soto la niŋ Adama Barrow be maraloo la. Wallahi, ɲiŋ bankoo te a faŋo soto la niŋ Alieu Mamman Njie le be ntolu la IEC ɲaato. Gambia diŋolu, fo ŋa a kata. N ko ɲinnu dammaa tante Gambia ti. Adama Barrow niŋ a la government, moo kiliŋ te jee miŋ siyaata moo ti Gambia bankoo kaŋ. M bee le kaaɲanta Gambia bankoo kaŋ, m bee le kaaɲanta wo luwaalu to. M bee le kaaɲanta kuwo bee to. Adama Barrow be ɲiŋ miŋ na, ntolu le si a daŋ. Bankoo diŋolu, ali ŋa a daŋ, ali a la dipiteelu bee bali karitee kesoo la. Moo wo moo niŋ a loota ali kunto ko ali ye NPP, ali a loŋ ko a ɲoŋ moo jawoo te Gambia kono. Wallahi a ɲoŋ kuŋ kiliŋ nafaalaa te Gambia kono. Ali a loŋ ko a be looriŋ a kuŋo le. Ali a loŋ ko a ka feŋ wo feŋ ɲini niŋ a taata dipitee buŋo to, a te ali kalamuta la. A be ke la le ko Adama Barrow keta ɲaamiŋ. M bee ŋa a je le, UDP le ye a ke peresidaŋo ti bii. Bari a maŋ nemmoo soto niŋ a maŋ ke UDP la. A maŋ nemmoo soto niŋ a maŋ ke Ousainou Darboe la. Ali a daŋ, UDP fondinkeelu. Adama Barrow la Ousainou Darboe neŋo, ali a daŋ, UDP fondinkeelu. Niŋ Adama Barrow loota jaŋ bii a ko, niŋ i faa faata i te kuu noo la wo to, bari i faa la koridaa la teyoo mu i la dinkuruŋyaa le ti. Ali a la dinkuruŋyaa yitandi a la. Ali a yitandi a la ko ntolu niŋ i denta faamiŋ ne, i te wo neŋ na. A kaaɲanta. A kaaɲanta. Gambia diŋolu, muŋ ne be keeriŋ? N ko ntolu be jaŋ miŋ to, wolu le ye faŋ soto, wolu buka sila mansa la. Wolu buka sila mansa la. Bii muŋ ne be ntolu silandi la mansa la? Wolu le ɲanta sila la i la mansa la, kaatu wolu la mansayaa bee le ke. I ye jii kuwo bo i la, i ye kuraŋ kuwo bo i la, i ye sila kuwo bo i la, i ye jaati kendeyaa kuwo bo i la, i ye i la baluwo sooneyandi. Jaŋ baluu kuu ti jaŋ, moo buka i miira baluu kuu la. Jaŋ moto buka boyi moo fee sila kaŋ. I la karaŋo bundaa be sooneyaariŋ, hani i bota Gambia, i tiikoyoo, niŋ i naata jee i si i karandi. I lafita londi wo londi soto la i si a dii i la. Anduŋ a bee niŋ kuluwo niŋ fammajiyo, a bee niŋ joo le bi taa. I be tara karammoo to, kari wo kari, i ye feŋ dundi i la account to miŋ ye a loŋ ko i te tara classroomoo kono, i be i miira la muŋ na n diŋolu be kooma, nte ko m be karaŋo la, m be muŋ ne domo la. Hani i be joo kendoo dundi i la account kono. Niŋ konoo be i la, i be ŋaaɲandi la i konoo la. Niŋ musoo konomaata jaŋ, hani i maŋ a loŋ, ate le ka a faŋo yitandi i la ko, n konoo, n konoo le be n na. Because a te sila la kuu la. Biriŋ a konoo kari kiliŋ, dokitaroolu aniŋ wolu le buloo be ɲoo bulu, i be a topatoo la, i be a diŋo topatoo la. Hani i ye a je ko dindiŋo ɲiŋ, a be oba meŋ kaŋ konoo kono le, i be a bondi la janniŋ a wuluu waatoo, janniŋ a be baa toora la. Diŋo kuŋo ye kana, baa kuŋo ye kana. Ntolu ye a diŋolu ka meŋ, i ye meŋ konoo kono. I ye wara jee fo labaŋo la niŋ wuluu waatoo siita, baa ka faa, diŋo ka faa. Gambia bankoo kaŋ, ntolu ko ŋa n faŋo soto sanji 56. Hani kabiriŋ ntolu la dokitaroolu buka a loŋ ko dindiŋo miŋ be baa konoo kono, a be a niyo la fo a faata le baŋ. Moolu diŋolu ka faa i kono, fo i ka toli i konoo kono. Bankundiŋo miŋ boko Gambia. Ali ŋa feeyaa bula ŋa loo n na bankoo ye. Ali abaraka fo ɲaato. Batu ŋa ɲiŋ trackoo dii ali la, ŋa naa kuwolu kumfaa wo to. Ali abaraka. a ye, bari n maŋ yamfa a ye. Wii Dabo, ayiwa, ali ate baayi la, ali ŋa a fo Wii Dabo. Ale fo n Sadio de. Ali batu n ka miss. Saayiŋ wo kayi, programoo ɲiŋ a banta le, a banta le ŋa a miira. N ka. Nde Gambia mun na sara doole tiyo, daay bono, ndeysaan. Daay bono, Gambia mun na sara doole tiyo, daay bono, ndeysaan. Gambia mun na sanoo le ti, yoo, daay. Gambia mun na sanoo le ti. Fo ŋa ŋa ɲaa la de. Gambia mun na sanoo le ti, yoo, daay bono. Gambia mun na sanoo le ti, daay bono. Billahi Gambia mun na sanoo le ti, yoo, daay bono. Keke ni mun na sanoo le ti, yoo, daay bono. Ndeysaan. Kongo South, ntolu bota le. Yoo, ali a baraka, ali a baraka, ali a baraka, n ka n be loo la ali ye jaŋ ne. Fo niŋ Ala ye n siyo futa dimaasi koteŋ na. Tooɲaa programoo ɲiŋ bii taayimoo falinta jee le, kaatuŋ n ka a kumaasi na jaŋ taayimoo 11 ne. Yoo, bari, niŋ i ye a je n ka wo ke nuŋ, Lamin Konaate le taata nuŋ break la domandiŋ, miŋ ka ali saama ke miŋ be keeriŋ. Yoo, saayiŋ duŋ a muruta naŋ ne. Yoo, anduŋ m bee be kuu kiliŋo le fo kaŋ, moo kiliŋolu le ka m bee jiibee, m bee be banku kiliŋolu la kuwo fo kaŋ. M bee be ŋaniya kiliŋ ne, m bee be kuu kiliŋ ne, bankoo la ɲaatotaa. Yoo, wo le ye a tinna, fo ŋa kara bula ɲoo ye. Saayiŋ niŋ ate naata, niŋ Ala ye a ke dimaasi kote fanaŋ, m be niyo jii la, m be a sele la, fuufeŋo be m buloo kono, bayiri moo taa nte niyo ti, Allahu Taala Mansoo le ye niyo dii n na, a diyaata a ye luŋ wo luŋ a be a taa la le, moo te kuu noo la wo to. Bari Ala la mansabaayaa to, niŋ niyolu be m buloo kono fo dimaasi koteŋ, niŋ Lamin Konaate jiita doroŋ, m bi naa la le. Niŋ jaatoolu be kendeyaariŋ, bayiri n joŋo be ɲiŋ ne teema, kuuraŋo niŋ saayaa. Woto Alamaa Ala ye n jaatoolu kendeyaa. Ala kana n kori taa niŋ naa la. Ala kana n kuuraŋ, Ala kana n sindi kuurantoo kunto. Ntolu miŋ be banta la bankoolu kaŋ, m be kayiroolu miŋ kono jee, Alamaa Ala ye wo kayiroolu jiidi. Feŋ wo feŋ niŋ i be kayitintaŋyaa le kono ɲiŋ bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye i so kayitoo la, i se sii noo bankoo kaŋ kayitoo miŋ na. Feŋ wo feŋ fanaŋ niŋ koleyaa kuu wo koleyaa kuu be laariŋ kaŋ, Ala wo Maarii ɲiŋ kari horomariŋo, kari buuɲaariŋo, kari neemariŋo miŋ ka naa wali miŋ keta sunkaroo ti, Alamaa Ala ye a koleyaalu bee bo n kaŋ, a ye kayiroo jiidindi n kaŋ Rasuulu horomoo kamma la. M be miŋ bee kumboo kaŋ, wo le mu n na bankoo la ɲaatotaa ti. Alamaa Ala ye Gambiya so ɲaatotaa la. Wallahi, Ala ye kuu noo le miŋ siyaata wo ti, kuu fayi kuu noo. Ate le ka a fo kuŋ a ye ke. Ate le ka a fo a be ke la, a be ke la le. Woto Ala wo Maarii, Ala ye Gambiya so ɲaatotaa la. Alamaa Ala ye Gambiya bankoo so yiriwaa la. Alamaa Ala ye n so neemoo la. M be miŋ bee kumboo kaŋ, Alamaa ŋa a bee soto a kayiroo kono. M be miŋ bee kumboo kaŋ neemoo ti Gambiya bankoo kaŋ, Alamaa ŋa a soto kayiroo kono. Adama Barrow mee koŋ, bari i la maraloo maŋ ke Gambiya diŋolu ye kayiroo ti. I la maraloo maŋ ke Gambiya diŋolu ye ɲaatotaa ti. I la maraloo maŋ ke Gambiya diŋolu ye neemoo niŋ yiriwaa ti, kaatu bankoo ka muru kooma le. Bankoo le ka muru kooma. Sanji 22, Gambiya diŋolu diyaamuta, i kumboota, i bataata, ŋa miŋ diyaamu, ŋa miŋ kumboo, ŋa miŋ woosii, hani bii miŋ naata, wo le siyaata wo ti koleyaa kuwo to. Woto Gambiya diŋolu, Alamaa Ala ye n na koleyaa daŋ. Alamaa Ala ye n na koleyaa daŋ, a ye sooneyaa dii n na, a ye kayiroo dii n na, n na bankoo faliŋo ye ke automatic, ŋa bankoo je kayirabaa kataŋo kono. Wallahi, ŋa alifaa kendoolu je bankoo ɲaato. Ŋa alifaa neemariŋolu je bankoo ɲaato. Ŋa alifaalu je bankoo ɲaato, minnu ye a loŋ ko bankoo jarita i ye ne, wolu maŋ ke businessmanoolu ti. Wallahi, Alamaa ŋa bankoo je alifaalu bulu, alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu te taa mansakundaa, i ka a fo peresidaŋo ye ko minnu ye i sindi, wolu bayi niŋ ntolu ŋa dookuwo ke, kaatu ntolu hadumeta le, ntolu lafita a bee le la. Hani moolu be faa la, ntolu maŋ keyaa, ntolu be Yaya Jammeh la maraloo le kono sanji 22, m be a domo la a diimaa, m be a siti la a ɲiimaa, m be a borindi la a ɲiimaa, daamiŋ diyaata n ɲe n ka taa wo le to, niŋ n maŋ lafi miŋ ye diyaamu, wo buka diyaamu, niŋ miŋ ko i be yabu la n ka i dii mansa le la, biriŋ wo danta le, anduŋ n maŋ lafi a ye daŋ, n lafita le a ye continuer. Alamaa Ala ye wo moo siifaalu daŋ Gambiya bankoo kaŋ. Hey, Gambiya mu m bee le taa ti. Moo kana jutu i faŋo la. Moo wo moo i la saloo niŋ a la dooyaa, niŋ i salita ka i buloo laa Ala ye. Ntolu maŋ joŋ sii Ala ye, bari Ala ye Maariyo sii ntolu ye ne. Tumoo miŋ a ye n niyo daa, n maŋ a kalamuta, anduŋ a be a taa la, n te a kalamuta la. Woto ntolu maŋ joŋo sii Ala ye, bari Ala ye Maariyo sii ntolu ye ne. Muŋ ne niŋ a daa naata a ke la? Ali ŋa Ala daani kayiroo la n na bankoo kaŋ, m be kayiroo soto la, n ɲaajiyo te bo la. Alamaa Ala ye n sawo ke ɲaa la baraka fo waati doo.